Nyanyui la abe ale si Luka ŋlɔe ene. Luka ta gbã. Amegã Teofilo lɔlɔ̃a, ame geɖewo dze agbagba ŋlɔ nu le nya siwo va dzɔ le mía dome la ŋu. Woŋlɔ nu siawo ɖi abe ale si amewo kpɔ nyadzɔdzɔ siawo teƒe kple ŋku tso gɔmedzedzea me, eye wonye nya la ƒe dɔlawo la gblɔe na mí tututu la ene. Nye hã medzro nyadzɔdzɔ siawo katã me tsitotsito ɣeyiɣi aɖee nye esi. Ale mebui be anyo be maŋlɔ wo na wò ɖe ɖoɖo nu bene nànya nyateƒe si le nu siwo wofia wò la me. Le Yudea fia Herodes ŋɔli la, nunɔla aɖe nɔ anyi si ŋkɔe nye Zaxaria. Etso nunɔlawo ƒe ha si woyɔna be Abia la me. Srɔ̃a hã tso Aron ƒome la me. Eŋkɔe nye Elizabet. Wo ame eve la katã nye mawuvɔ̃lawo eye wowɔa Aƒetɔ la ƒe sewo kple ɖoɖowo dzi pɛpɛpɛ mokakamanɔŋui. Ke vi menɔ wo si o, elabena Elizabet nye konɔ, eye wo ame eve la tsi xɔ ƒe geɖe. Esi wòɖo Abia ha la dzi be woawɔ subɔsubɔdɔ le mawuxɔa me la, wotia Zaxaria le nunɔlawo ƒe kɔa nu be wòayi Aƒetɔ la ƒe xɔa me aɖawɔ lifivɔsa. Ameha la katã nɔ gbe dom ɖa le gota le lifivɔsawɔɣi la, Aƒetɔ ƒe dɔla do ɖe vɔsamlekpuia ƒe ɖusime heɖe eɖokui fia Zaxaria. Esi Zaxaria kpɔe la, eɖi vo, eye wòvɔ̃ ŋutɔ. Ke dɔla la gblɔ nɛ be, “Mègavɔ̃ o, Zaxaria, elabena Mawu se wò kukuɖeɖe la. Srɔ̃wò Elizabet adzi ŋutsuvi na wò, eye nàna ŋkɔe be Yohanes. Dzi adzɔ wò eye àtso aseye. Ɖevi sia dzidzi ado dzidzɔ na ame geɖewo, elabena anye ame vevi aɖe na Aƒetɔ la. Mele wain alo aha sesẽ no ge o, ke Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ayɔe taŋ tso keke dadaa ƒe dɔme ke. Agbugbɔ Israelvi geɖewo ava Aƒetɔ, woƒe Mawu la gbɔ. Anɔ ŋgɔ na Aƒetɔ la ava, eye gbɔgbɔ kpakple ŋusẽ si nɔ Eliya me la anɔ eme. Ana fofowo ƒe dɔme natrɔ ɖe wo viwo ŋu, ana hã be tosẽlawo nase nu gɔme abe ame dzɔdzɔewo ene, eye wòadzra Aƒetɔ la ƒe dukɔa ɖo ɖi nɛ. Zaxaria bia be, “Nu ka matsɔ adze sii be esia le eme va ge? Kpɔ ɖa, nye la meku amegã eye srɔ̃nye hã ku nyagã.” Mawudɔla la ɖo eŋu nɛ be, “Nyee nye Gabriel, ame si nɔa tsitre ɖe Mawu ŋkume. Wodɔm be maɖe gbeƒã nyanyui sia na wò, ke mèxɔ nye nya sia si le eme va ge godoo la dzi se o. Eya ta kpɔ ɖa, wò aɖe atu, eye màgate ŋu aƒo nu o, va se ɖe esime nu siawo nava va eme.” Esi esia nɔ edzi yim la, ameha la nɔ Zaxaria lalam. Ewɔ nuku na wo be etsi mawuxɔa me nenema gbegbe. Zaxaria va do go azɔ, ke mete ŋu ƒo nu na wo o. Asi ko wòtsɔ le dzesi wɔmii na wo. Ale wodze sii be ekpe nu le mawuxɔa me. Esi Zaxaria ƒe subɔsubɔdɔa wu nu la, edzo yi aƒe. Emegbe la, srɔ̃a Elizabet fɔ fu. Eɣla eɖokui ɣleti atɔ̃ sɔŋ hegblɔ be, “Mikpɔ nu si gbegbe Aƒetɔ la wɔ nam egbe sia ɖa. Eve nunye eye wòɖe ŋukpe si le ŋunye la ɖa.” Le ɣleti ade megbe la, Mawu dɔ eƒe dɔla Gabriel ɖe Galilea du aɖe si woyɔna be Nazaret la me. Eyi ɖe ɖetugbi aɖe si ŋugbe wodo na ŋutsu aɖe si ŋkɔe nye Yosef la gbɔ. Yosef nye Fia David ƒe dzidzimevi. Ɖetugbi la ŋkɔe nye Maria. Mawudɔla la va egbɔ gblɔ nɛ be, “Medo gbe na wò, wò ame si nu wove, Aƒetɔ la li kpli wò.” Esi Maria se nya siawo la, etɔtɔ ŋutɔ eye wòbia eɖokui be, “Gbedoname ka ƒomevie nye esia?” Mawudɔla la gblɔ nɛ be, “Mègavɔ̃ o, Maria, elabena Mawu ve nuwò. Kpɔ ɖa, èle fu fɔ ge adzi ŋutsuvi, nàna ŋkɔe be Yesu. Anye amegã, eye woayɔe be Mawu Dziƒoʋĩtɔ la Vi. Aƒetɔ Mawu la aɖoe fiae abe tɔgbuia David ene, eye wòaɖu fia ɖe Yakob ƒe dzidzimeviwo dzi tegbee. Nuwuwu manɔe na eƒe fiaɖuɖu akpɔ o. Maria gblɔ na mawudɔla la be, “Nyemenya ŋutsu o ɖe, aleke esia lawɔ ava emee?” Mawudɔla la ɖo eŋu nɛ be, “Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ava dziwò, eye Dziƒoʋĩtɔ la ƒe ŋusẽ ado vɔvɔli ɖe dziwò. Eya ta woayɔ vi si dzi ge nàla la be Kɔkɔetɔ. Mawu viŋutsu. Kpɔ ɖa, togbɔ be wò ƒometɔ Elizabet ku nyagã hã la, efɔ fu le ŋutsuvi dzi ge. Ɣleti siae nye adelia na eya, ame si woyɔna be konɔ la, elabena naneke meli si wu Mawu ƒe wɔwɔ o. Maria xɔ edzi gblɔ be, “Kpɔ ɖa, nye la Aƒetɔ la ƒe nyɔnudɔla ko menye. Wò nya la neva eme nam.” Tete mawudɔla la dzo le egbɔ. Le ŋkeke mawo me la, Maria tso, ɖe abla yi ɖe Yudea du aɖe si le tonyigba la dzi la me. Ege ɖe Zaxaria ƒe me, eye wòdo gbe na Elizabet. Eva eme be esi Elizabet se Maria ƒe gbedoname ko la, ɖevia ho le dɔ me nɛ. Tete Gbɔgbɔ Kɔkɔe la yɔ Elizabet taŋ, eye wòdo ɣli sesĩe be, “Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi la. Amenuveve ka gbegbee nye esia bena wò, nye Aƒetɔ la dada, nèva be yeakpɔm ɖa? Kpɔ ɖa, esi mese wò gbedonamea teti ko la, ɖevia ho le dɔ me nam dzidzɔtɔe. Woyra wò, wò ame si xɔ se be nya si Aƒetɔ la na wogblɔ na wò la ava ve eme. Maria gblɔ be, “Nye luʋɔ le Aƒetɔ la kafum, eye nye gbɔgbɔ le aseye tsom ɖe Mawu, nye xɔla ŋuti, elabena ekpɔ nublanui na eƒe kosi maɖinu la. Tso esia dzi heyina la, dzidzime ɖe sia ɖe abum yayramee, elabena Ŋusẽtɔ la wɔ nu dzɔtsuwo nam. Eƒe ŋkɔ ŋuti nakɔ. Ekpɔa nublanui na ame siwo vɔ̃nɛ tso dzidzime yi dzidzime. Eɖe eƒe ŋusẽ fia Ekaka dadalawo kple woƒe tamesusuwo hlẽ. Etu asi ŋusẽtɔwo ƒu anyi tso woƒe fiazikpuiwo dzi, eye wòdo ame maɖinuwo ɖe dzi. Ena nu nyui dɔwuitɔwo woɖu ɖi ƒo, eye wòna kesinɔtɔwo dzo yi kple dɔmeɣi. Eɖo ŋku edzi ve eƒe dɔla Israel nu, eye wòkpe ɖe eŋu, abe ale si wòdo ŋugbe na mía tɔgbui Abraham kple eƒe dzidzimeviwo be yeawɔ na wo tegbee la ene. Maria ti Elizabet gbɔ abe ɣleti etɔ̃ ene, eye wòtrɔ yi aƒe. Esi Elizabet ƒe ɣeyiɣi de la, edzi ŋutsuvi. Eƒe aƒelikawo kple ƒometɔwo se be Aƒetɔ la ve nu geɖe ŋutɔ, eye wokpɔ dzidzɔ kplii. Le ŋkeke enyia gbe la, wova be woatso aʋa na ɖevia, eye wodi be yewoatsɔ Zaxaria, si nye fofoa ƒe ŋkɔ la, nɛ. Ke dadaa gblɔ be, “Ao, woayɔe be Yohanes boŋ.” Woɖo eŋu nɛ be, “Wò ƒometɔ aɖeke metsɔ ŋkɔ sia kpɔ o ɖe!” Tete wowɔ dzesi bia fofoa Zaxaria be ŋkɔ ka wòdi be woatsɔ na ɖevia mahã. Zaxaria bia be woatsɔ nuŋlɔkpe na ye, eye wòŋlɔ ɖe edzi be, “Eŋkɔe nye Yohanes.” Ameawo katã ƒe mo wɔ yaa. Enumake Zaxaria ƒe nu ʋu, eƒe aɖe ka ɖɔ ɖo, eye wòƒo nu kafu Mawu. Vɔvɔ̃ ɖo eƒe aƒelikawo katã. Amewo ƒo nu le nya siawo ŋuti hoo le Yudea tonyigba blibo la dzi. Ame siwo katã see la bu eŋuti hegblɔ be, “Nu ka gɔ̃ ɖevi sia ava zu?” Elabena Aƒetɔ la ƒe ŋku le eŋu. Gbɔgbɔ Kɔkɔe la yɔ Yohanes fofo, Zaxaria taŋ, eye wòɖe gbeƒã Mawu ƒe gbedeasi be, woakafu Aƒetɔ Israel ƒe Mawu la, elabena eva kpɔ eƒe dukɔa ɖa, eye wòxɔe ɖe agbe. Ena xɔla ŋusẽtɔ do na mí tso eƒe dɔla David ƒe ƒomea me. Mawu do ŋugbe to eƒe blemagbeƒãɖela kɔkɔeawo dzi be woaɖe mí tso míaƒe ketɔwo kple ame siwo lé fu mí la si me. Ebe yeave mía nu abe ale si yedo ŋugbe na mía tɔgbuiwo la ene, eye yeaɖo ŋku yeƒe nubabla kɔkɔe la dzi, awɔ atam si wòka na mía tɔgbui Abraham la dzi, bena yeana woaɖe mí atso míaƒe futɔwo si me, bene míasubɔ ye vɔvɔ̃manɔmee. Mía ŋuti nakɔ, eye míawɔ nu dzɔdzɔe le eŋkume le míaƒe agbemeŋkekewo katã me. Ke vinye, woayɔ wò be Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ƒe gbeƒãɖela. Elabena anɔ Aƒetɔ la ŋgɔ adzra eƒe toƒe ɖo. Ana eƒe dukɔmeviwo nadze sii be woxɔ yewo ɖe agbe, eye wotsɔ yewoƒe nu vɔ̃wo ke yewo. Aƒetɔ la lɔ̃ mí, ale be ŋu ake na mí tso dziƒo ke. Kekeli aklẽ na ame siwo le viviti tsiritsiri me kple ame siwo le ku ƒe ŋusẽ te la, eye wòakplɔ mí ayi ŋutifafa mee. Ɖevi la va tsi, eye wòkpɔ ŋusẽ le gbɔgbɔ me. Enɔ gbedadaƒo va se ɖe esime woɖee fia Israel dukɔ la. Luka ta 2. Le ŋkeke mawo me la, Roma fiagã Augusto ɖe gbe be woaxlẽ ame siwo katã le xexea me aŋlɔ woƒe agbɔsɔsɔ ɖi. Wowɔ amexexlẽ gbãtɔ sia esime Kirenio nye mɔmefia le Siria. Ame sia ame yi wode be woaxlẽ ye aŋlɔ ɖi. Ale Yosef hã tso le Nazaret dua me le Galilea yi Yudea ɖe David ƒe du si woyɔna be Betlehem la me. Yosef yi afi ma elabe David ƒe dzidzimevi wònye. Eya kple Maria, eƒe ŋugbetɔ si nye funɔ lae yi be woaxlẽ yewo. Esi wole afi ma la, Maria ƒe vidziɣi ɖo. Edzi ŋutsuvi si nye eƒe ŋgɔgbevi. Exatsa avɔ ɖe eŋu hetsɔe mlɔ afi si wodaa lãwo ƒe nuɖuɖu ɖo la, elabena womekpɔ teƒe le amedzrodzeƒe la o. Alẽkplɔla aɖewo nɔ gbedzi le nuto ma me le zã me nɔ woƒe alẽhawo ŋuti zɔm. Aƒetɔ la ƒe dɔla do ɖe wo dzi, eye Aƒetɔ la ƒe ŋutikɔkɔe klẽ ƒo xlã wo. Wovɔ̃ ŋutɔ. Ke mawudɔla la gblɔ na wo be, “Migavɔ̃ o, mikpɔ ɖa, mele gbeƒã ɖem dzidzɔnya gã aɖe na miawo kple amewo katã. Wodzi Xɔla si nye Kristo Aƒetɔ la na mi le David dua me egbe. Nu si anye dzesi na mie nye be miakpɔ vidzĩ si ŋu woxatsa avɔ ɖo wòmlɔ afi si woda lãwo ƒe nuɖuɖu ɖo la. Enumake dziƒoʋakɔ gã aɖe va kpe ɖe mawudɔla la ŋuti le Mawu kafum le gbɔgblɔm be, “Ŋutikɔkɔe woana Mawu le dziƒo boo! Ŋutifafa neva ame siwo ŋu Mawu kpɔa ŋudzedze lena le anyigba dzi la dome.” Esi mawudɔlawo dzo le wo gbɔ yi dziƒo la, alẽkplɔlawo gblɔ na wo nɔewo be, “Mina míayi Betlehem aɖakpɔ nu sia si dzɔ si Aƒetɔ la na míenya la ɖa.” Ale woɖe abla yi, eye woɖakpɔ Maria, Yosef kple vidzĩ si mlɔ lãwo ƒe nuɖuɖudaɖoƒe la. Esi wokpɔe la, woƒo nu le nya si wogblɔ na wo tso ɖevia ŋuti la na amewo. Ame siwo katã se alẽkplɔlawo ƒe nya la la ƒe mo wɔ yaa. Maria lé nya siawo katã ɖe tame henɔ wo ŋuti bum. Alẽkplɔlawo trɔ dzo, eye wonɔ Mawu ƒe ŋkɔ dom ɖe dzi, nɔ ekafum, elabena wokpɔ nu si wose tso mawudɔlawo gbɔ la wòle eme tututu. Esi ŋkeke enyia de be woatso aʋa na ɖevia la, wotsɔ ŋkɔ nɛ be Yesu. Ŋkɔ siae mawudɔla la yɔ da ɖi be woatsɔ nɛ hafi wofɔ eƒe fu. Esi ɣeyiɣi si wòle be woakɔ wo ŋuti le Mose ƒe sea nu la ɖo edzi la, wotsɔ Yesu yi ɖe Yerusalem bena woatsɔe aɖo Aƒetɔ la ŋkume. Woŋlɔe ɖi le Aƒetɔ la ƒe sea me be, atu sia atu si ʋu dɔ nu la woaɖoe ɖi wòanye nu kɔkɔe na Aƒetɔ la. Ale woyi Yerusalem be yewoasa vɔ abe ale si Aƒetɔ la ƒe sea bia ene. Akpakpa eve alo ahɔnɛvi eve wotsɔna saa vɔ siae. Ŋutsu aɖe nɔ Yerusalem le ŋkeke mawo me. Eŋkɔe nye Simeon. Enye ame dzɔdzɔe si subɔa Mawu ŋutɔ. Ame sia nɔ mɔ kpɔm na ɣeyiɣi si me Mawu afa akɔ na Israel la. Gbɔgbɔ Kɔkɔe la le eya dzi. Eɖee fiae be maku o, va se esime wòakpɔ Aƒetɔ la ƒe Kristo la. Gbɔgbɔ la na wòva ge ɖe mawuxɔa me. Esi Yesu dzilawo va ɖo kple ɖevia be ne yewoawɔ kɔnua nɛ le sea nu la, Simeon xɔe ɖe eƒe abɔwo dome hekafu Mawu gblɔ be, “Aƒetɔ, do mɔ nye wò dɔla azɔ, ne madzo le ŋutifafa me, elabena èwɔ wò ŋugbedodo la dzi nam. Nye ŋutɔ mekpɔ wò ɖeɖe si nèdzra ɖo na dukɔwo katã la kple nye ŋku. Ɖeɖe sia nye kekeli si ɖe wò lɔlɔ̃nu fia ame siwo menye Yudatɔwo o, eye wòhe ŋutikɔkɔe vɛ na wò dukɔ Israel.” Nya siwo Simeon gblɔ ɖe ɖevia ŋuti la wɔ moya na fofoa kple dadaa. Simeon yra wo eye wògblɔ na dadaa Maria be, “Woɖoe ɖi be to ɖevi sia dzi la, ame geɖe adze anyi eye ame geɖe hã afɔ ɖe tsitre le Israel. Wogaɖoe ɖi hã be anye dzesi si ŋu amewo aƒo nu atsi tre ɖo bene ame geɖewo ƒe dzimesusu nadze. Wò hã la, vevesese aƒo ɖe wò dzi abe adekpui ɖaɖɛ ene. Nyɔnu aɖe si nye Mawu ƒe gbeƒãɖela la hã nɔ anyi. Eŋkɔe nye Hana eye wònye Fanuel vinyɔnu tso Aser ƒomea me. Eya kple srɔ̃a wonɔ agbe ƒe adre le srɔ̃ɖeɖe vɔ megbe. Emegbe la, ezu ahosi va se ɖe esime wòtsi xɔ ƒe blaenyi-vɔ-ene. Mawuxɔa me ko wònɔna. Esubɔa Mawu eye wòtsia nu dɔna hedoa gbe ɖa zã kple keli. Eya hã va ɖo le gaƒoƒo ma ke dzi eye wòda akpe na Mawu heƒo nu tso ɖevia ŋuti na ame siwo le mɔ kpɔm be Mawu aɖe Yerusalem la. Esi Yosef kple Maria wɔ nu sia nu ɖe Aƒetɔ la ƒe sea nu vɔ la, wotrɔ yi woawo ŋutɔwo ƒe du, Nazaret si le Galileanyigba dzi la me. Yesu ɖevi la tsi ɖe edzi, eye wòkpɔ ŋusẽ. Eyɔ fũu kple nunya, eye Mawu ƒe amenuveve nɔ edzi. Azɔ Yesu dzilawo yia Yerusalem ƒe sia ƒe ɖaɖua Ŋutitotoŋkekenyui la. Esi Yesu xɔ ƒe wuieve la, eya hã yi Yerusalem kple edzilawo le ŋkekenyuia ƒe kɔa nu. Esi woɖu ŋkekenyuia vɔ la, Yesu dzilawo trɔ ɖo ta aƒe. Ke Yesu ya tsi Yerusalem, woawo menya o. Wobu be ele ameha la dome, eya ta wozɔ ŋkeke ɖeka ƒe mɔ dii le woƒe ƒometɔwo kple ame nyanyɛwo dome. Ke esi womekpɔe o la, wogbugbɔ yi Yerusalem nɔ edim. Le ŋkeke etɔ̃ megbe la, wova ke ɖe eŋu le mawuxɔa me. Ebɔbɔ nɔ nufialawo dome nɔ to ɖom eye wònɔ nya biam wo. Ame siwo katã se eƒe nyawo la ƒe mo wɔ yaa le eƒe nugɔmesese kple nyaŋuɖoɖo ŋu. Esi Yesu dzilawo kpɔe la, woti yaa. Dadaa biae be, “Vinye, nu kae nye esi nèwɔ ɖe mía ŋuti ale? Mía kple fofowò míetsi dzi di wò ʋuu kple ŋkubiã.” Yesu gblɔ na wo be, “Aleke wɔ miedim? Ɖe mienya be ele nam be manɔ Fofonye ƒe me oa?” Ke edzilawo mese nya si wògblɔ na wo la gɔme o. Yesu gbɔ va Nazaret kple edzilawo, eye wòɖo to wo. Dadaa lé nya siawo katã ɖe tame. Yesu tsi ɖe edzi, eƒe nunya hã dzi ɖe edzi, eye Mawu kple amewo siaa kpɔ ŋudzedze le eŋu. Luka ta etɔ̃. Le Roma Fiagã Tiberio ƒe fiaɖuɖu ƒe ƒe wuiatɔ̃lia me la, Pontio Pilato nɔ mɔmefia ɖum le Yudeanyigba dzi. Ɣemaɣi la, Herodes nye dziɖula le Galilea. Nɔvia Filipo nye dziɖula le Iturea kple Traxoniti nyigbawo dzi, eye Lisania nye dziɖula le Abilene. Hana kple Kayafa nye nunɔlagãwo. Ƒe sia mee Mawu ƒe gbedeasi va na Yohanes, Zaxaria vi, le gbedadaƒo. Etsa to Yɔdan tɔsisia ƒe nutowo katã me hele gbeƒã ɖem be amewo natrɔ dzi me ne woade mawutsi ta na wo, ale be Mawu natsɔ woƒe nu vɔ̃wo ake wo. Woŋlɔ ɖe Mawu ƒe gbeƒãɖela Yesaya ƒe agbalẽ me be, Ame aɖe le ɣli dom le gbedadaƒo, ebe midzra Aƒetɔ la ƒe mɔa ɖo, midzɔ eƒe afɔmɔwo. Woaku nu axe ʋe sia ʋe, eye woagbã to kple togbɛ ɖe sia ɖe ɖe anyi. Woadzɔ afi siwo glɔ̃ la, eye woawɔ teƒe tsakliwo woazrɔ̃. Amegbetɔƒome blibo la lakpɔ Mawu ƒe xɔxɔ la. Amehawo ƒo zi va Yohanes gbɔ be wòade mawutsi ta na yewo. Egblɔ na wo be, “Mi da ƒe dzidzimeviwo, ame kae ɖo aɖaŋu na mi be miasi le Mawu ƒe dɔmedzoe si gbɔna la nu? Azɔ la, miwɔ nu si fia be mietrɔ dzi me tso miaƒe nu vɔ̃wo me. Miganɔ gbɔgblɔm na mia ɖokui bena Abraham ye nye yewo fofo o, elabena mele egblɔm na mi be Mawu ate ŋu ana viwo nado tso kpe siawo me na Abraham. Fifi gɔ̃ hã la, wotsɔ fia ɖo atiwo ƒe ke dzi xoxo. Ati sia ati si metsea ku nyuie o la, woatsoe eye woatsɔe ade dzo me. Amehawo bia Yohanes be, “Ekema nu ka míawɔ?” Yohanes ɖo eŋu na wo be, “Ame si si dziwui eve le la, netsɔ ɖeka na ame si si ɖeke mele o la. Ame si si nuɖuɖu le hã nemae kple ame si si ɖeke mele o.” Nudzɔlawo hã va be woade mawutsi ta na yewo. Wobia Yohanes be, “Nufiala, nu ka wòle be míawɔ?” Eɖo eŋu na wo be, “Migadzɔ nu le amewo si ne wòagbɔ nu si woɖo na mi la dzi o.” Asrafowo hã biae be, “Míawo hã ɖe, nu ka wòle be míawɔ?” Yohanes ɖo eŋu na wo be, “Migado ŋɔdzi na ame aɖeke axɔ nu le esi sesẽtɔe o. Migatso ame aɖeke nu alakpatɔe o, eye mina miaƒe fetu nadze mia ŋu.” Azɔ esi dukɔa nɔ mɔ kpɔm na Kristo la, eye ame geɖewo bu be ɖewohĩ Yohanes ye nye Kristo la ta la, Yohanes ʋu eme na wo katã gblɔ be, “Nye la, tsie metsɔ le mawutsi dem ta na mi, ke ame si tri akɔ wum la gbɔna. Nyemedze atu eƒe afɔkpaka gɔ̃ hã o. Eya latsɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe kple dzo ade mawutsi ta na mi. Elé lugbɔnu ɖe asi, eye wòakplɔ eƒe lugbɔƒe keŋkeŋ, aƒo lua ƒu, alɔ ɖe eƒe ava me. Ke tsroa ya la, atɔ dzoe kple dzomatsimatsi. Yohanes tsɔ nuxlɔ̃amenya bubu geɖewo ɖe gbeƒã nyanyui la na amewo. Eka mo na dziɖula Herodes, elabena exɔ nɔvia srɔ̃ Herodia ɖe eye wòwɔ nu vɔ̃ɖi bubu geɖewo hã. Nu vɔ̃ɖi si Herodes gawɔ si ƒo wo katã ta lae nye be elé Yohanes de gaxɔ me. Azɔ esi Yohanes de mawutsi ta na amewo katã, eye wòdee na Yesu hã vɔ la, Yesu nɔ gbe dom ɖa. Tete dziƒo nu ʋu, eye Gbɔgbɔ Kɔkɔe la le akpakpa ƒe nɔnɔme me ɖi ɖe Yesu dzi. Gbe ɖi tso dziƒo be, “Wòe nye vinye lɔlɔ̃a, mekpɔ ŋudzedze le ŋuwò.” Esi Yesu dze eƒe dɔ gɔme la, exɔ abe ƒe blaetɔ̃ ene, eye wònye Yosef vi le amewo ƒe susu nu. Yosef nye Eli vi, Eli nye Mata vi, Mata nye Levi vi, Levi nye Melxi vi, Melxi nye Yona vi, eye Yona nye Yosef vi. Yosef nye Matatia vi, Matatia nye Amos vi, Amos nye Nahum vi, Nahum nye Esli vi, eye Esri nye Nagai vi, Nagai nye Mahat vi, Mahat nye Matatia vi, Matatia nye Semei vi, Semei nye Yosef vi, eye Yosef nye Yuda vi. Yuda nye Yohanan vi, Yohanan nye Resa vi, Resa nye Zerubabel vi, Zerubabel nye Salatiel vi, eye Salatiel nye Neri vi, Neri nye Melxi vi, Melxi nye Adi vi, Adi nye Kosam vi, Kosam nye Elmadan vi, eye Elmadan nye Er vi. Er nye Yose vi, Yose nye Eliezer vi, Eliezer nye Yorim vi, Yorim nye Matat vi, eye Matat nye Levi vi. Levi nye Simeon vi, eye Simeon nye Yuda vi. Yuda nye Yosef vi, Yosef nye Yonam vi, eye Yonam nye Eliakim vi. Eliakim nye Melea vi, Melea nye Mena vi, Mena nye Matata vi, Matata nye Natan vi, eye Natan nye David vi. David nye Isai vi, Isai nye Obed vi, Obed nye Boaz vi, Boaz nye Salmon vi, eye Salmon nye Nahason vi. Nahason nye Aminadab vi, Aminadab nye Admin vi, Admin nye Arni vi, Arni nye Ezron vi, eye Ezron nye Perez vi. Perez nye Yuda vi, Yuda nye Yakob vi, Yakob nye Isak vi, Isak nye Abraham vi, eye Abraham nye Tara vi. Tara nye Nahor vi, Nahor nye Serug vi, Serug nye Regu vi, Regu nye Peleg vi, eye Peleg nye Eber vi. Eber nye Sala vi, Sala nye Kainan vi, Kainan nye Arfaskad vi, Arfaskad nye Sem vi, eye Sem nye Noa vi. Noa nye Lamek vi, Lamek nye Metusala vi, Metusala nye Enɔk vi, Enɔk nye Yared vi, eye Yared nye Mahalalel vi. Mahalalel nye Kainan vi, Kainan nye Enos vi, Enos nye Set vi, Set nye Adam vi, eye Adam nye Mawu vi. Luka ta ene. Esi Yesu trɔ gbɔ tso Yɔdan tɔsisia nu la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la yɔe taŋ. Gbɔgbɔ la kplɔe yi ɖe gbedadaƒo eye Abosam nɔ etem kpɔ ŋkeke blaene. Meɖu naneke le ŋkeke mawo me o. Esi ŋkekeawo va yi vɔ la, dɔ wui. Tete Abosam gblɔ nɛ be, Nenye Mawu vie nènye la, ekema ɖe gbe na kpe sia be wòatrɔ azu abolo. Yesu ɖo eŋu nɛ be, Woŋlɔ ɖi be, Amegbetɔ naganɔ agbe ɖe nuɖuɖu ko ŋu o. Abosam kplɔe yi ɖe teƒe kɔkɔ aɖe, eye wòɖe xexea me fiaɖuƒewo katã fiae le aɖabaƒoƒo ɖeka me. Egblɔ nɛ be, Matsɔ ŋusẽ sia kple woƒe ŋutikɔkɔe katã ana wò, elabena wotsɔe de asi nam, eye mate ŋu atsɔe na ame sia ame si nye ŋutɔ melɔ̃ la. Eya ta ne ède ta agu nam la, wo katã lazu tɔwò. Yesu ɖo eŋu nɛ be, Woŋlɔe ɖi be, Aƒetɔ wò Mawu la ko nàde ta agu na, eye eya ɖeka ko nàsubɔ. Abosam kplɔe yi Yerusalem, eye wòtsɔe ɖo gbedoxɔ ƒe tutueƒe hegblɔ nɛ be, Nenye Mawu vie nènye la, ekema dzo tso afii nàdze anyigba, elabena woŋlɔe ɖi be, Mawu ade se na eƒe dɔlawo be woakpɔ tawò. Woakɔ wò kple asi ɖe yame ale be wò afɔ makli kpe o. Yesu gblɔ nɛ be, Wogblɔ hã be, Mègate Aƒetɔ wò Mawu la kpɔ o. Esi Abosam wu tetekpɔ siawo katã nu vɔ la, ete ɖa le egbɔ gbɔ. Gbɔgbɔ la ƒe ŋusẽ le Yesu dzi wògbugbɔ yi Galilea. Eƒe ŋkɔ ɖi hoo le afi ma nutowo katã me. Efia nu le woƒe ƒuƒoƒewo, eye ame sia ame kafui. Azɔ Yesu va Nazaret si nye du si me woti le la. Abe ale si wowɔnɛ ene la, eyi ɖe ƒuƒoƒea le dzudzɔgbe. Etsi tre be yeaxlẽ mawunya, eye wotsɔ Mawu ƒe gbeƒãɖela Yesaya ƒe agbalẽ nɛ. Eka agbalẽa eye wòkpɔ teƒe si woŋlɔ ɖo be, Aƒetɔ la ƒe gbɔgbɔ le dzinye, elabena esi ami nam, bena magblɔ nyanyui la na ame dahewo. Edɔm ɖa be maɖe gbeƒã na aboyomenɔlawo be woɖe wo le ga me, na ŋkunɔwo be woʋu ŋku na wo, na ame siwo wote ɖe anyi la be wokpɔ ablɔɖe, eye maɖe gbeƒã be ɣeyiɣi si Aƒetɔ la lakpɔ nublanui na amewo la ɖo. Yesu tu agbalẽ la, eye wòtsɔe de dɔla la si hebɔbɔ nɔ anyi. Ame siwo katã le ƒuƒoƒea fɔ ŋku ɖe edzi dzoɣlii. Tete wògblɔ na wo be, “Mawunya sia si miese la le eme vam egbe.” Ameawo katã ƒo nu nyuie le Yesu ŋuti, eye amenuvenya siwo do go tso eƒe nu me la wɔ nuku na wo. Wobia be, “Menye Yosef vi lae nye sia oa?” Yesu gblɔ na wo be, “Ɖikeke aɖeke mele eme o be miado lo sia nam be, ‘Dɔyɔla, yɔ dɔ ɖokuiwò.’ Nu si míese be nèwɔ le Kapernaum dua me la, wɔe le mia de afii hã.” Eyi dzi gblɔ be, “Le nyateƒe me la, Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖeke ƒe nuwɔna medzea eya ŋutɔ detɔwo ŋu o. Medi be mianya nyateƒe sia be ahosi geɖewo nɔ Israel le Eliya ŋɔli esime ku ɖi ƒe etɔ̃ ɣleti ade, eye dɔ to le anyigba blibo la dzi. Gake womeɖo Eliya ɖe wo dometɔ aɖeke gbɔ o. Ahosi si le Zarepta dua me le Sidon-nyigba dzi la gbɔ boŋ woɖoe ɖo. Nenema ke ŋutigbalẽdɔléla geɖewo nɔ Israel le Mawu ƒe gbeƒãɖela Elisa ŋɔli, ke womekɔ wo dometɔ aɖeke ŋuti o. Naeman Siriatɔ la boŋ ŋutie wokɔ. Esi ame siwo nɔ ƒuƒoƒea se esia la, wo katã wodo dɔmedzoe ɖe Yesu ŋu. Wotso hetu asi ʋume nɛ do goe le dua me. Wokplɔe yi ɖe to si dzi wotu dua ɖo la ƒe aga nu be woatutui aƒu aga la me. Ke eya to ameawo dome hedzo. Yesu yi ɖe Kapernaum si nye du aɖe le Galileanyigba dzi la me, eye wòfia nu le Dzudzɔgbewo. Eƒe nufiafia wɔ nuku na ameawo, elabe eƒe nyawo fia be ŋusẽ tɔxɛ le esi. Ame aɖe si me gbɔgbɔ makɔmakɔ le la nɔ afi ma. Eya do ɣli sesĩe be, “Ago gbɔ! Nya ka le mía kpli wò dome, wò Yesu Nazaretetɔ? Ɖe nèva be yeatsrɔ̃ mía? Menya ame si nènye. Wòe nye Mawu ƒe Ame Kɔkɔe la.” Yesu blu ɖe gbɔgbɔ la ta gblɔ nɛ be, “Zi ɖoɖoe eye nàdo go le eme.” Esi gbɔgbɔ la ƒo ŋutsua ƒu anyi le ameawo ŋkume la, edo go le eme eye mewɔ nu vevi aɖekee o. Ame sia ame ƒe nu ku eye wogblɔ na wo nɔewo be, “Nya kae nye esia? Eblu ɖe gbɔgbɔ vɔ̃wo ta kple ŋusẽ eye wodo go.” Yesu ƒe ŋkɔ ɖi hoo le afi ma nuto blibo la me. Yesu dzo le ƒuƒoƒea hege ɖe Simɔn ƒe me. Simɔn lɔ̃xo le anyimlɔƒe. Asrã sesẽ aɖe lée eye woɖe kuku na Yesu be wòakpe ɖe eŋu. Yesu tsi tre, bi ɖe edzi eye wònyra ɖe asrã la. Tete asrã la kɔ le edzi enumake eye Simɔn lɔ̃xo fɔ hewɔ amedzro na wo. Esi ɣe le to ɖom la, ame siwo si dɔ vovovo lélawo le la tsɔ wo vɛ na Yesu. Eda asi ɖe wo dometɔ ɖe sia ɖe dzi heda gbe le wo ŋu. Gbɔgbɔ makɔmakɔwo hã do go le ame geɖewo me kple ɣli be, “Wòe nye Mawu Vi la!” Ke Yesu gbe nya na gbɔgbɔ makɔmakɔwo, eye meɖe mɔ na wo be woaƒo nu o, elabena wodze sii be eyae nye Kristo la. Esi ŋu ke la, Yesu dzo yi teƒe zi ɖoɖoe aɖe, ke amewo dii va ke ɖe eŋu, eye wodi be wòatsi yewo gbɔ hafi. Ke egblɔ na wo be, “Ele nam be magblɔ Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋuti nyanyui la afia le du bubuwo hã me, elabena esia ta wodɔm ɖa ɖo.” Ale Yesu yi ɖale gbeƒã ɖem le ƒuƒoƒewo le Yudeanyigba la dzi. Luka ta 5. Gbe ɖeka Yesu tsi tre ɖe Genesaret ta la to, eye ameha la te ɖe eŋu kplikplikpli be yewoase mawunya. Ekpɔ tɔdziʋu eve le ta la to. Ɖɔkplɔlawo ɖi go le wo me le woƒe ɖɔwo kpalam. Yesu ge ɖe ʋua ɖeka si nye Simɔn tɔ la me, eye wòbia tso esi be wòaku ye ate ɖa tso go ŋui ʋɛe. Yesu bɔbɔ nɔ tɔdziʋua me, eye wòfia nu ameha la. Esi wòƒo nu vɔ la, egblɔ na Simɔn be, “Miku ʋua yi tɔƒo ne miaɖi ɖɔ aɖe lã.” Simɔn ɖo eŋu na Yesu be, “Amegã, míedze agbagba zã blibo la katã eye míeɖe naneke o, gake maɖi ɖɔ la le wò nya nu.” Esi woɖi ɖɔa la, woɖe lã ale gbegbe be woƒe ɖɔawo de asi dzedze me. Ale womia asi wo tɔ siwo le ʋu kemɛa me la be woava kpe ɖe yewo ŋu. Wova, eye woɖe lãwo de ʋu eveawo me. Ʋuawo yɔ ale gbegbe be wode asi toyiyi me. Esi Simɔn Petro kpɔ esia la, edze klo ɖe Yesu ƒe afɔ nu gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, dzo le gbɔnye elabena nu vɔ̃ wɔla menye.” Egblɔ esia elabena kuvia ɖo eya kple ame siwo katã le afi ma la le lã gbogbo si woɖe la ta. Nenema ke ewɔ nuku na Yakobo kple Yohanes, Zebedeo vi, siwo nye Simɔn ƒe hadɔwɔlawo hã. Ke Yesu gblɔ na Simɔn be, “Mègavɔ̃ o, tso esia dzi heyina la, amegbetɔwo ɖe ge nàla.” Esi woku woƒe ʋuawo va ɖi go la, wogblẽ woƒe nuwo katã ɖi, eye wodze eyome. Gbe ɖeka esi Yesu le du aɖe me la, ŋutsu aɖe si le ŋutigbalẽdɔléle vɔ̃ɖi aɖe lém la kpɔe. Esi wòkpɔ Yesu la, edze klo, tsyɔ mo anyi, eye wòɖe kuku nɛ gblɔ be, “Aƒetɔ, ne èlɔ̃ la, àte ŋu ana ŋutinye nakɔ.” Yesu do asi ɖa ka asi ŋutsua ŋu, eye wògblɔ be, “Melɔ̃, ŋutiwò nekɔ.” Enumake dɔléle la vɔ nɛ. Yesu de se nɛ gblɔ be, “Mègagblɔe na ame aɖeke o. Heyi nàtsɔ ɖokuiwò fia nunɔla, eye nàna wò nunana abe ale si Mose bia la ene atsɔ afia amewo be ŋutiwò kɔ.” Ke Yesu ƒe ŋkɔ ɖi hoo ɖe edzi wu, eye ameha geɖewo va ƒoa ƒu be yewoase eƒe nya, eye be wòada gbe le yewo ŋu. Ke Yesu dzona le ame dome yia gbedzi ɖadoa gbe ɖa. Gbe ɖeka esi Yesu nɔ nu fiam la, Farisitɔwo kple agbalẽfiala siwo tso du geɖe me le Galilea kple Yudea kpakple Yerusalem la va afi ma. Aƒetɔ la ƒe ŋusẽ nɔ Yesu me be wòada gbe le amewo ŋu. Tete ŋutsu aɖewo kɔ lãmetututɔ aɖe ɖe aba dzi vɛ, eye wodi be yewoage ɖe teƒe si Yesu le la, atsɔ ame la aɖo eŋkume. Le ameha la ta womete ŋu ge ɖe xɔa me o, eya ta wolia xɔa ta, ɖe mɔ to xɔgbakpeawo dome, heɖiɖi amea kple eƒe aba ɖe Yesu gbɔ le ameawo dome. Esi Yesu kpɔ woƒe xɔse la, egblɔ be, “Xɔ̃nye, wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò.” Tete agbalẽfialawo kple Farisitɔwo de asi wo nɔewo biabia me be, “Ame kae nye esi le busunya sia gblɔm? Ame aɖeke mate ŋu atsɔ nu vɔ̃ ake o, negbe Mawu ko.” Esi Yesu kpɔ dze sii be wole nya siawo biam wo nɔewo la, ebia wo be, “Nu ka ta miele ɖi kem le miaƒe susu me? Nya siawo dometɔ ka gbɔgblɔe le bɔbɔe wu, ‘Wotsɔ wò nu vɔ̃ ke wò’ loo alo ‘Tsi tre nàzɔ azɔli’? Be mianya be ŋusẽ le Amegbetɔvi la si le anyigba dzi be wòatsɔ nu vɔ̃ ake ta la, egblɔ na lãmetututɔ la be, ‘Mebe tsi tre, ŋlɔ wò aba ne nàyi aƒe me.’ Enumake ŋutsua tsi tre le wo ŋkume, kɔ nu si dzi wòmlɔ la, eye wòdzo yi aƒe me hele Mawu kafum. Kuvia kple vɔvɔ̃ ɖo wo katã, eye wokafu Mawu gblɔ be, “Nu siwo míekpɔ egbe wɔ nuku loo!” Le nu siawo megbe la, Yesu do go, eye wòkpɔ nudzɔla aɖe si ŋkɔe nye Levi wòbɔbɔ nɔ asidzɔƒe. Yesu gblɔ nɛ be, “Dze yonyeme.” Tete Levi gblẽ nu sia nu ɖi, eye wòtso dze eyome. Levi ɖo kplɔ̃ gã aɖe na Yesu le eƒeme. Nudzɔlawo kple ame bubuwo ƒe ha gã aɖe nɔ kplɔ̃ ŋuti kpli wo. Ale Farisitɔwo kple agbalẽfialawo lĩ liʋĩliʋĩ hebia Yesu ƒe nusrɔ̃lawo be, “Nu ka tae mieɖua nu eye mienoa nu kple nudzɔlawo kpakple ame maɖɔʋuwo?” Ke Yesu ɖo eŋu na wo be, “Lãmesesẽtɔwo mehiã gbedala o, ke boŋ dɔnɔwoe hiãe. Nyemeva be mayɔ ame dzɔdzɔewo o, nu vɔ̃ wɔlawo boŋ yɔ ge meva be ne woatrɔ dzi me.” Ame aɖewo gblɔ na Yesu be, Yohanes ƒe nusrɔ̃lawo tia nu dɔna edziedzi hedoa gbe ɖa. Farisitɔwo ƒe nusrɔ̃lawo hã wɔna nenema ke, ke wò nusrɔ̃lawo ya ɖua nu eye wonoa nu ɖaa. Yesu bia wo be, Ɖe miate ŋu ana ŋugbetɔsrɔ̃ la xɔlɔ̃wo ati nu adɔ esime ŋugbetɔsrɔ̃ la le wo gbɔa? Ɣeyiɣi li gbɔna si me woaɖe ŋugbetɔsrɔ̃ la ɖa le wo gbɔ, ɣe ma ɣi la woati nu adɔ. Yesu do lo aɖe hã na wo be, Ame aɖeke medea eƒe awu yeye be yeatsɔ aka awu xoxoe o. Ne ewɔe la, avuvu awu yeye la. Gawu la, awu yeye kakɛ la masɔ kple awu xoxo la o. Nenema ke ame aɖeke metsɔa wain yeye dea lãgbalẽgolo xoxo me o. Ne ewɔe la, wain yeye la awo lãgbalẽgoloa, aha la ŋutɔ aƒu gbe eye lãgbalẽgoloa hã agblẽ. Eya ta ele be woatsɔ wain yeye ade lãgbalẽgolo yeye me. Gawu la, ame aɖeke menoa wain xoxo vɔ gadia yeyea o, elabena egblɔna be, ‘Xoxoa nyo wu.’ ” Luka ta ade. Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo va to lugble aɖewo me yina le dzudzɔgbe aɖe. Nusrɔ̃lawo ŋe lua ƒe ɖe eye wotugui le asiƒome heɖu. Tete Farisitɔwo dometɔ aɖewo bia wo be, “Nu ka ta miele nu si sea meɖe mɔ be woawɔ le dzudzɔgbe o la wɔm?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Miexlẽ nu si David wɔ esi dɔ wu eya kple eŋutimewo kpɔa? Ege ɖe mawuxɔa me hetsɔ vɔsabolo la Togbɔ be se meɖe mɔ be ame bubu aɖeke naɖui o, negbe nunɔlawo ko hã la, eya ɖui, eye wòtsɔ ɖe na eŋutimewo hã woɖu. Yesu wu enu kple nya sia be, Amegbetɔ Vi la kpɔ ŋusẽ ɖe Dzudzɔgbe la dzi. Eva eme le dzudzɔgbe bubu be Yesu yi ɖe ƒuƒoƒe ɖafia nu. Ŋutsu aɖe si si ti lé ɖusi na la le afi ma. Agbalẽfialawo kple Farisitɔwo nɔ ŋku lém ɖe Yesu ŋu be ada gbe le dzudzɔgbe la mahã, ne yewoatsɔ nya ɖe eŋu. Yesu dze si woƒe susu, eye wògblɔ na ame si si ti lé asi na la be, “Va tsi tre ɖe afii.” Etso eye wòyi ɖatsi tre ɖi. Yesu gblɔ na ameawo be, “Mabia mi se, ele sea nu be le dzudzɔgbe la woawɔ nu nyui loo alo woawɔ nu vɔ̃ɖia? Woɖe mɔ be woaxɔ ame ɖe agbe loo alo woana wòatsrɔ̃a?” Yesu tsa ŋku le ameawo katã dzi godoo hegblɔ na amea be, “Mlo asi.” Ŋutsua mlo eƒe asi tete asia ɖɔ ɖo. Ke ameawo dze agbo ŋutɔ eye wode aɖaŋu le wo nɔewo dome le nu si woawɔ Yesu ŋuti. Le ŋkeke siawo me la, Yesu yi tonyigba la dzi be yeado gbe ɖa. Edo gbe ɖa na Mawu zã blibo la. Esi ŋu ke la, eyɔ eƒe nusrɔ̃lawo vɛ, eye wòtia ame wuieve tso wo dome. Ena ŋkɔ wo be ame dɔdɔwo. Ameawoe nye, Simɔn si wòtsɔ ŋkɔ na be Petro kple nɔvia Andrea, Yakobo kple Yohanes, Filipo kple Bartolomeo, Mateo kple Toma, Yakobo si nye Alfeo vi kple Simɔn si woyɔna be ɖokuisinɔnɔdilawo ƒe habɔbɔ me nɔla, Yuda, Yakobo vi kple Yuda Iskariɔt, ame si va zu yomemɔfiala. Yesu ɖi tso toawo dzi kple eƒe ame dɔdɔwo va gbadzaƒe, afi si eƒe nusrɔ̃la bubu geɖewo kple ameha gã aɖe ƒo ƒu ɖo. Amewo tso Yudea kple Yerusalem, Tiro kple Sidon ƒutanutowo katã me va be yewoase Yesu ƒe nya, eye be wòada gbe le yewo ŋu. Ame siwo gbɔgbɔ vɔ̃wo le fu ɖem na la hã nɔ wo dome va, eye Yesu da gbe le wo ŋu. Ame sia ame di be yeaka asi Yesu ŋu. Yesu fɔ mo dzi kpɔ eƒe nusrɔ̃lawo, eye wògblɔ na wo be, “Mawu yra mi ame siwo da ahe la, elabena mawufiaɖuƒea nye mia tɔ. Mawu yra mi ame siwo dɔ le wuwum fifia la, elabena miaɖi ƒo. Mawu yra mi ame siwo le avi fam fifia la, elabena miako nu. Mawu yra mi ne amewo lé fu mi, ne woɖe mi le woƒe hame, ne wodzu mi, eye woƒo nu vɔ̃ le mia ŋu le Amegbetɔ Vi la ta. Mitso aseye, eye miti kpo kple dzidzɔ gbe ma gbe. Fetu sɔ gbɔ le dziƒo na mi, elabena alea kee wo fofo wɔ ɖe Mawu ƒe gbeƒãɖelawo hã ŋu va yi. Ke mi kesinɔtɔwo, baba na mi, elabena miekpɔ miaƒe dzidzeme xoxo. Mi ame siwo ɖi ƒo fifia, baba na mi, elabena dɔ le mia wu ge. Mi ame siwo le nu kom fifia, baba na mi, elabena miele konyi fa ge afa avi. Baba na mi ne amewo katã ƒo nu nyuie le mia ŋu, elabena nenema kee wo fofowo kafu aʋatsogbeƒãɖelawoe va yi. Ke mele egblɔm na mi ame siwo le nye nya siawo sem la be, milɔ̃ miaƒe ketɔwo, midi nyui na ame siwo lé mi ɖe ke me, mibia yayra na ame siwo ƒoa fi dea mi, eye mido gbe ɖa ɖe ame siwo dzua mi la ta. Ame si ƒo tome na wò la, trɔ evelia hã nɛ. Ame si xɔ wò awu ʋlaya le asiwò la, tsɔ wò dziwui hã nɛ. Na nu ame sia ame si bia nu wò, eye ne ame aɖe tsɔ wò nane la, mègabia eta o. Nu si miedina be amewo nawɔ na mi la, miwɔ nu ma ke na woawo hã. Ne mielɔ̃ ame siwo lɔ̃ mi ɖeɖe ko la, akpe kae li woada na mi? Ame maɖɔʋuwo hã lɔ̃a ame siwo lɔ̃a wo ɖe. Ne miewɔa dɔmenyo na ame siwo wɔa dɔmenyo na mi ɖeɖe ko la, akpe kae li woada na mi? Ame maɖɔʋuwo gɔ̃ hã wɔna nenema ke ɖe. Ne miedo nu na ame siwo miele mɔ kpɔm na be woava xee ɖe teƒe na mi la, akpe aɖe li woada na mia? Ame maɖɔʋuwo gɔ̃ hã doa nu na wo nɔewo bene woaxee ɖe teƒe na yewo. Ke milɔ̃ miaƒe futɔwo, miwɔ dɔmenyo, mido nu, eye migakpɔ mɔ be woaɖo eteƒe na yewo o, ekema miaƒe fetu alolo, eye Dziƒoʋĩtɔ la awɔ mi viawoe, elabena eya nyoa dɔme na ame madeakpewo kple ame vɔ̃ɖiwo siaa. Mizu nublanuikpɔlawo abe ale si mia Fofo hã nye nublanuikpɔla ene. Migadrɔ̃ ʋɔnu ame o, ekema Mawu madrɔ̃ ʋɔnu miawo hã o. Migabu fɔ ame o, ekema Mawu mabu fɔ miawo hã o. Mitsɔ vodada ke, ekema Mawu atsɔ ake miawo hã. Mina nu ame, ekema Mawu hã ana nu mi. Nudzidzenu nyui si woʋuʋu hetee wòyɔ gbagba lae woatsɔ adoe akɔ ɖe nu me na mi, elabena nudzidzenu si mietsɔ dzidze nui na amewo la, eya kee Mawu atsɔ adzidze nui na mi. Yesu do lo hã na wo be, “Ɖe ŋkuagbãtɔ ate ŋu akplɔ ŋkuagbãtɔa? Ɖe wo ame eve la mage adze do me oa? Nusrɔ̃vi menyaa nu wua eƒe nufiala o. Ne ɖe sia ɖe srɔ̃ nu vɔ la, ɖeko wòanɔ abe eƒe nufiala ene. Aleke wɔ nèle ati fefee si le nɔviwò ƒe ŋku dzi la kpɔm, ke mèbu atikpo si le wò ŋutɔ wò ŋku dzi la ŋu o? Aleke lawɔ nàte ŋu agblɔ na nɔviwò be, ‘Nɔvi, na maɖe ati fefee la le ŋku dzi na wò,’ esi mèle atikpo si le wò ŋutɔ wò ŋku dzi ya kpɔm o? Wò alakpatɔ, ɖe atikpoa ɖa le wò ŋutɔ wò ŋku dzi gbã, ekema àkpɔ nu nyuie ate ŋu aɖe ati fefee la ɖa le ŋku dzi na nɔviwò. Ati nyui aɖeke metea ku manyomanyo o, eye ati manyomanyo aɖeke hã metea ku nyui o. Ati sia ati ƒe kutsetsee wotsɔna dzea si ati si ƒomevi wònye. Womegbea gbo le sẽ dzi o, eye nenema ke womegbea wainkpo le aŋɔka dzi o. Ame nyui la, nu nyui siwo wòdzra ɖo ɖe eƒe dzi me la mee wòɖea nu nyuiwo ɖe go tsonɛ. Ke ame vɔ̃ɖi la, nu baɖa siwo wòdzra ɖo ɖe eƒe dzi me la mee wòɖea nu vɔ̃ɖiwo ɖe go tsonɛ, elabena nu si yɔ ame ƒe dzi me taŋ lae eƒe nu gblɔna. Nu ka ta miele yɔyem be Aƒetɔ, Aƒetɔ, gake miewɔna ɖe nu si megblɔ na mi la dzi o? Ame sia ame si vaa gbɔnye eye wòsea nye nyawo hewɔa wo dzi la, mafia ame si wòɖi la mi. Eɖi ame aɖe si di be yeatu xɔ. Eɖe do wògoglo eye wòɖo xɔa gɔme anyi ɖe kpe dzi. Tɔwo ɖɔ eye ahom tu va lɔ xɔ la, ke memu o, elabe wotui nyuie. Ke ame si se nye nyawo eye mewɔ wo dzi o la, le abe ame aɖe si tu eƒe xɔ ɖe ke me, eye gɔmeɖoɖo meli nɛ o la ene. Esi tɔ ɖɔ va lɔ xɔa la, emu enumake dze anyi hekaka keŋkeŋ. Luka ta adre. Esi Yesu gblɔ nya siawo katã na ameawo vɔ la, eyi ɖe Kapernaum. Aʋakplɔla aɖe nɔ dua me. Eƒe dɔla si nye ame vevi nɛ la nɔ dɔ lém, ɖo kudo nu. Esi wòse Yesu ŋkɔ la, edɔ Yudatɔwo ƒe amegãwo ɖo ɖe egbɔ hele ebiam be wòava da gbe le yeƒe dɔla la ŋu. Esi ame dɔdɔawo va Yesu gbɔ la, woɖe kuku nɛ vevie gblɔ be, “Edze be nàwɔ esia na aʋakplɔla la, elabena elɔ̃ míaƒe dukɔ la, eyae tu míaƒe ƒuƒoƒea na mí.” Yesu yi kpli wo. Esi wògogo aƒea la, aʋakplɔla la dɔ xɔlɔ̃awo ɖo ɖe Yesu gbɔ gblɔ be, “Aƒetɔ, mègaxa ɖe fu na ɖokuiwò o, elabena medzem be nàge ɖe nye aƒe me o. Eya ta nyemebu ɖokuinye hã be medze be mava gbɔwò o. Ke gblɔ nya la ne nàna nye dɔla la ƒe lãme nasẽ, elabena nye hã mele amegãwo te, eye asrafowo le nye hã tenye. Ne megblɔ na ame sia be, ‘Yi’ la, eyina, eye ne megblɔ na kemɛa be, ‘Va’ la, evana. Eye ne megblɔ na nye dɔla la be, ‘Wɔ esia’ la, ewɔnɛ.” Esi Yesu se esia la, ewɔ nuku nɛ, eye wòtrɔ ɖe ameha siwo le eyome la ŋu gblɔ be, “Mele egblɔm na mi bena nyemekpɔ xɔse sia tɔgbi le Israelvi dzidzi aɖeke me gɔ̃ hã kpɔ o. Kaka ame dɔdɔawo nade aƒea me la, wokpɔ be dɔla la ƒe lãme sẽ. Eteƒe medidi o, Yesu yi ɖe du aɖe si woyɔna be Nain la me, eye eƒe nusrɔ̃lawo kple ameha gã aɖe nɔ eyome. Esi wògogo dua ƒe agbo nu la, wotsɔ ame kuku aɖe do go yina ɖiɖi ge. Enye vi ɖekɛ na dadaa si nye ahosi. Ameha gã aɖe tso dua me nɔ ahosia yome. Yesu kpɔ ahosi la, eye eƒe nu wɔ nublanui nɛ. Tete wogblɔ nɛ be, “Mègafa avi o.” Yesu te va amekukutsɔnu la gbɔ, eye wòka asi eŋu. Amekukutsɔlawo tɔ, eye Yesu gblɔ na ame kukua be, “Ɖekakpui, mele egblɔm na wò be fɔ!” Tete ame kukua fɔ bɔbɔ nɔ anyi hede asi nuƒoƒo me, eye Yesu tsɔe de asi na dadaa. Vɔvɔ̃ lé ameawo katã, eye wokafu Mawu gblɔ be, “Mawu ƒe gbeƒãɖela triakɔ aɖe va do ɖe mía dome. Mawu ve eƒe dukɔa nu.” Yesu ŋu nya sia ɖi hoo le Yudea kple nuto mawo katã me. Yohanes ƒe nusrɔ̃lawo va ka nya siawo katã ta na Yohanes. Tete wòyɔ wo dome ame eve, eye wòdɔ wo ɖo ɖe Aƒetɔ la gbɔ be woabiae be, “Wòe nye ame si wobe ele vava ge loo alo ame bubue míakpɔ mɔ na?” Esi wova Yesu gbɔ la, wogblɔ nɛ be, “Yohanes Mawutsidetanamelae dɔ mí ɖe gbɔwò be míabia wò be, wòe nye ame si wobe ele vava ge loo alo ame bubue míakpɔ mɔ na?” Ɣemaɣi me la, Yesu da gbe le dɔléla geɖewo ŋu. Eda dɔvɔ̃wo, nya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe, eye wòʋu ŋku na ŋkuagbãtɔ geɖewo. Yesu ɖo eŋu na Yohanes ƒe nusrɔ̃lawo be, “Miheyi ɖagblɔ nu siwo miekpɔ kple nu siwo miese la na Yohanes. Ŋkuagbãtɔwo le nu kpɔm, tekunɔwo le azɔli zɔm, ŋutigbalẽdɔlélawo ŋuti le kɔkɔm, tokunɔwo le nu sem, wole ame kukuwo fɔm ɖe tsitre, eye wole nyanyui la gblɔm na ame dahewo. Mawu yra ame si mekpɔ nuɖaɖia le ŋunye o.” Esi Yohanes ƒe ame dɔdɔawo dzo la, Yesu ƒo nu le Yohanes ŋuti na ameha la hebia be, “Nu kae miedo go yi gbedadaƒo be yewoaɖakpɔ? Aƒla si le ya ƒom lae loo? Nu ka miedo go yi be yewoaɖakpɔ? Sedawu biɖibiɖidolae loo? Ao, kpɔ ɖa, ame siwo do sedawu biɖibiɖi xɔasiwo, eye wole agbe ɖum la le fiasãwo me. Nu ka gɔ̃ miedo go yi be yewoaɖakpɔ? Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖeea? Ɛ̃, magblɔe na mi. Ame si miekpɔ la wu Mawu ƒe gbeƒãɖela gɔ̃ hã. Eya ŋue woŋlɔ nya ɖi le be, ‘Kpɔ ɖa, mele nye dɔla dɔm ɖa do ŋgɔ, ame si adzra wò mɔa ɖo le ŋgɔwò.’ Yesu yi edzi gblɔ be, ‘Mele egblɔm na mi be amegbetɔ vidzidzi aɖeke mewu Yohanes o, gake ame si nye suetɔ le mawufiaɖuƒea me la lolo wu eyama.’ Do ŋgɔ la, ame hahoawo, vevietɔ nudzɔlawo wɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, eye wona Yohanes de mawutsi ta na wo. Ke Farisitɔwo kple agbalẽfialawo ya gbe Mawu ƒe aɖaŋuɖoɖo, eye Yohanes mede mawutsi ta na wo o. Yesu yi edzi gblɔ be, “Nu ka gɔ̃ matsɔ asɔ kple dzidzime sia? Nu ka woɖi? Woɖi ɖevi siwo bɔbɔ nɔ asime ko hele gbɔgblɔm na wo nɔewo be, Míeku dzidzɔkpẽ na mi, ke miegbe ɣeɖuɖu. Míedo aviha ɖa, ke miegbe avifafa. Yohanes Mawutsidetanamela va, meɖua nu o, menoa aha o, eye miegblɔ be gbɔgbɔ vɔ̃ le eme. Amegbetɔ Vi la va, ɖua nu, noa nu, eye miawo ke miebe, ‘Mikpɔ nutsuɖula, ahatsunola sia ɖa. Enye nudzɔlawo kple nu vɔ̃ wɔlawo xɔlɔ̃.’ Evɔ wònye ame siwo do tso Mawu ƒe nunya me la katã ƒe nuwɔna tso afia na Mawu hafi.” Farisitɔ aɖe kpe Yesu be wòava ɖu nu kple ye. Esi Yesu ge ɖe aƒea me la, ebɔbɔ nɔ kplɔ̃ ŋuti be yeaɖu nu. Nyɔnu maɖɔʋu aɖe le dua me. Esi wòse be Yesu le nu ɖum le Farisitɔ la ƒe me la, etsɔ ami ʋeʋĩ si le goe si wotsɔ kpe ɣi tɔxɛ wɔe la me la ɖe asi vɛ. Etsi tre ɖe Yesu megbe le eƒe afɔ gbɔ hele avi fam. Efa ɖatsi ɖe Yesu ƒe afɔwo dzi, eye wòtsɔ eƒe taɖa tutu afɔawo ŋui. Egbugbɔ afɔawo ŋu, eye wòtsɔ ami ʋeʋĩ la si na wo. Esi Farisitɔ si kpe Yesu va nuɖuƒea kpɔ esia la, egblɔ le eɖokui me be, “Ɖe wònye Mawu ƒe gbeƒãɖelae nye ame sia la, anye ne adze sii be nyɔnu sia si le asi kam ye ŋu la, nu vɔ̃ wɔla wònye.” Tete Yesu ƒo nu nɛ gblɔ be, “Simɔn, nya aɖe le asinye medi be magblɔ na wò.” Simɔn bia Yesu be, “Nufiala, nya kae?” Yesu gblɔ nɛ be, “Ame eve nyi fe le ame aɖe si. Ame ɖeka nyi klosaloga alafa atɔ̃ ƒe fe eye ame evelia nyi blaatɔ̃ ƒe fe. Esi naneke menɔ wo si be woatsɔ axe fe lae o ta la, fetɔ la tsɔ wo ame eve la katã ƒe feawo ke wo. Ame eve siawo dometɔ kae nèbu be alɔ̃ fetɔ la wu?” Simɔn ɖo eŋu na Yesu be, “Mebu be anye ame si wotsɔ ga geɖe kee lae.” Yesu gblɔ na Simɔn be, “Èbui wòsɔ ɖe edzi pɛ.” Yesu trɔ ɖe nyɔnua gbɔ azɔ gblɔ na Simɔn be, “Èle nyɔnu sia kpɔma? Esi mege ɖe aƒewò me la, meku tsi nam be maklɔ afɔe o, ke nyɔnu sia fa aɖatsi ɖe nye afɔwo dzi, eye wòtsɔ eƒe taɖa tutu wo ŋui. Mègbugbɔ nu nam tsɔ do dzaa nam o, ke tso esime mege ɖe eme ko la, afɔ ŋu ko gbugbɔm eya le nam. Mesi ami ɖe ta nam o, ke nyɔnu sia si ami ɖe nye afɔwo ŋuti. Eya ta mele egblɔm na wò be eƒe lɔlɔ̃ gã si wòɖe fia la nye dzesi be wotsɔ eƒe nu vɔ̃ siwo sɔ gbɔ la kee. Ke ame sia ame si wotsɔ nu vɔ̃ ʋɛ aɖe ko kee la, eƒe lɔlɔ̃ hã nɔna ʋɛ ko.” Tete Yesu gblɔ na nyɔnua be, “Wotsɔ wò nu vɔ̃wo ke wò.” Ame siwo nɔ kplɔ̃a ŋuti kple Yesu la gblɔ le wo nɔewo dome be, “Ame kae nye ame sia si tsɔa nu vɔ̃ gɔ̃ hã kena?” Ke Yesu gblɔ na nyɔnua be, “Wò xɔse ɖe wò, heyi le ŋutifafa me.” Luka ta enyi. Esiawo megbe ʋɛ la, Yesu yi ɖato duwo kple kɔƒewo me hele Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋuti nyanyui la gblɔm na amewo. Eƒe nusrɔ̃la wuieveawo kple nyɔnu aɖewo siwo me wònya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe le kpakple esiwo ŋuti wòda gbe le la hã kpe ɖe wo ŋuti. Nyɔnuawoe nye Maria Magdalatɔ, ame si me gbɔgbɔ vɔ̃ adre do go le, Yohana si nye Kuza, Herodes ƒe nuwo dzi kpɔla srɔ̃ kple Susana kpakple nyɔnu bubu geɖewo. Ame siawo tsɔ woawo ŋutɔwo ƒe nuwo kpɔ wo dzii. Ameawo tso du geɖewo me le Yesu gbɔ vam, eye esi ameha gã aɖe va ƒo ƒu ɖe egbɔ la, Yesu do lo na wo be, “Nukuwula aɖe do go yi nuku wu ge. Esi wole wo wum la, ɖewo ge ɖe mɔto, amewo ɖo afɔ wo dzi eye dziƒoxeviwo va fɔ wo mi. Ɖewo hã ge ɖe kpenyigba dzi. Eye esi wotsi yina ʋɛe la, woku elabe tsi mesɔ gbɔ na wo o. Bubuwo ge ɖe ŋuwo dome, eye ŋuawo mie hevu tsyɔ wo dzi. Bubuwo hã ge ɖe anyigba nyuitɔ dzi, eye wotse ku teƒe alafa. Esi Yesu gblɔ nya siawo la, ewu enu be, “Ame si to senu li na la nesee.” Yesu ƒe nusrɔ̃lawo bia lododo la gɔmee. Egblɔ na wo be, “Miawo ya la, woɖe nu si gɔme mekɔ ƒãa le Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋuti o la fia mi. Ke ame siwo le egodo ya la, nu sia nu le lododo me na wo ale be woakpɔ nu agakpɔe ake, gake womadze sii o. Woase nu agasee ake, gake womase egɔme o. Lododo la gɔmee nye esi. Nu si wowu lae nye Mawu ƒe nya la, eye esiwo ge ɖe mɔto lae nye ame siwo, ne wose nyaa la, Abosam vana eye wòɖenɛ ɖa le woƒe dzi me, bene womagaxɔe ase, ne woaxɔ wo ɖe agbe o. Nu siwo ge ɖe kpe dzi la nye ame siwo ne wose nyaa la, woxɔnɛ kple dzidzɔ, ke ke mele wo te o. Woxɔnɛ sena ɣeyiɣi ʋɛ aɖe ko, eye ne tetekpɔ va la, wodea megbe. Nu siwo ge ɖe ŋuwo me la nye ame siwo see eye wotrɔ dzo. Xexe sia me ƒe nudidiwo, eƒe kesinɔnuwo kple eƒe dzidzɔdonamenuwo vuna tsoa wo dzi, ale be wometsina tsena o. Ke nuku siwo ge ɖe anyigba nyuitɔ dzi lae nye ame siwo, ne wose nyaa la, woxɔnɛ ɖe dzi nyui si ɖoa to la me, eye wokua kutri va se ɖe esime wotse ku. Ame aɖeke mesia akaɖi tsyɔa nu edzi alo danɛ ɖe abati te o, ke edanɛ ɖe akaɖiti dzi boŋ bene wòaklẽ na ame siwo ava aƒea me. Naneke mele ɣaɣla si womaɖe afia o, eye naneke mele viviti me si mado ɖe gaglãgbe o. Milé to ɖe nya siwo sem miele la ŋu nyuie, elabena ame si si nu le la, woana nui, eye ame si si naneke mele o la, woaxɔ nu suetɔ si wòsusu be ele ye si la hã le esi. Yesu dada kple nɔviawo va egbɔ, gake womete ŋu te ɖe eŋu o le ameha la ta. Amewo na nyanya Yesu be, Dawò kple nɔviwòwo le xexe di be yewoakpɔ wò. Ke eya gblɔ na ameawo be, Danye kple nɔvinyewo nye ame siwo le Mawu ƒe nya la sem eye wole edzi wɔm. Gbe ɖeka la, Yesu ge ɖe tɔdziʋu me kple eƒe nusrɔ̃lawo. Egblɔ na wo be, “Mina míayi tá la ƒe go kemɛ dzi.” Ale wodze mɔ. Esi wole tɔa dzi la, Yesu dɔ alɔ̃. Ahom tu le tá la dzi, eye tsi nɔ ŋeŋem ɖe ʋua me wòde yɔyɔ ge, ale be woƒe agbe ɖo xaxa me. Nusrɔ̃lawo te ɖe Yesu ŋu nyuie gblɔ be, “Amegã, amegã, míeku vɔ!” Yesu nyɔ heblu ɖe ya kple ƒu dzeagbo la ta wodze kɔ anyi eye ɖoɖoe zi. Tete Yesu bia nusrɔ̃lawo be, “Miaƒe xɔse ɖe?” Ke wovɔ̃ hetsi yaa, eye wobia wo nɔewo be, “Ame ka gɔ̃e nye esia? Eɖea gbe na yaƒoƒo kple tsi kekeake hã eye woɖoa toe.” Yesu kple nusrɔ̃lawo va ɖo Galilea ƒe go kemɛ si nye Gadaranyigba la dzi. Esi wodo go le ʋua me la, ŋutsu aɖe si me gbɔgbɔ vɔ̃wo le la do go tso dua me va kpee. Eteƒe didi ame sia megado awu kpɔ o, eye menɔa aƒe me hã o. Yɔdowo dome ko wònɔna. Esi wòkpɔ Yesu la, edo ɣli. eye wòdze klo ɖe eŋkume, gblɔ sesĩe be, “Nya kae le mía kpli wò dome, Yesu, Mawu Dziƒoʋĩtɔ la Vi? Meɖe kuku na wò, mègawɔ funyafunyam o.” Egblɔ nya siawo elabena Yesu ɖe gbe na gbɔgbɔ makɔmakɔ la be wòado go le amea me. Enuenu la, gbɔgbɔ vɔ̃ la dzea edzi, eye ne woblae kple kɔsɔkɔsɔ hede kunyowu afɔ nɛ hã la, etsoa kɔsɔkɔsɔawo, ŋea kunyowuawo, eye gbɔgbɔ vɔ̃ la nyanɛ ɖona ɖe gbedadaƒo. Yesu biae be, “Ŋkɔwò ɖe?” Eɖo eŋu nɛ be, “Ŋkɔnyee nye Akpeakpewo, elabena gbɔgbɔ vɔ̃ geɖewoe ge ɖe eme.” Woɖe kuku na Yesu be wòaganya yewo aɖo ɖe gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe gaxɔ si nye do globo si le anyigba te la me o. Azɔ hawo ƒe hatsotso gã aɖe nɔ nu ɖum le toa kɔgo. Gbɔgbɔ vɔ̃wo ɖe kuku na Yesu be wòaɖe mɔ na yewo ne yewoage ɖe haawo me. Ale Yesu ɖe mɔ na wo. Tete gbɔgbɔ vɔ̃awo do go le amea me hege ɖe haawo me. Hawo ƒe hatsotso la ƒu du kplikplikpli ɖi abu tso toa kɔgo dze ta la me heno tsi ku. Esi hawo nyilawo kpɔ esia la, wosi yi ɖagblɔ nu si dzɔ la le dua me kple agbletawo. Amewo do go yi be yewoakpɔ nu si dzɔ la ɖa. Wova Yesu gbɔ eye wokpɔ ame si me gbɔgbɔ vɔ̃awo do go le la wòbɔbɔ nɔ Yesu ƒe afɔ nu. Ele awu me eye eƒe mo kɔ. Tete wovɔ̃. Ame siwo kpɔ nyadzɔdzɔa teƒe la gblɔ ale si Yesu da gbe le ame si me gbɔgbɔ vɔ̃wo nɔ ŋuti la na wo. Ale Gadara nutomenɔlawo katã va ɖe kuku na Yesu be wòadzo le yewo dome, elabe vɔvɔ̃ ɖo wo ŋutɔ. Tete Yesu ge ɖe tɔdziʋua me hetrɔ dzo. Ame si me gbɔgbɔ vɔ̃wo do go le la ɖe kuku be yeanɔ egbɔ. Ke Yesu do mɔe gblɔ be, “Trɔ yi aƒe eye nàgblɔ nu siwo Mawu wɔ na wò la afia.” Ŋutsua trɔ yi ɖale gbeƒã ɖem nu siwo katã Yesu wɔ nɛ la le du blibo la me. Yesu trɔ gbɔ, eye ameha la xɔe kple dzidzɔ, elabena wo katã wonɔ mɔ kpɔm nɛ. Ŋutsu aɖe si ŋkɔe nye Yairo, eye wònye ƒuƒoƒemegã la va dze klo ɖe Yesu ƒe afɔ nu. Eɖe kuku nɛ be wòava ye ƒeme, elabena ye vinyɔnuvi ɖeka pɛ si xɔ abe ƒe wuieve ene la le kudɔ ƒom. Esi Yesu dze mɔ yina la, amehawo mimii ɖo. Nyɔnu aɖe si le ʋusisidɔ lém ƒe wuieve sɔŋ eye mekpɔ gbedala o la nɔ ameawo dome. Eto Yesu megbe eye wòka asi eƒe awu to. Enumake ʋusisi la nu tso. Yesu bia be, “Ame kae ka asi ŋunye?” Ke esi ame aɖeke meɖo nya la ŋu o la, Petro gblɔ nɛ be, “Amegã, amehawoe mimi wò ɖo hele tutuwòm.” Yesu gblɔ be, “Ame aɖe ka asi ŋunye la, menya elabena ŋusẽ do go tso menye.” Esi nyɔnua nya be Yesu nya nu le nu si yewɔ ŋu la, ele dzodzom nyanyanya va. Etsyɔ mo anyi ɖe Yesu ŋgɔ, eye wògblɔ nu si ta wòka asi Yesu ŋu kple ale si eƒe lãme sẽ enumake la nɛ le amewo katã ŋkume. Yesu gblɔ nɛ be, “Vinye, wò xɔse da gbe le ŋuwò. Heyi le ŋutifafa me.” Yesu mekpɔ ɖe nu le nya la me o. Kasia ame aɖe tso ƒuƒoƒemegã la ƒe me va gblɔ na Yairo be, “Viwò nyɔnu la ku. Megahiã be nàɖe fu na nufiala la o.” Esi Yesu se nya sia la, egblɔ na Yairo be, “Mègavɔ̃ o, xɔse ko, eƒe lãme asẽ.” Esi Yesu va ɖo aƒea me la, meɖe mɔ na ame aɖeke be wòage ɖe xɔa me kple ye o, negbe Petro, Yohanes, Yakobo kple ɖevia fofo kpakple dadaa ɖeɖe ko. Ame siwo katã le afi ma la nɔ avi dzi henɔ konyi fam. Yesu gblɔ na wo be, “Migafa avi o, nyɔnuvia meku o, ke boŋ alɔ̃ dɔm wòle.” Ke ameawo koe, elabena wonya be nyɔnuvia ku. Yesu lé eƒe alɔnu, yɔe gblɔ be, “Ɖetugbi, fɔ!” Tete ɖetugbia gbɔ agbe, eye wòfɔ ɖe tsitre zi ɖeka. Yesu bia be woana nanee wòaɖu. Edzilawo ƒe nu ku, ke Yesu de se na wo be womegagblɔ nu si dzɔ la na ame aɖeke o. Luka ta asieke. Yesu yɔ eƒe nusrɔ̃la wuieveawo ƒo ƒu, eye wòna ŋusẽ wo be woaɖe gbɔgbɔ vɔ̃wo katã ɖa, eye woada dɔ ɖe sia ɖe. Eɖo wo ɖa be woaɖe gbeƒã Mawu ƒe fiaɖuɖu, eye woada gbe le dɔlélawo ŋu. Egblɔ na wo be, “Migatsɔ naneke yi mɔzɔzɔ lae o. Migatsɔ atizɔti loo, kotoku loo, nuɖuɖu alo ga o. Mia dometɔ aɖeke megatsɔ dziwui eve o. Aƒe si me miedze la, minɔ afi ma va se esime miadzo le dua me. Ne womexɔ mi le du aɖe me o, eye miedo go le eme yina la, miʋuʋu ke le miaƒe afɔ ŋu kɔ ɖi abe ɖaseɖiɖi ɖe wo ŋu ene. Nusrɔ̃lawo yi ɖatsa le kɔƒewo me le nyanyui la gblɔm hele gbe dam le amewo ŋu le afi sia afi. Esi dziɖula Herodes se nu siwo katã le dzɔdzɔm la, etɔtɔ, elabena ame aɖewo gblɔ be Yohanes ye tsi tre tso ame kukuwo dome. Ɖewo hã be Eliyae ɖe eɖokui fia, eye bubuwo hã be blema Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖee gafɔ. Ke Herodes gblɔ be, “Yohanes la, metso ta le enu, ke ame ka koŋue nye ame sia si ŋuti mele nya siawo sem le?” Ale wònɔ mɔnu dim bena yeado go Yesu. Esi ame dɔdɔawo trɔ gbɔ la, wogblɔ nu siwo wowɔ la fia Yesu. Yesu kplɔ woawo ɖeɖe yi ɖe du aɖe si woyɔna be Betsaida la me. Ke esi amehawo see la, wotii yi afi ma. Yesu xɔ wo, eye wòƒo nu na wo le Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋuti heda gbe le dɔnɔ siwo le wo dome la ŋu. Esi zã yina dodo ge la, ame wuieveawo te ɖe Yesu ŋu gblɔ nɛ be, “Do mɔ ameha la ne woayi kɔƒe kple agbleta siwo ƒo xlã mí la me, aɖadze afi ma adi nane aɖu, elabena teƒe sia mele ame dome o.” Yesu gblɔ na wo be, “Miawo midi nu na wo ne woaɖu.” Ke woɖo eŋu be, “Abolo atɔ̃ kple kalẽmi eve ɖeɖe koe nye nu si le mía si. Ekema ɖeko míayi aɖaƒle nuɖuɖu vɛ na ame gbogbo siawo.” Ŋutsu abe 5000 ene nɔ afi ma. Yesu gblɔ na nusrɔ̃lawo be, “Mina ameawo nabɔbɔ nɔ anyi ɖe hatsotso hatsotso me. Hatsotso ɖeka nanye ame blaatɔ̃ lɔƒo.” Nusrɔ̃lawo na ameawo katã bɔbɔ nɔ anyi. Azɔ Yesu tsɔ abolo atɔ̃ kple kalẽmi eveawo, eye esi wòwu mo dzi la, eyra ɖe wo dzi, eye wòka wo hetsɔ wo na nusrɔ̃lawo be woama na ameha la. Ame sia ame ɖu nu ɖi ƒo nyuie, eye wofɔ kakɛ siwo susɔ la ɖe kusi wuieve me. Gbe ɖeka Yesu ɖeɖe nɔ gbe dom ɖa, eye eƒe nusrɔ̃lawo le eŋu. Ebia wo be, “Ame ka amehawo gblɔ be menye?” Woɖo eŋu be, “Ame aɖewo be wòe nye Yohanes Mawutsidetanamela, bubuwo be wòe nye Eliya, eye bubuwo hã be blema Mawu ƒe gbeƒãɖela aɖe nènye gafɔ.” Yesu gabia wo be, “Ke miawo ya ɖe, ame kae menye le mia gbɔ?” Petro ɖo eŋu gblɔ be, “Wòe nye Mawu ƒe Kristo la.” Yesu de se na eƒe nusrɔ̃lawo vevie be womagagblɔ nya sia na ame aɖeke o. Egblɔ hã be, “Ele na Amegbetɔ Vi la be wòakpe fu geɖe. Amegãwo, nunɔlagãwo kple agbalẽfialawo agbee eye woawui. Ke le ŋkeke etɔ̃a gbe la, Mawu afɔe ɖe tsitre.” Yesu gblɔ na wo katã be, “Ne ame aɖe le didim be yeava nɔ yonyeme la, negbe nu le eɖokui gbɔ netsɔ eƒe atitsoga gbe sia gbe eye wòadze yonyeme. Elabena ame si ke di be yeaɖe yeƒe agbe la abui, ke ame si bu eƒe agbe le tanye la akpɔe. Viɖe kae le eme na ame be xexea me blibo la katã nazu etɔ, ke eya ŋutɔ natsrɔ̃ alo abu? Ne nye kple nye nyawo míekpea ŋu na ame aɖe la, ame ma akpe ŋu na Amegbetɔ Vi la hã, ne eva do le ye ŋutɔ Fofoa kple mawudɔlawo ƒe ŋutikɔkɔe me. Ke meka ɖe edzi na mi be ame aɖewo le ame siwo tsi tre ɖe afii la dome siwo maku hafi akpɔ Mawu ƒe fiaɖuɖu la o. Ŋkeke enyi lɔƒo le nya siawo megbe la, Yesu kplɔ Petro, Yohanes kple Yakobo yi ɖe to aɖe dzi be yeado gbe ɖa. Esi wonɔ gbe dom ɖa la, eƒe mo ƒe dzedzeme trɔ, eƒe awu fu tititi hele dzo dam miamiamia. Kasia ame eve le nu ƒom kplii. Woawoe nye Mose kple Eliya. Wodo kple ŋutikɔkɔe eye wole dze ɖom kplii le ku si ku ge wòala le Yerusalem la ŋu. Togbɔ be alɔ̃ nɔ Petro kple etɔwo tsɔm ŋutɔ hã la, wonɔ ŋu eye wokpɔ Yesu ƒe ŋutikɔkɔe la kple ame eve siwo nɔ tsitre ɖe egbɔ la. Esi ameawo le dzodzom le Yesu gbɔ la, Petro, ame si menya nya si tututu le dodom le enu o la gblɔ na Yesu be, “Amegã, enye dzidzɔ na mí ŋutɔ be míeva afii. Na míatu agbadɔ etɔ̃, tɔwò ɖeka, Mose tɔ ɖeka eye Eliya hã tɔ ɖeka.” Esi Petro le nu ƒom la, alilikpo aɖe ɖiɖi va do vɔvɔli ɖe wo dzi eye esi woge ɖe eme la, vɔvɔ̃ ɖo wo. Kasia gbe ɖi tso alilikpoa me be, “Vinyee nye ame sia. Nye ame tiatiae, miɖo toe.” Esi gbea ɖi alea vɔ ko la, Yesu ɖeɖe koe susɔ ɖi. Nusrɔ̃lawo meke nu gblɔ naneke le nu si wokpɔ la ŋuti na ame aɖeke le ŋkeke mawo me o. Esi ŋu ke, eye Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo ɖi tso toa dzi gbɔna la, ameha gã aɖe va kpee. Tete ŋutsu aɖe do ɣli le ameawo dome gblɔ be, “Nufiala, meɖe kuku na wò, va kpɔ vinye ŋutsuvi nam ɖa. Vi ɖeka wònye nam. Gbɔgbɔ aɖe dzea edzi, eye wòdoa ɣli, enyamanɛ, eye futukpɔ dona le enu. Bebli hafi wòdzona le edzi, eye eƒe lãme gbãna gudugudu. Meva ɖe kuku na wò nusrɔ̃lawo be woanyae ado goe, gake womete ŋui o.” Yesu gblɔ be, “O dzidzime maxɔse totro kpaɖikpaɖi! Ɖe manɔ mia gbɔ ɖaa? Va se ɖe ɣe ka ɣi mado dzi ahe mi aɖase ɖo? Kplɔ viwò la va afii.” Esi fofoa kplɔe gbɔnae la, gbɔgbɔ vɔ̃ la ƒo ŋutsuvia ƒu anyi henyamae. Ke Yesu blu ɖe gbɔgbɔ makɔmakɔ la ta eye wòda gbe le ŋutsuvia ŋuti hetsɔe de asi na fofoa. Ame sia ame ƒe nu ku le Mawu ƒe ŋusẽ triakɔ la ta. Esi Yesu ƒe nu siwo katã wòwɔ la le nuku wɔm na amewo ta la, egblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, “Miawo milée ɖe ta me vevie be wole Amegbetɔ Vi la de ge asi.” Ke Yesu ƒe nusrɔ̃lawo mese nya sia gɔme o. Ele ɣaɣla ɖe wo bene womagase egɔme o, ke wole esim ɖa be yewoabia egɔmee. Nusrɔ̃lawo nɔ nya ʋlim le wo nɔewo dome be yewo dometɔ kae nye ame vevitɔ wu mahã. Yesu nya woƒe tamesusu. Ekplɔ ɖevi aɖe va eɖokui gbɔ eye wògblɔ na wo be, “Ame sia ame si xɔ ɖevi sia le tanye la, nyee wòxɔ. Eye ame si xɔm la, exɔ ame si dɔm ɖa la. Ame si nye suetɔ wu le mi katã mia dome la, eyae nye ame vevitɔ.” Yohanes gblɔ na Yesu be, “Amegã, míekpɔ ame aɖe si le gbɔgbɔ vɔ̃wo nyam do goe le amewo me le wò ŋkɔ me, eye míegbe nɛ elabe meva le yowòme kpli mí o.” Yesu gblɔ nɛ be, “Migagbe nɛ o, Elabena ame si metsi tre ɖe mía ŋu o la, mía dzi wòle. Esi ɣeyiɣi si woakɔ Yesu ayi dziƒo la le aƒe tum la, eɖo tame kplikpaa hedze mɔ ɖo ta Yerusalem. Yesu ɖo dɔlawo ɖe eŋgɔ, eye woge ɖe Samaria du aɖe me be woadzra ɖo na eƒe vava. Gake dua me tɔwo melɔ̃ be yewoaxɔe o, elabe eɖo ta Yerusalem. Ke esi eƒe nusrɔ̃la eve, Yakobo kple Yohanes, wokpɔe la, wogblɔ nɛ be, Aƒetɔ, èlɔ̃ ɖe edzi be míana dzo natso dziƒo ava fia woa? Yesu trɔ ɖe wo gbɔ eye wòka mo na wo. Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo tso eme yi du bubu me. Esi wole mɔa dzi yina la, ame aɖe va gblɔ na Yesu be, Afi sia afi si nàyi la, manɔ yowòme. Yesu gblɔ nɛ be, Abeiwo kpɔ do be ɖe eme, xeviwo hã kpɔ atɔ le eme, ke Amegbetɔvi la ya la, nɔƒe aɖeke mele esi wòatsɔ ta aziɔ ɖo o. Yesu gblɔ na ame bubu be, Dze yonyeme. Ke eya gblɔ be, Aƒetɔ, ɖe mɔ nam ne mayi aɖaɖi fofonye gbɔ. Yesu gblɔ nɛ be, Ɖe asi le ame siwo le abe ame kukuwo ene la ŋuti, be woaɖi woawo ŋutɔ ƒe ame kukuwo. Ke wò la, yi nàɖe gbeƒã Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋuti nya la. Ame bubu ya gblɔ na Yesu be, Aƒetɔ, mava nɔ yowòme, gake ɖe mɔ nam ne mayi aɖaklã nye aƒemetɔwo gbã. Yesu ɖo eŋu nɛ be, Ame si lé kodzoe hedze bo, eye wògale megbe kpɔm la, medze na Mawu ƒe fiaɖuɖu la o. Luka ta ewo. Nu siawo megbe la, aƒe la tɔ asi ame blaadre-vɔ-eve bubuwo dzi, eye wòdɔ wo eveveve do ŋgɔ ɖo ɖe du kple kɔƒe siwo me eya ŋutɔ gbɔna toto ge la me. Egblɔ na wo be, Nu si ŋe ge woala la sɔ gbɔ, ke dɔwɔlawo mesɔ gbɔ o. Eya ta miɖe kuku na Aƒetɔ la be wòaɖo nuŋelawo ɖe eƒe agblea me. Miheyi, mele mia dɔm abe alẽviwo ene ɖo ɖe amegãxiwo dome. Migatsɔ gakotoku loo alo nubiakotoku alo afɔkpa ɖe asi o, eye migado gbe na ame aɖeke le mɔ dzi o. Aƒe sia aƒe si me miege ɖo la, gbã la, mido gbe na wo be, ‘Ŋutifafa nenɔ aƒe sia me.’ Ne ŋutifafa ame aɖe le aƒea me la, miaƒe ŋutifafa anɔ eya amea dzi. Ke ne ɖeke meli o la, miaƒe ŋutifafa la agbugbɔ va na mi. Minɔ aƒe ma ke ko me. Miɖu nu si wowɔ, eye mino nu si wona mi la, elabena dɔwɔlae woxea fetu na. Migadzo le aƒe aɖeke me yi bubu me o. Du ɖe sia ɖe si me woxɔ mi le la, miɖu nu si woana mi, eye mida gbe le dɔnɔ siwo le dua me la ŋu. Miɖe gbeƒã be, Mawu ƒe fiaɖuɖu la gogo mi. Ke ne mieyi ɖe du aɖe me, eye dua me tɔwo mexɔ mi o la, mido go ɖe dua ƒe ablɔ dzi ne miagblɔ na wo be, Miaƒe dume ke kekeake si lé ɖe afɔ ŋuti na mí hã la, míeʋuʋui kɔ ɖi na mi. Gake minya esia be Mawu ƒe fiaɖuɖu la ɖo vɔ. Mele egblɔm na mi be abɔbɔ na Sodom gbe ma gbe wu ale si wòanɔ na nenem du ma. Baba na wò, Korazin! Baba na wò, Betsaida hã! Elabena nenye Tiro kple Sidon duwo mee nukunu siwo va eme le mia dome la dzɔ le la, anye ne woate akpanya, asi afi xoxoxo atsɔ afia be yewotrɔ dzime. Ke woakpɔ nublanui na Tiro kple Sidon duwo le Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ la me wu miawo. Azɔ wò Kapernaum hã, ɖe nèbuna be wodo ye ɖe dzi bubutɔea? Woate wò ɖe to yi ɖe anyigba gɔme le tsiẽƒe ke. Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, Ame si ɖo to mi la, nyee wòɖo toe. Eye ame si gbe mi la, nyee wògbe. Ke ame si gbem la, ame si dɔm ɖo ɖa lae wògbe. Ame blaadre vɔ eveawo gbugbɔ va kple dzidzɔ gã, eye wogblɔ be, Aƒetɔ, gbɔgbɔ vɔ̃wo gɔ̃ hã naa ta ne míeyɔ wò ŋkɔ. Yesu gblɔ na wo be, Mekpɔ Satana abe dzikedzo ene wòge tso dziƒo. Ke mena ŋusẽ mi be miaɖo afɔ dã kple dziɖegbe kpakple futɔ la ƒe ŋusẽ ɖe sia ɖe dzi, eye nu vevi aɖeke mawɔ mi o. Azɔ la, migakpɔ dzidzɔ be gbɔgbɔwo ɖo to mi o, ke boŋ mikpɔ dzidzɔ be woŋlɔ miaƒe ŋkɔwo ɖi le dziƒo. Le gaƒoƒo ma me la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe la do dzidzɔ na Yesu ŋutɔ eye wògblɔ be, “Fofo, dziƒo kple anyigba ƒe Aƒetɔ, meda akpe na wò be nèɖe nu siwo le ɣaɣla ɖe nunyalawo kple nugɔmeselawo la fia ɖevi suewo. Ɛ̃, Fofo, elabena nenemae dze ŋuwò. Fofonye tsɔ nuwo katã de asi nam. Ame aɖeke menya ame si nye Vi la o, negbe Fofo la ko. Eye ame aɖeke menya ame si nye Fofo la hã o, negbe Vi la kple ame si ke Vi la lɔ̃ be yeaɖee afia la ko. Azɔ Yesu trɔ ɖe eƒe nusrɔ̃lawo ɖeɖe gbɔ hegblɔ na wo dzaa be, Mawu yra mi ŋutɔ be miele nu siawo teƒe kpɔm. Le nyateƒe me la, Mawu ƒe gbeƒãɖela kple fia geɖewo di be yewoakpɔ nu si kpɔm miele, gake womekpɔe o. Wodi be yewoase nu si sem miele la, gake womesee o. Sefiala aɖe tsi tre di be yealé Yesu le nya me. Ebia Yesu be, “Nufiala, nu ka mawɔ be manyi agbe mavɔ dome?” Yesu ɖo eŋu nɛ hebia be, “Nu ka se la gblɔ, eye aleke nèse egɔmee?” Ŋutsua ɖo eŋu be, “Lɔ̃ Aƒetɔ wò Mawu kple wò dzi blibo, kple wò luʋɔ blibo, kple wò ŋusẽ katã kpakple wò susu katã, eye nàlɔ̃ hawòvi abe ale si nèlɔ̃ ɖokuiwò ene.” Yesu gblɔ nɛ be, “Èɖo eŋu nyuie. Wɔ nu siawo, ekema ànɔ agbe.” Ke sefiala la di be yeafia be yeƒe biabia la le eteƒe, eya ta ebia Yesu be, “Ame kae nye hanyevi?” Yesu gblɔ nɛ be, “Gbe ɖeka la, ŋutsu aɖe ɖi abu tso Yerusalem yina ɖe Yerixo, eye wòge ɖe adzodalawo si me. Wovuvu awu le eŋu, ƒoe wòku afã kple afã, eye wogblẽe ɖi hedzo. Eva ve eme be nunɔla aɖe va to mɔ ma ke dzi yina. Esi wòkpɔ ŋutsua la, edze to akpa bubu dzo. Nenema ke nunɔlawo ƒe kpeɖeŋutɔ aɖe hã va ɖo afi ma. Esi wòkpɔ ŋutsua la, eya hã dze to akpa bubu dzo. Ke Samariatɔ aɖe si le mɔ zɔm la va ke ɖe amea ŋu le mɔƒoa me. Esi wòkpɔe la, eƒe nu wɔ nublanui nɛ. Ete ɖe eŋuti, kɔ ami kple wain ɖe eƒe abiawo me hebla wo. Emegbe la, ekɔ amea da ɖe eya ŋutɔ ƒe lã si dom wòle la dzi yi amedzrodzeƒe aɖe, eye wòkpɔ edzi. Esi ŋu ke la, Samariatɔ la tsɔ klosaloga eve na amedzrodzeƒea dzi kpɔla la hegblɔ nɛ be, ‘Kpɔ dɔnɔa dzi eye ne ègagblẽ nane ɖe edzi ɖe ta la, ne metrɔ va la, maxee na wò.’ Yesu wu enu hebia sefiala la be, ‘Le wò susu nu ɖe, ame etɔ̃ siawo dometɔ kae va zu ame si ge ɖe adzodalawo si me la havi?’ Sefiala la gblɔ be, “Ame si kpɔ nublanui nɛ lae.” Yesu gblɔ nɛ be, “Wò hã heyi, ne nàwɔ nenema ke.” Yesu kple eƒe nusrɔ̃lawo nɔ mɔ zɔm gbe ɖeka, eye wova ge ɖe kɔƒe aɖe me. Nyɔnu aɖe si ŋkɔe nye Marta la xɔe ɖe eƒe me. Nɔvinyɔnu aɖe nɔ Marta si, si ŋkɔe nye Maria. Nyɔnu sia bɔbɔ nɔ Aƒetɔ la ƒe afɔ nu henɔ eƒe nyawo sem. Marta ya tsi dzi ɖe amedzroawo dzi kpɔkpɔ ŋuti, eya ta wòva gblɔ na Yesu be, “Aƒetɔ, ènya be nɔvinye gblẽ subɔsubɔdɔ la ɖe nye ɖeka dzinyea? Gblɔe nɛ ne wòava kpe ɖe ŋunye.” Ke Aƒetɔ la gblɔ nɛ be, “O Marta, ètsi dzi le hloloe tsom le nu geɖe ŋuti loo! Nu ɖeka koe hiã. Maria tia nyuitɔ si ame aɖeke mele xɔxɔ ge le esi o.” Luka ta wuiɖekɛ. Gbe ɖeka Yesu nɔ gbe dom ɖa le teƒe aɖe. Esi wòdzudzɔ la, eƒe nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, fia gbedodoɖa mí abe ale si Yohanes fia eƒe nusrɔ̃lawo ene.” Yesu gblɔ na wo be, “Ne miele gbe dom ɖa la, migblɔ be, ‘Fofo, na wò ŋkɔ ŋuti nakɔ. Wò fiaɖuɖu nava. Na míaƒe gbe sia gbe nuɖuɖu mí. Tsɔ míaƒe nu vɔ̃ ke mí, elabena míawo hã míetsɔnɛ kea ame sia ame si wɔ vɔ̃ ɖe mía ŋu la. Mègakplɔ mí yi tetekpɔ me o.’ Yesu yi edzi gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, “Ne mia dometɔ aɖe ayi ɖe xɔlɔ̃a gbɔ le zã titina agblɔ nɛ be, ‘Xɔ̃nye, do abolo atɔ̃ nam, elabena xɔ̃nye aɖe le mɔ zɔm va lilim, eye naneke mele asinye ne manae wòaɖu o la, ɖe xɔlɔ̃a anɔ xɔ me aɖo eŋu nɛ be, ‘Mègaɖe fu nam o, medo ʋɔ xoxo, eye mía kple vinyewo míemlɔ anyi, eya ta nyemate ŋu agafɔ ana naneke wò o mahã?’ Mele egblɔm na mi be ne mafɔ ana nanekee le xɔlɔ̃ si wònye nɛ ta o la, le ŋukpe si wòakpɔ ta la, afɔ eye wòana nu sia nu si xɔa hiã lae. Eya ta mele gbɔgblɔm na mi be, mibia nu eye woana mi, midi nu eye miakpɔe, miƒo ʋɔ eye woaʋui na mi. Elabena ame sia ame si bia nu la, wonanɛ. Ame sia ame si di nu la, ekpɔnɛ, eye ame sia ame si ƒo ʋɔ la, woaʋui nɛ. Fofo kae le mia dome si ne via bia tɔmelãe la, wòatsɔ da ade sii? Alo ne ebia koklozii la, wòatsɔ dziɖegbe ade sii? Ne mi ame siwo nye ame vɔ̃ɖiwo gɔ̃ hã mienya ale si miana nu nyuiwo mia viwo la, aleke gbegbe mia Fofo si le dziƒo la mana Gbɔgbɔ Kɔkɔe ame siwo bianɛ la awu o mahã? Yesu le gbɔgbɔ vɔ̃ maƒonu aɖe nyam do goe le aɖetututɔ aɖe me gbe ɖeka. Esi gbɔgbɔ vɔ̃ la do go le aɖetututɔa me la, amea ƒo nu eye amehawo ƒe mo wɔ yaa. Ke wo dometɔ aɖewo gblɔ be, Beelzebul si nye gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fia la ƒe ŋusẽe wòtsɔ nya gbɔgbɔ vɔ̃ la do goe. Ame bubuwo hã le etem kpɔ hebiae be wòawɔ nukunu aɖe atsɔ afia be dziƒoe yetso. Yesu de si woƒe susu, ale wògblɔ na wo be, “Fiaɖuƒe ɖe sia ɖe si me memama le la gbãna, eye ƒome siwo tsia tsitre ɖe wo nɔewo ŋu la tsrɔ̃na. Ne memama le Satana ƒe fiaɖuƒe me la, aleke eƒe fiaɖuɖu la ate ŋu ali ke? Azɔ ne wònye gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe fia dzie meto nya gbɔgbɔ vɔ̃wo la, ekema mia viwo ya ɖe, ame ka dzie wotona nyaa wo doa goe? Woawoe tso nya sia me na mi. Ke nenye Mawu ƒe ŋusẽe metsɔ nya wo do goe la, ekema Mawu ƒe fiaɖuɖu la dze egɔme le mia dome xoxo. Ne ame sesẽ aɖe kpla eƒe aʋawɔnuwo katã hele eya ŋutɔ ƒe fiasã ŋu dzɔm la, eƒe nuwo nɔna dedie. Ke ne ame bubu si sesẽ wui la va wɔ avu kplii heɖu edzi la, axɔ eƒe gawu kple aʋawɔnu siwo ŋu wòɖo ŋu ɖo la le esi, eye wòama nu siwo wòxɔ le esi la. Ame si mele dinye o la tsi tre ɖe ŋunye, eye ame si meƒoa nu ƒu kplim o la kakaa nu hlẽna. Ne gbɔgbɔ makɔmakɔ do go le ame me la, eyina ɖatsana le ƒuƒuiƒewo nɔa dzudzɔƒe dim. Ke ne mekpɔ ɖeke o la, egblɔna be, ‘Matrɔ ayi nye aƒe si me medo go le la me.’ Ne etrɔ va eye wòkpɔ be wokplɔ aƒea me heɖo nuwo ɖe eme nyuie la, eyina ɖakplɔa gbɔgbɔ vɔ̃ adre bubu siwo vɔ̃ɖi wu eya ŋutɔ la kpena ɖe eɖokui ŋu vanɛ. Wogena ɖe ame la me, eye wonɔa afi ma. Ame la ƒe agbe si wòva nɔna emegbe la va gblẽna wu esi wònɔ tsã. Esi Yesu gblɔ nya siawo la, nyɔnu aɖe kɔ gbe dzi tso ameha la dome gblɔ nɛ be, “Mawu yra dɔ si me nènɔ kple no si nèno loo!” Ke Yesu gblɔ nɛ be, “Oo, ame siwo le Mawu ƒe nya la sem eye wole edzi wɔm la boŋ ye woyra.” Azɔ esi amehawo bɔ ɖe Yesu ŋu la, egblɔ na wo be, “Egbevi siawo vɔ̃ɖi loo! Wole dzesi dim, ke womana ɖeke wo o, negbe Yona ƒe dzesia ko. Abe ale si Yona nye dzesi na Ninivetɔwo ene la, Nenema ke Amegbetɔ Vi la hã lanye dzesi na egbevi siawoe. Le ʋɔnudrɔ̃gbe la, anyigbemefianyɔnua atsi tre kple mi egbevi siawo, eye wòabu fɔ mi, elabena etso anyigba seƒe ke va bena yease Salomo ƒe nya siwo me nunya le. Ke kpɔ ɖa, nane le afii si lolo wu Salomo ƒe nunya. Ninivetɔwo atsi tre le ʋɔnudrɔ̃gbe la kple mi egbevi siawo, eye woabu fɔ mi, elabena wotrɔ dzi me esime Yona gblɔ mawunya na wo. Kpɔ ɖa, nane le afii si lolo wu Yona ƒe nyagbɔgblɔ. Ame aɖeke mesia akaɖi dana ɖe ɣaɣlaƒe alo tsyɔa nu edzi o, ke edanɛ ɖe akaɖiti dzi boŋ bene wòaklẽ na ame siwo le xɔa me vam la. Wò ŋku le abe akaɖi ene na wò ameti blibo la. Ne wò ŋku nyo la, wò ameti blibo la me kɔ, ke ne wò ŋku menyo o la, wò ameti blibo la me ado viviti. Eya ta kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie be kekeli si le mewò la nagatrɔ zu viviti o. Ne wò ameti blibo la me kɔ eye akpa aɖeke medo viviti le eme o la, wò ameti blibo la me akɔ keŋ abe ale si akaɖi klẽna ɖe nu dzi wòkɔna la ene. Esi Yesu le nu ƒom la, Farisitɔ aɖe kpee be wòava ɖu nu kple ye. Ale wòyi ɖabɔbɔ nɔ anyi be yeaɖu nua. Ewɔ nuku na Farisitɔ la be Yesu meklɔ asi hafi le nua ɖum o. Ke Aƒetɔ la gblɔ nɛ be, “Mi Farisitɔwo mieklɔa miaƒe kplu kple agbawo godo, ke mia me yɔ fũu kple fififi kpakple nu vɔ̃ɖi wɔwɔ. Movitɔwo! Ɖe menye ame si wɔ eme la kee wɔ egodo hã oa? Mitsɔ nu si le eme la na ame dahewo, ekema nu sia nu ŋuti akɔ na mi le miaƒe kɔnyinyia nu. Baba na mi, Farisitɔwo, elabena mienaa ahame, amagbe ʋeʋĩ kpakple amagbe bubu ɖe sia ɖe ƒe akpa ewolia, ke miegbe nu dzɔdzɔe wɔwɔ kple mawulɔlɔ̃ ya. Nu siawoe wòdze be miawɔ gbã ahatsɔ ekemɛawo wɔwɔ akpe ɖe wo ŋu hafi. Baba na mi, Farisitɔwo, elabena mielɔ̃ bubunɔƒenɔnɔ le ƒuƒoƒewo, eye miedina be woado gbe na mi bubutɔe le ablɔwo dzi. Baba na mi, miele abe yɔdo ene, medzena o, eye amewo zɔa edzi le manyamanya me. Sefialawo dometɔ ɖeka xɔ edzi gblɔ na Yesu be, “Nufiala, èdu míawo hã le nya si nègblɔ la me ɖe?” Yesu ɖo eŋu be, “Baba na mi sefialawo hã, elabena miedoa agba kpekpe si womanya tsɔ o la na amewo, gake mia ŋutɔwo la, Miedo asibidɛ ɖeka pɛ hã ɖa be yewoakpe ɖe wo tsɔlawo ŋu o. Baba na mi, elabena miedzra Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ƒe yɔdowo ɖo, evɔ wònye mia tɔgbuiwoe wu wo. Ale miezu ɖasefowo heda asi ɖe mia tɔgbuiwo ƒe nuwɔnawo dzi, elabena woawoe wu Mawu ƒe gbeƒãɖelawo, eye miawo miedzra woƒe yɔdowo ɖo. Esia ta hãe Mawu ƒe nunyagbalẽ la gblɔ be, ‘Maɖo Mawu ƒe gbeƒãɖelawo kple ame dɔdɔwo ɖe wo. Woawu ɖewo, eye woati bubuwo yome. Ale woabia Mawu ƒe gbeƒãɖelawo katã ƒe ʋu si wokɔ ɖe anyi tso keke xexea me ƒe gɔmedzedzea me ke la tso mi egbevi siawo si me. Tso Abel ƒe ʋu dzi va se ɖe Zaxaria, ame si wowu le vɔsamlekpuia kple kɔkɔeƒea dome ƒe ʋu dzi. Ɛ̃, mele egblɔm na mi bena woahe to na mi egbevi siawo le wɔna siawo katã ta. Baba na mi sefialawo! Mieɖe nunya safui la dzoe. Mia ŋutɔwo mieʋui ge ɖe eme o, eye ame siwo di be yewoage ɖe eme la hã, miexe mɔ na wo. Esi Yesu dzo le afi ma la, agbalẽfialawo kple Farisitɔwo do dziku ɖe eŋu vevie. Wobia nyae le nu geɖewo ŋuti, eye wole xame nɛ be wòaƒo nu ade eɖokui nya me. Luka ta wuieve. Le ɣeyiɣi sia me la, ame akpeakpewo ƒo ƒu ale gbegbe be wole afɔ ɖom wo nɔewo dzi. Tete Yesu ƒo nu na eƒe nusrɔ̃lawo gbã gblɔ be, Mikpɔ mia ɖokui dzi nyuie le Farisitɔwo ƒe amɔwɔʋãnu si nye alakpanuwɔwɔ la ŋuti. Nu sia nu si dzi wotsyɔ nui la, woaklo nu le edzi, eye nya ɣaɣla ɖe sia ɖe aɖie amewo nase. Eya ta nya sia nya si miegblɔ le viviti me la, woasee le kekeli me, eye nya si miedo dalĩ gblɔ le xɔ gã me la, woaɖe gbeƒãe le dutoƒo. Xɔ̃nyewo, mele egblɔm na mi be migavɔ̃ ame siwo wua ŋutilã, eye le esia megbe la, naneke megale wo si woate ŋu awɔ wu ema o. Ke mafia ame si miavɔ̃ la mi. Mivɔ̃ ame si ne ewu ŋutilã vɔ la, ŋusẽ gale esi be wòatsɔe aƒu gbe ɖe dzomavɔʋe me. Ɛ̃, magblɔe na mi, mivɔ̃ eya boŋ. Ho si wodzra atsutsrɔe atɔ̃ la meɖi naneke o, ke Mawu meŋlɔ wo dometɔ ɖeka pɛ gɔ̃ hã be o. Eya ta miawo la, migavɔ̃ o, elabena woxlẽ miaƒe taɖa gɔ̃ hã. Miexɔ asi sãa wu atsutsrɔewo. Mele egblɔm na mi bena ame sia ame si aʋu eme le amewo ŋkume be tɔnyee yenye la, Amegbetɔ Vi la hã awɔ nenema ke nɛ le Mawu ƒe dɔlawo ŋkume. Ame si agbem le amewo ŋkume la, woagbe ya hã le Mawu ƒe dɔlawo ŋkume. Ame si agblɔ nya vlo aɖe ɖe Amegbetɔ Vi la ŋuti la, woatsɔe akee. Ke ame si agblɔ nya vlo aɖe ɖe Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ŋu la, womele etsɔ ge akee akpɔ o. Ne wokplɔ mi yi ƒuƒoƒewo kple ʋɔnudrɔ̃lawo kpakple dziɖulawo gbɔ la, migatsi dzimaɖi le ale si miaʋli mia ɖokui ta alo le nya si miagblɔ la ŋuti o, elabena Gbɔgbɔ Kɔkɔe la afia nu si miagblɔ le ɣeyiɣi ma me la mi. Ame aɖe tso amehawo dome gblɔ na Yesu be, “Nufiala, ƒo nu na nɔvinye ne mía kplii míama domenyinu si nye mía tɔ la.” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Ŋutsu, ame kae ɖom ʋɔnudrɔ̃la alo numala na mi?” Eyi edzi gblɔ na wo be, “Miɖɔ ŋu ɖo, eye mikpɔ nyuie le ŋukeklẽ ɖe sia ɖe ƒomevi ŋuti, elabena amegbetɔ ƒe agbe mele nunɔamesi gbogbo siwo le esi la me o.” Yesu yi edzi do lo na wo be, “Agbledela kesinɔtɔ aɖe ƒe anyigba wɔ nu ŋutɔ, eya ta wògblɔ le eɖokui me be, ‘Nu ka mawɔ, elabena teƒe megale asinye afi si madzra nu siwo meŋe la ɖo o?’ Eɖo eŋu na eɖokui be, Menya nu si mawɔ. Mamu nye avawo, eye matu esiwo lolo wu la ɖe wo teƒe. Afi mae madzra nye nu siwo meŋe kple nu bubuwo katã ɖo. Azɔ magblɔ na nye luʋɔ be, ‘Luʋɔnye, èƒo nu geɖe nu ƒu ɖe wò avawo me siwo ŋu dɔ nàwɔ ƒe geɖe. Eya ta gbɔ ɖe eme, ɖu nu, no nu, eye nàɖu agbe.’ Ke Mawu gblɔ nɛ be, ‘Kpɔ movitɔ ɖa, ŋu make ɖe wò o. Ke azɔ la, ame ka tɔe nu siwo nèdzra ɖo la ava zu?’ Yesu wu enu be, ‘Nu sia tɔgbee wɔ ame si ƒo nu geɖe nu ƒu na eɖokui le anyigba dzi, eye naneke mele esi le Mawu gbɔ o la.’ Esiawo megbe la, Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, “Esia tae mele gbɔgblɔm na mi bena migatsi dzimaɖi le nu si miaɖu anɔ agbe alo le nu si miado alo ata la ŋuti o. Agbe xɔ asi wu nunyiame, eye ameti la xɔ asi wu nudodo kple nutata. Mibu akpaviãwo ŋu kpɔ. Womeƒãa nu alo ŋea nu o. Nudzraɖoƒe alo ava hã mele wo si o, gake Mawu nyia wo. Miawo la, miexɔ asi zi nane wu xeviwo ɖe! Ne mia dome ame aɖe tsi dzi ɖe eƒe agbe ŋu ʋuu hã la, ɖe wòate ŋu atsɔ ŋkeke ɖeka pɛ akpe ƒe si wòle agbe nɔ gea? Nenye be nu sue sia teti gɔ̃ hã wɔwɔ mele mia ŋu o la, nu ka ta mietsi dzi ɖe bubuawo ŋu? Mibu ale si dzogbenya tsinae la ŋuti kpɔ. Wometrea ɖeti loo alo lɔ̃a avɔ o. Ke mele egblɔm na mi bena Fia Salomo, le eƒe ŋutikɔkɔe gã la me gɔ̃ hã la, meɖo atsyɔ̃ de dzogbenya tɔ nu o. Azɔ ne Mawu ɖo atsyɔ̃ ale gbegbe na gbe si le gbe me egbe, eye etsɔ ko woatsɔe aƒu gbe ɖe kpodzo me wòafiã la, ɖe maɖo atsyɔ̃ na miawo boŋ geɖe wu oa? Xɔse ʋɛ tɔwo! Eya ta migatsi dzimaɖi ɖe nu si miaɖu kple nu si miano ŋuti o. Gawu la, migatsi dzi le susu me o. Nu siawoe xexemedukɔwo katã kplɔ ɖo. Ke mia Fofo la nya be nu siawo hiã mi. Ke midi eƒe fiaɖuɖu boŋ, eye nu siawo katã lazu mia tɔ. Alẽha sue, migavɔ̃ o, elabena edze mia Fofo la ŋu bena wòatsɔ fiaɖuƒea ana mi. Midzra nu siwo le mia si la, eye mitsɔ wo na ame dahewo. Mitɔ gakotoku siwo megblẽna o la na mia ɖokui, eye midzra miaƒe kesinɔnuwo ɖo ɖe dziƒo bene woanɔ dedie. Fiafi mele afi ma o, eye gbagbãʋui hã meɖua nu li o. Elabena afi si wò nu xɔasi le la, afi mae wò dzi hã lanɔ. Minɔ ŋudzɔ, eye mina miaƒe akaɖiwo nanɔ bibim. Minɔ abe ame siwo le mɔ kpɔm na woƒe aƒetɔ si yi srɔ̃ɖeƒe ene. Ne egbɔ va ƒo ʋɔ la, woaʋui nɛ enumake. Subɔla siwo woƒe aƒetɔa gbɔ ava tu woanɔ ŋudzɔ la azu dzɔgbenyuitɔwo. Nyateƒe tom mele na mi bena aƒetɔa asa avɔ ɖe ali, ana woanɔ kplɔ̃ ŋu, eye wòasubɔ wo. Ame siwo Aƒetɔa agbɔ ava tu le fɔŋli ga etɔ̃ alo ga ene me woanɔ ŋudzɔ la, akpɔ dzidzɔ ŋutɔ. Ke mienyae be ne aƒetɔ aɖe anya ɣeyiɣi si me tututu fiafitɔ ava la, anɔ ŋudzɔ, eye mana mɔ fiafitɔ la be wòaŋɔ gli age ɖe eƒe xɔ me o. Ele be miawo hã mianɔ ŋudzɔ, elabe Amegbetɔ Vi la le vava ge le ɣeyiɣi si me miele mɔ kpɔm nɛ o la me. Petro bia be, “Aƒetɔ, míawo koe nèle lo sia dom na loo alo amewo katã yea?” Aƒetɔ la gblɔ be, “Ame kae nye aƒedzikpɔla nuteƒewɔla kple nunyala si eƒe aƒetɔ aɖo eƒe subɔlawo nu be wòana nuɖuɖu wo ɖe ɣeyiɣi nyuitɔ dzi? Woyra dɔla ma si aƒetɔa ava tu wòanɔ dɔ si wòɖo nɛ la wɔm. Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be atsɔ dɔla sia aɖo eƒe nunɔamesiwo katã nu. Ke ne dɔla la gblɔ le eɖokui me be, ‘Nye aƒetɔ magbɔ fifia o,’ eye wòde asi ŋutsu kple nyɔnu subɔlawo ƒoƒo me, aɖu nu, ano nu ahamu aha la, eƒe aƒetɔ ava le ŋkeke si dzi mele mɔ kpɔm nɛ o kple ɣeyiɣi si menya o la me. Ahe to nɛ vevie eye wòana gomee le ame mawɔnuteƒewo dome. Dɔla si nya eƒe aƒetɔ ƒe lɔlɔ̃nu, gake mele klalo alo wɔ eƒe lɔlɔ̃nu o la, woaƒoe zi geɖe. Ke dɔla si menya eƒe aƒetɔa ƒe lɔlɔ̃nu o, eye wòwɔ nu si dze tohehe la, woaƒoe ʋɛ ko. Ame sia ame si wona nu geɖee la, woabia nu geɖe tso esi hã. Dzoe meɖe va kɔ ɖe anyigba dzi, eye medi gɔ̃ be ne wòalé kaba. Mawutsideta aɖe li si wòle be woade nam, eye metsi dzodzodzoe be woadee nam kaba. Ɖe miebu be ŋutifafa na ge meva le anyigba dzia? Kpao, mele egblɔm na mi be memama boŋ ye mehe vɛ. Tso esia dzi yina la, ne ame atɔ̃ le aƒe ɖeka me la, wo dome lama. Ame etɔ̃ atso ɖe eve ŋuti eye eve atso ɖe etɔ̃ ŋuti. Fofo atsi tre ɖe via ŋutsu ŋuti eye viŋutsu atsi tre ɖe fofoa ŋuti. Dada atsi tre ɖe via nyɔnu ŋuti eye vinyɔnu atsi tre ɖe dadaa ŋuti. Lɔ̃xo atsi tre ɖe vi srɔ̃ ŋuti eye vi srɔ̃ latsi tre ɖe lɔ̃xo ŋuti. Yesu gagblɔ na amehawo be, “Ne miekpɔ alilikpo ho tso ɣetoɖoƒe la, miegblɔna enumake be tsi gbɔna, eye wòvaa eme hã. Ne ya ƒo tso anyigbeme lɔƒo la, miegblɔna be xexeme le dzo xɔ ge eye wòvaa eme nenema. Alakpatɔwo! Miete ŋu léa ŋku ɖe anyigba kple dziƒo ƒe nɔnɔme ŋu, eye mienyaa nu si gbɔna la gblɔna. Aleke wɔ miete ŋu lé ŋku ɖe fifi ɣeyiɣi sia ŋu akpɔ nu si gbɔna la agblɔ o mahã? Aleke wɔ miete ŋu tsoa nya me na mia ɖokui le nu si wòdze be miawɔ la ŋuti o? Ne mia kple wò ketɔ miele mɔ dzi yina ʋɔnu le fia ŋkume la, dze agbagba nàdzra mia dome ɖo le mɔa dzi ale be magakplɔ wò ayi ʋɔnudrɔ̃la gbɔ, ne ʋɔnudrɔ̃la la natsɔ wò ade asi na kpovitɔ ne wòava de wò gaxɔ me o. Mele egblɔm na wò be mèle go do ge le gaxɔa me akpɔ o va se ɖe esime nàxe fe si wobla na wò la vɔ keŋkeŋ. Luka ta wuietɔ̃. Ɣemaɣi tututu la, ame aɖewo le ameawo dome gblɔ ale si Pilato wu Galileatɔ aɖewo siwo nɔ vɔ sam ale be woƒe ʋu tɔtɔ kple woƒe vɔsalãwo tɔ la na Yesu. Yesu ɖo eŋu na wo be, “Ɖe miebu be Galileatɔ siawo nye nu vɔ̃ wɔlawo wu Galileatɔ bubuawo katã eya tae wokpe fu alea gbegbea? Kpao, mele egblɔm na mi be ne mietrɔ dzi me o la, mi katã miatsrɔ̃ alea ke. Alo ɖe miebu be ame wuienyi ma siwo dzi Siloa mɔ mu dze hewu wo la, woawoe nye vodalawo wu Yerusalemnɔla bubuawo katã mahã? Kpao, mele egblɔm na mi be ne mietrɔ dzi me o la, mi katã miatsrɔ̃ alea ke. Yesu do lo sia hã na wo be, “Ame aɖe do kutsetseti ɖe eƒe wainbɔ me. Eva di kutsetse le atia dzi be yeagbe, gake mekpɔ ɖeke o. Tete wògblɔ na wainbɔdzikpɔla la be, ‘Kpɔ ɖa, Ƒe etɔ̃ sɔŋ nye esi mele vavam va le kutsetse dim le ati sia dzi, gake nyemekpɔ ɖeke kpɔ o. Lãe ƒu anyi. Ɖeko wole anyigba gblẽm dzodzro. Ke abɔa dzi kpɔla ɖo eŋu nɛ be, ‘Aƒetɔ, na wòanɔ anyi ƒe sia me hã. Maku do aƒo xlãe ahado aɖu ɖe eŋu. Ne ƒe trɔ eye wòtse ku la, ekema enyo. Gake ne meva eme nenema o la, àte ŋu alẽe azɔ faa. Yesu nɔ nu fiam le ƒuƒoƒeawo dometɔ ɖeka me le dzudzɔgbe. Nyɔnu aɖe si me dɔléamegbɔgbɔ le ƒe wuienyi sɔŋ eye wòxa gobaa mete ŋu dzɔna kura o la nɔ afi ma. Esi Yesu kpɔe la, eyɔe va eɖokui gbɔ gblɔ nɛ be, “Aƒenɔ, wotu ka wò tso wò dɔléle la me.” Etsɔ eƒe asiwo ɖo nyɔnua dzi. Tete nyɔnua dzɔ kã enumake eye wòkafu Mawu. Tete ƒuƒoƒemegã la do dziku, elabena Yesu da gbe le ame ŋu le dzudzɔgbe, eye wògblɔ na ameha la be, “Ŋkeke ade sɔŋ ye li, si me wòdze be ame nawɔ dɔ le. Miva ne woada gbe le mia ŋu le ŋkeke mawo dzi, ke menye dzudzɔgbe o.” Ke Aƒetɔ la ɖo eŋu nɛ be, “Alakpatɔwo, mia dometɔ ɖe sia ɖe ɖea ka eƒe nyi alo tedzi le nuɖuƒe hekplɔnɛ yia tsinoƒee le dzudzɔgbe ɖe. Mikpɔ nyɔnu sia si nye Abraham ƒe dzidzimevi la ɖa. Satana blae ƒe wuienyi sɔŋ enye esi. Ɖe medze be woatu kae le dzudzɔgbe oa?” Yesu ƒe nya siawo na be ŋu kpe ame siwo katã tsi tre ɖe eŋuti la. Ke ameha la kpɔ dzidzɔ le nukunu siwo katã wòwɔ la ta. Yesu gblɔ be, “Nu ka Mawu ƒe fiaɖuɖu la ɖi? Nu ka ŋuti matsɔe asɔ ɖo? Eɖi atiku sue aɖe si ame aɖe ƒã ɖe eƒe abɔ me. Emie, tsi va zu ati eye xeviwo va wɔ atɔ ɖe eƒe alɔwo me.” Yesu gagblɔ be, “Nu ka ŋu matsɔ Mawu ƒe fiaɖuɖu la asɔ ɖo? Ele abe amɔwɔʋãnu si nyɔnu aɖe tsɔ de amɔwɔʋaʋã si wodzidze teƒe etɔ̃ me va se ɖe esime amɔwɔ la katã ʋã ene.” Yesu yi ɖato du kple kɔƒewo me henɔ nu fiam, eye wòɖo ta Yerusalem. Tete ame aɖe biae be, “Aƒetɔ, nyateƒee wònye be ame ʋɛ aɖewo koe woaxɔ ɖe agbea?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Miʋli ne miato mɔnu xaxɛ la age ɖe eme, elabena mele egblɔm na mi be ame geɖewo adi be yewoage ɖe eme, gake womate ŋui o. Elabena ne aƒea tɔ tsi tre eye wòdo ʋɔa la, miatsi xexe ade asi ʋɔa ƒoƒo me anɔ gbɔgblɔm be, ‘Aƒetɔ, ʋu ʋɔa na mí.’ Ke aɖo eŋu na mi be, ‘Nyemenya afi si mietso o.’ Ekema miade asi gbɔgblɔ me be, ‘Míeɖu nu heno nu le gbɔwòe, èfia nu le míaƒe ablɔwo dzie.’ Ke aɖo eŋu na mi be, ‘Nyemenya afi si mietso o. Nu madzɔmadzɔ wɔlawo, mite ɖa le gbɔnye.’ Ne miekpɔ Abraham, Isak kple Yakob kpakple Mawu ƒe gbeƒãɖelawo katã le mawufiaɖuƒea me, ke wotsɔ miawo ya ƒu gbe ɖe egodo la, ekema miafa avi ahaɖu aɖukli. Amewo atso ɣedzeƒe kple ɣetoɖoƒe, anyigbeme kple dzigbeme ava nɔ kplɔ̃ ŋu le mawufiaɖuƒe la me. Kpɔ ɖa, ame mlɔetɔ aɖewo li siwo ava zu gbãtɔwo eye ame gbãtɔ aɖewo li siwo ava zu mlɔetɔwo. Ɣeyiɣi ma me tututu la, Farisitɔ aɖewo va gblɔ na Yesu be, “Do go nàdzo le afi sia, elabe Herodes le didim be yeawu wò.” Yesu gblɔ na wo be, “Miheyi ne miagblɔ na abei ma be, mele gbɔgbɔ vɔ̃wo nyam do goe hele gbe dam le amewo ŋu egbe kple etsɔ, eye le ŋkeke etɔ̃a gbe la, mawu nye dɔ nu. Gake la, ele nam be mazɔ mɔ hã egbe kple etsɔ kple nyitsɔ, elabena medze be Mawu ƒe gbeƒãɖela naku le teƒe bubu aɖeke wu Yerusalem o. Yerusalem, Ao Yerusalem, wòe wua Mawu ƒe gbeƒãɖelawo, eye nèƒua kpe ame siwo Mawu dɔ ɖo ɖe gbɔwò. Medi zi geɖe be maƒo viwòwo nu ƒu ɖe gbɔnye abe ale si koklonɔ ƒoa viawo nu ƒu ɖe eƒe aʋala te la ene hafi, gake nègbe. Kpɔ ɖa, wogblẽ wò aƒe ɖi. Magblɔe na mi, miegale kpɔe ge o, va se ɖe esime ɣeyiɣia nade miagblɔ be, ‘Woyra ame si gbɔna le Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ me.’ ” Luka ta wuiene. Dzudzɔgbe aɖe la, Yesu yi nuɖuƒe le Farisitɔwo ƒe amegãwo dometɔ ɖeka ƒe me, eye amewo nɔ ŋudzɔ nɛ. Wotsɔ ame tete aɖe da ɖe Yesu ŋgɔ. Yesu bia sefialawo kple Farisitɔwo be, “Ele se nu be woada gbe le ame ŋu le dzudzɔgbe loo alo mele se nu oa?” Ke wozi kpi. Tete Yesu lé ame tete la, eye wòda gbe le eŋu hedo mɔe wòdzo. Yesu trɔ ɖe ameawo gbɔ gblɔ be, “Ne mia dometɔ aɖe vi alo nyi ge ɖe vudo me le dzudzɔgbe la, ɖe mahee ado goe enumake oa?” Womete ŋu ɖo nya sia ŋu o. Esi Yesu kpɔ ale si ame kpekpeawo le bubunɔƒewo tiam la, edo lo na wo be, “Ne ame aɖe kpe wò yi srɔ̃ɖeŋkekenyui ɖuƒe la, mèganɔ bubunɔƒe le kplɔ̃a ŋu o, elabena ate ŋu anɔ eme be wokpe ame aɖe si nye bubume wu wò la vɛ. Ekema ame si kpe mi vɛ la ava gblɔ na wò be, ‘Tsɔ wò nɔƒe na ame sia.’ Ekema àyi ɖe nɔƒe mlɔetɔ nɔ ge kple ŋukpe. Eya ta ne wokpe wò va nuɖuƒe la, yi ɖanɔ nɔƒe mlɔetɔ le kplɔ̃a ŋuti boŋ, bena ame si kpe wò vɛ la va la, wòagblɔ na wò be, ‘Xɔ̃nye, yi ɖe kplɔ̃ ta.’ Esia ade bubu ŋuwò le ame siwo katã le kplɔ̃a ŋuti kpli wò la ŋkume. Elabena ame sia ame si do eɖokui ɖe dzi la, woabɔbɔe ɖe anyi, eye ame si bɔbɔ eɖokui ɖe anyi la, woadoe ɖe dzi. Yesu gblɔ na ame si kpee la hã be, “Ne èɖo ŋdɔ alo fiẽ kplɔ̃ la, mègayɔ xɔ̃wòwo, nɔviwòwo, wò ƒometɔwo alo aƒelika kesinɔtɔwo bene woawo hã nagava kpe wò ahaɖo eteƒe na wò o. Ke ne èle azã ɖum la, yɔ ame dahewo, nuwɔametɔwo, bunɔwo kple ŋkuagbãtɔwo bene nàkpɔ yayra, elabena naneke mele wo si woatsɔ aɖo eteƒe na wò o. Ke Mawu aɖo eteƒe na wò le ame dzɔdzɔewo ƒe tsitretsigbe.” Ame siwo nɔ kplɔ̃a ŋuti kple Yesu la dometɔ ɖeka se nya siawo, eye wògblɔ nɛ be, “Mawu yra ame si aɖu nu le fiaɖuƒea me ŋutɔ.” Yesu gblɔ nɛ be, “Ame aɖe ɖo fiẽkplɔ̃ gã aɖe, eye wòkpe ame geɖewo. Esi nuɖuɣia ɖo la, edɔ eƒe dɔla ɖo ɖa be woayɔ ame kpekpeawo be, ‘Miva, elabena nu sia nu sɔ gbe vɔ.’ Gake wo katã wodo taflatse. Ame gbãtɔ gblɔ be, ‘Meƒle agble eye wòle nam be mayi aɖakpɔe ɖa. Taflatse, nyemate ŋu ava o.’ Ame bubu be, ‘Meƒle nyi eveve teƒe atɔ̃, meyina wo do ge kpɔ. Taflatse, nyemate ŋu ava o. Ame bubu ya be, ‘Meɖe srɔ̃, eya ta nyemate ŋu ava o.’ Subɔla la gbɔ va hegblɔ nya siawo na eƒe aƒetɔ la. Tete aƒetɔa do dɔmedzoe gblɔ na subɔla la be, ‘Netsɔ, yi ɖe dua ƒe ablɔwo dzi kple kpɔdomeewo, eye nàkplɔ ame dahewo, nuwɔametɔwo, ŋkuagbãtɔwo kple bunɔwo vɛ.’ Eteƒe medidi o, subɔla la gbɔ va gblɔ be, ‘Mewɔ nu si nèɖo nam la, gake nɔƒe gali.’ Aƒetɔa gblɔ na subɔla la be, ‘Yi ɖe mɔ gãwo dzi, eye nàtsa le kpɔwo megbe. Zi amewo dzi be woava bene nye aƒe me nayɔ. Mele egblɔm na mi bena ŋutsu siwo mekpe hafi wogbe vava la dometɔ aɖeke maɖɔ nye fiẽnuɖuɖu la akpɔ o.’ ” Ameha gã aɖe kplɔ Yesu ɖo gbe ɖeka. Etrɔ ɖe wo ŋu gblɔ na wo be, Ne ame aɖe va gbɔnye eye melé fu fofoa kple dadaa, srɔ̃a kple viawo, nɔvia ŋutsuwo kple nɔvia nyɔnuwo, ɛ̃, ne melé fu eya ŋutɔ ƒe agbe kekeake hã o la, mate ŋu anye nye nusrɔ̃la o. Ame si metsɔ eya ŋutɔ ƒe atitsoga hedze yonyeme o la, mate ŋu anye nye nusrɔ̃la o. Ne mia dometɔ aɖe ɖoe be yeatu xɔ la, ɖe mebɔbɔ nɔa anyi bua akɔnta le ga si wòagblẽ la ŋu gbã akpɔe ɖa be yeate ŋu awu xɔa nu o mahã? Ne mewɔ nenema o la, aɖo xɔa gɔme anyi, gake mate ŋu atui awu enu o. Ame siwo katã akpɔ xɔtakpoa la, aɖu fewu le eŋuti agblɔ be, ‘Ame sia dze xɔtutu gɔme, gake mete ŋu wu enu o.’ Ne fia aɖe yina aʋa kpe ge kple fia bubu la, ɖe mebɔbɔ nɔa anyi bua eŋuti kɔnta gbã be yeate ŋu atsɔ ame 40,000 akpe aʋa kple fia si tsɔ ame 20,000 gbɔna aʋa kpe ge kple ye o mahã? Ne ekpɔ be yemate ŋui o la, ekema esime wògale adzɔge tso egbɔ la, aɖo ame ɖee ahabia tomefafa. Le esia ta mia dometɔ ɖe sia ɖe si megbe nu le nu siwo katã le esi la gbɔ o la, mate ŋu anye nye nusrɔ̃la o. Dze la, nu nyui wònye. Ke ne nu si wɔe wònye dze la do le eme la, nane li woatsɔ adee wòaganye dzea? Menyo na anyigba loo alo aɖukpo hã o. Ɖeko woatsɔe aƒu gbe. Ame si to senu li na la nesee. Luka ta wuiatɔ̃. Nudzɔlawo kple nu vɔ̃ wɔlawo katã nɔa Yesu gbɔ vam be yewoaɖo toe. Farisitɔwo kple agbalẽfialawo lĩ liʋĩliʋĩ le eŋuti vevie gblɔ be, “Ame sia xɔa nu vɔ̃ wɔlawo eye wòɖua nu kpli wo.” Ale Yesu do lo sia na wo be, “Le kpɔɖeŋu me, ne alẽ alafa ɖeka le mia dometɔ aɖe si, eye wo dometɔ ɖeka bu la, ɖe megblẽa 98 ɖe gbea dzi yina ɖadia esi bu la va se ɖe esime wòkpɔe oa? Azɔ ne ekpɔe la, ekɔnɛ ɖe kɔ dzi kple dzidzɔ. Ne eva ɖo aƒe me la, eyɔa xɔlɔ̃awo kple eƒe aƒelikawo ƒoa ƒu hegblɔna na wo be, ‘Mikpɔ dzidzɔ kplim, elabena mekpɔ nye alẽ si bu la.’ Mele egblɔm na mi bena, nenema ke woakpɔ dzidzɔ le dziƒo le nu vɔ̃ wɔla ɖeka si trɔ dzi me la ta sãa wu le ame dzɔdzɔe 98 siwo mehiã dzimetɔtrɔ o la tae. Alo ne klosaloga ewo le nyɔnu aɖe si, eye wòbu ɖeka ɖe, nu ka wòwɔna? Esi akaɖi, kplɔa eƒe xɔ me, eye wòdinɛ vevie va se ɖe esime wòkpɔe. Ne ekpɔe la, eyɔa xɔlɔ̃wo kple eƒe aƒelikawo ƒoa ƒu, gblɔna na wo be, ‘Mikpɔ dzidzɔ kplim, elabena mekpɔ nye klosaloga si bu la.’ Mele egblɔm na mi bena, nenema ke Mawu ƒe dɔlawo tsoa aseye le nu vɔ̃ wɔla ɖeka si trɔ dzi me la tae. Yesu yi edzi gblɔ be, “Viŋutsuvi eve nɔ ŋutsu aɖe si. Ɖevitɔ gblɔ na fofoa be, ‘Fofonye, tsɔ wò nunɔamesiwo ƒe akpa si anye tɔnye gome la nam.’ Ale wo fofo la ma eƒe nunɔamesiawo na wo. Le ŋkeke ʋɛ aɖewo megbe la, ɖevitɔ la ƒo eƒe nuwo katã ƒu, eye wòʋu yi anyigba didi aɖe dzi. Egblẽ eƒe nuawo le afi ma to agbe baɖa nɔnɔ me. Esi nu sia nu vɔ le esi la, dɔ gã aɖe to le anyigba ma dzi, ale be hiã tui. Eyi ɖatsɔ eɖokui lé ɖe dua me tɔ aɖe ŋu. Ame sia ɖoe ɖe eƒe agble me be wòanyi ha. Edzronɛ vevie be yeaɖu nutsro si hawo ɖuna la ƒe ɖe, gake ame aɖeke menae o. Ke ŋutsuvia va ɖo eɖokui me hegblɔ be, ‘Nuɖuɖu bɔ ɖe fofonye ƒe agbatedɔwɔlawo gbɔ hafi nye ya mele afii. Dɔ wu ʋuu mebe maku. Matrɔ ayi fofonye gbɔ aɖagblɔ nɛ be, ‘Fofonye, mewɔ nu vɔ̃ ɖe mia kple Mawu ŋu. Nyemedze woagayɔm be viwò o. Xɔm wɔ wò subɔlawo dometɔ ɖekae.’ Tete wodze mɔ ɖo ta aƒe yina fofoa gbɔ. Esi wole mɔ dzi ʋĩi gbɔna la, fofoa kpɔe. Eƒe nu wɔ nublanui nɛ eye wòƒu du yi ɖakpla asi kɔ nɛ lɔlɔ̃tɔe heɖuɖɔ nu nɛ. Ŋutsuvia gblɔ na fofoa be, ‘Fofonye, mewɔ nu vɔ̃ ɖe mia kple Mawu ŋu. Nyemedze woagayɔm be viwò o.’ Gake fofoa gblɔ na eƒe subɔlawo be, ‘Netsɔ, mitsɔ awu nyuitɔ va do nɛ, asigɛ neyi asi nɛ, afɔkpa neyi afɔ nɛ. Milé nyivi dami la vɛ, miwui ne míaɖa nu aɖu, ahakpɔ dzidzɔ, elabena vinye sia ku gagbɔ. Ebu eye wogakpɔe. Ale wode asi dzidzɔkpɔkpɔ me. Ke via ŋutsuvi tsitsitɔ yi agble me. Esi wòtrɔ gbɔna, eye wògogo aƒea la, ese wole saŋku ƒom le ɣe ɖum. Eyɔ dɔlawo dometɔ ɖeka hebia nu si le edzi yim lae. Eɖo eŋu nɛ be, ‘Nɔviwòe gbɔ, eye fofowò wu nyivi dami, elabena etrɔ va ɖo egbɔ dedie.’ Ke viŋutsuvi tsitsitɔ la do dɔmedzoe, eye wògbe be yemage ɖe aƒea me o. Tete fofoa do go va ɖe kuku nɛ. Ke eɖo eŋu na fofoa be, ‘Kpɔ ɖa, mesubɔ wò ƒe geɖe. Nyemeda wò se aɖeke dzi kpɔ o, gake mèna gbɔ̃tsui teti hãm be matsɔ akpɔ dzidzɔ kple xɔ̃nyewo kpɔ o. Ke esi viwò ŋutsuvi sia, si gblẽ wò kesinɔnuwo nyamanyama kple nyɔnu ahasitɔ la gbɔ va ko la, èwu nyivi dami nɛ.’ Gake fofoa gblɔ nɛ be, ‘Vinye, wò la èle gbɔnye ɣe sia ɣi. Nu siwo katã le asinye la, tɔwòe. Edze be míakpɔ dzidzɔ, eye míatso aseye egbe, elabena nɔviwò sia ku gagbɔ. Ebu eye wogakpɔe.’ Luka ta wuiade. Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo hã be, “Ŋutsu kesinɔtɔ aɖe nɔ anyi gbe aɖe gbe. Nudzikpɔla aɖe nɔ esi. Wova tu enu na kesinɔtɔ la be ele eƒe nuwo gblẽm. Eya ta eyɔ nudzikpɔla la, eye wògblɔ nɛ be, ‘Nya kae nye esi sem mele le ŋuwò? Va wɔ akɔnta nam le wò nudzikpɔkpɔ ŋuti, elabena màgakpɔ nye nuwo dzi azɔ o.’ Nudzikpɔla la gblɔ le eɖokui me be, ‘Nye aƒetɔ le dɔ xɔm le asinye. Nu ka wɔ ge mala? Ŋusẽ mele ŋunye made agble o, eye nubiabia hã kpea ŋu nam. Menya nu si mawɔ, ale be ne woɖem ɖa le dɔa nu la, ne amewo naxɔm ɖe woƒe aƒe me.’ Nudzikpɔla la yɔ eƒe aƒetɔ ƒe fenyilawo vɛ ɖekaɖeka. Ebia gbãtɔ be, ‘Fe ho neni nènyi le nye aƒetɔ ŋu?’ Eɖo eŋu be, “Amigago alafa ɖeka.” Nudzikpɔla la gblɔ nɛ be, “Tsɔ wò fegbalẽ, bɔbɔ nɔ anyi nàŋlɔe ɖi kaba be blaatɔ̃e.” Ebia fenyila bubu be, “Wò ɖe, fe ho neni nènyi?” Eya ɖo eŋu be, “Bli kotoku alafa ɖeka.” Nudzikpɔla la gblɔ na eya be, “Tsɔ wò fegbalẽ la, nàŋlɔe ɖi be blaenyie.” Aƒetɔ la kafu nudzikpɔla mawɔnuteƒe la, elabena edze aye ŋutɔ. Egbeviwo dze aye ɖe wo nɔewo ŋu le woƒe nuwɔnawo me wu kekeliviwo. Yesu yi edzi gblɔ be, “Mele egblɔm na mi be midze xɔlɔ̃ xexemenu madzɔmadzɔwo bene ne wo nu va yi la, woaxɔ mi ɖe nɔƒe mavɔ la. Ame si wɔa nuteƒe le nu suetɔ me la, wɔa nuteƒe le nu gãtɔ hã me. Eye ame si mewɔa nuteƒe le nu suetɔ me o la, mewɔa nuteƒe le nu gãtɔ hã me o. Ne miewɔ nuteƒe le xexemenuwo gome o la, ame ka atsɔ kesinɔnu vavãtɔ dzikpɔkpɔ ade mia si? Ne miewɔ nuteƒe le nu si nye ame bubu tɔ dzi kpɔkpɔ me o la, ame kae atsɔ nu si nye mia ŋutɔ mia tɔ la ana mi? Subɔla aɖeke mate ŋu asubɔ aƒetɔ eve o, elabena alé fu ɖeka eye wòalɔ̃ evelia, alo aku ɖe ɖeka ŋu eye wòagbe evelia. Miate ŋu asubɔ Mawu kple anyigbadzinuwo o. Esi Farisitɔ siwo nye galɔ̃lawo la se Yesu ƒe nya siawo katã la, woɖu fewu le eŋuti. Ke egblɔ na wo be, “Miawo la, mietso afia na mia ɖokui le amewo gbɔ, ke Mawu ya nya nu si le miaƒe dzi me. Nu si amewo buna nu vavãe la, nye ŋunyɔnu le Mawu gbɔ. Mose ƒe sea kple Mawu ƒe gbeƒãɖelawo ƒe nuŋlɔɖiwo nɔ anyi va se ɖe Yohanes ŋɔli. Tso ɣe ma ɣi dzi la, wole gbeƒã ɖem Mawu ƒe fiaɖuɖu ŋuti nyanyui la, eye ame sia ame tsɔ sesẽ le gegem ɖe eme. Ke ele bɔbɔe be dziƒo kple anyigba nu nayi wu be ŋɔŋlɔdzesi suetɔ kekeake naɖe ɖa le Mawu ƒe sea me. Ŋutsu sia ŋutsu si gbe srɔ̃a, eye wòɖe bubu la wɔ ahasi. Azɔ ŋutsu si ɖe nyɔnu si wogbe la hã wɔ ahasi. Kesinɔtɔ aɖe nɔ anyi, edoa awu xɔasitɔwo, eye wòɖua agbe ŋutɔ gbe sia gbe. Wonɔ ame dahe aɖe si ŋkɔe nye Lazaro la dam ɖe eƒe agbo nu. Abi nɔ eŋu fũu, eye wòdina be yeaɖu nu siwo duduna ɖi tso kesinɔtɔa ƒe kplɔ̃ dzi. Avuwo gɔ̃ hã va ɖuɖɔa eƒe abiawo me. Eva eme be ame dahe la va ku, eye mawudɔlawo kɔe yi ɖe Abraham kɔme. Kesinɔtɔ hã va ku, eye woɖii. Esi wòle tsiẽƒe hele fu kpem la, ewu mo dzi kpɔ Abraham ɖa ʋĩi. Lazaro le ekɔme. Tete kesinɔtɔ la do ɣli yɔe be, “Tɔgbui Abraham, meɖe kuku ve nunye. Dɔ Lazaro ɖa ne wòatsɔ eƒe asibidɛ nu atɔ tsi me ava ge ɖe aɖe dzi nam, ne nye dzi nafa ʋɛe, elabena mele fu kpem le dzobibi sia me akpa.” Ke Abraham ɖo eŋu be, “Vinye, ɖo ŋku edzi be èxɔ nu nyuiwo le agbe me, ke Lazaro ya xɔ vɔ̃awo. Azɔ la, wole akɔ fam nɛ le afii, ke wò la èle fu kpem. Gawu la, ʋe globo aɖe le mía kpli miawo dome, ale be ame siwo di be yewoatso afii ava mia gbɔ la mate ŋui o, eye womate ŋu atso mia gbɔ hã ava mía gbɔ o.” Kesinɔtɔa gblɔ be, “Tɔgbui, ne ele nenema la, ekema meɖe kuku ɖoe ɖe fofonye ƒe me, bene wòayi aɖaɖi ɖase na nɔvinye ŋutsuwo atɔ̃ siwo le afi ma, bene woawo hã nagava fukpeƒe sia o.” Gake Abraham ɖo eŋu be, “Mose kple Mawu ƒe gbeƒãɖelawo le wo gbɔ, woneɖo to wo.” Kesinɔtɔa gblɔ be, “Gbeɖe, tɔgbui Abraham, ne ame metso ame kukuwo dome yi wo gbɔ o la, womatrɔ dzi me o.” Abraham ɖo eŋu nɛ be, “Ne womeɖo to Mose kple Mawu ƒe gbeƒãɖelawo o la, ame si latso ame kukuwo dome ayi wo gbɔ hã mate ŋu atrɔ wo o.” Luka ta wuiadre. Yesu gblɔ na eƒe nusrɔ̃lawo be, “Nu siwo akplɔ ame ade nu vɔ̃ me la lava godoo, gake baba na ame si dzi woato ava. Ne wotsɔ teti ɖe kɔ nɛ, eye wotsɔe ƒu gbe ɖe ƒu me la, enyo nɛ wu be ɖevi sue siawo dometɔ ɖeka nato edzi awɔ nu vɔ̃. Eya ta mikpɔ mia ɖokui dzi nyuie. Ne nɔviwò wɔ nu vɔ̃ la, ka ŋkume nɛ, eye ne etrɔ dzi me la, tsɔe kee. Ne ewɔ nu vɔ̃ ɖe ŋuwò zi adre ŋkeke ɖeka eye wògatrɔ zi adre va ɖe kuku na wò la, tsɔe kee. Ame dɔdɔawo gblɔ na Aƒetɔ la be, “Dzi míaƒe xɔse ɖe edzi na mí.” Aƒetɔ la gblɔ be, “Ne xɔse le mia si de atiku suetɔ kekeake nu la, miagblɔ na ati sia be, ‘Ho nàyi do ɖokuiwò ɖe atsiaƒu me,’ eye wòaɖo to mi. Mabia mi se, ne dɔla aɖe le mia dometɔ aɖe si, eye wòle agbledɔ wɔm nɛ alo wòle alẽ kplɔm nɛ, eye dɔla sia gbɔ tso gbedzi va aƒe teti la, ɖe eƒe aƒetɔ agblɔ nɛ be neva bɔbɔ nɔ anyi wòaɖu nu zi ɖeka? Menye ɖe wòagblɔ nɛ boŋ be, ‘Wɔ nye nuɖuɖu ne nàsa avɔ ɖe ali ava subɔm, maɖu nu, ano nu gbã hafi wò hã nàɖu nu ano nu o mahã?’ Ne subɔla la wɔ eƒe aƒetɔ ƒe gbe dzi la, ɖe wòle be aƒetɔ la nada akpe nɛa? Nenema ke ne miawo hã miewɔ nu siwo katã woɖo na mi la, migblɔ be, ‘Subɔla madzemadzewo ko míenye. Nu si wòle na mí be míawɔ la, eya koe míewɔ.’ ” Yesu yina Yerusalem, eye wòto Samaria kple Galilea dome. Esi wòyina kɔƒe aɖe me la, ame ewo aɖewo do goe. Wole ŋutigbalẽdɔléle aɖe si amewo vɔ̃na la lém. Wonɔ adzɔge kɔ gbe dzi gblɔ be, “Amegã Yesu, kpɔ nublanui na mí!” Esi Yesu kpɔ wo la, egblɔ na wo be, “Miheyi ɖatsɔ mia ɖokui fia nunɔlawo.” Le mɔa dzi la, wo ŋuti kɔ. Azɔ esi wo dometɔ ɖeka kpɔ be ye ŋuti kɔ la, egbugbɔ va le Mawu kafum kple ɣli. Eva dze klo tsɔ mo anyi ɖe Yesu ƒe afɔ nu heda akpe nɛ. Ame sia la, Samariatɔ wònye. Yesu gblɔ be, “Menye ame ewo ŋutie kɔa? Ame asiekeawo ya ɖe? Ame aɖeke meli si atrɔ va kafu Mawu, negbe amedzro sia koa?” Yesu gblɔ nɛ be, “Tsi tre nàdzo, wò xɔse da gbe le ŋuwò.” Farisitɔwo bia Yesu be ɣe ka ɣie Mawu ƒe fiaɖuɖu la adze egɔme mahã. Eɖo eŋu na wo be, “Mawu ƒe fiaɖuɖu la megbɔna woakpɔ kple ŋku o. Womagblɔ hã be, ‘Mikpɔ ɖa, ele afii alo ele afi mɛ o, elabena Mawu ƒe fiaɖuɖu la le mia me.’ ” Tete Yesu gblɔ na nusrɔ̃lawo be, “Ɣeyiɣi gbɔna si me miadi be yewoakpɔ Amegbetɔ Vi la ƒe ɣeyiɣiwo dometɔ ɖeka, ke miakpɔe o. Woagblɔ na mi be, ‘Mikpɔ ɖa, ele afi mɛ’ alo be, ‘Mikpɔ ɖa, ele afii.’ Migayi o, eye migakplɔ wo ɖo hã o, elabena ele abe ale si dzi kea dzo, eye wòklẽna tso dziƒo ƒe go ɖeka dzi yina go bubu dzi la ene. Nenema Amegbetɔ Vi la ƒe vava anɔ. Gake gbã la, ele nɛ be wòakpe fu geɖe, eye egbeviwo agbee. Ale si nuwo nɔ le Noa ŋɔli la, nenema ke wògale nɔnɔ ge le Amegbetɔ Vi la hã ƒe ŋkekewo me. Ɣe ma ɣi la, wonɔ nu ɖum, nɔ nu nom, wonɔ srɔ̃ ɖem, eye wonɔ viwo tsɔm na be woaɖe, va se ɖe ŋkeke si dzi Noa ge ɖe aɖakaʋua me. Tete tsiɖɔɖɔ va tsrɔ̃ wo katã. Ele ko abe ale si wòdzɔ le Lot ŋɔli hã ene. Wonɔ nu ɖum, nɔ nu nom, wonɔ nu ƒlem, nɔ nu dzram, wonɔ agble dem, nɔ xɔwo tum. Ke le ŋkeke si dzi Lot do go le Sodom la, Mawu na dzo kple dzokpe dza tso dziƒo hetsrɔ̃ wo katã. Nenema ke wògale nɔnɔ ge le ŋkeke si dzi Amegbetɔ Vi la hã ladoe. Gbe ma gbe la, ne ame aɖe le xɔta eye eƒe nuwo le xɔ me la, megaɖi be yeafɔ nuawo o. Nenema ke ame si le agble me hã megagbɔ va aƒe o. Miɖo ŋku Lot srɔ̃ ƒe ŋutinya dzi. Ame sia ame si di be yeaɖe yeƒe agbe la abui, eye ame sia ame si atsɔ eƒe agbe ana la agakpɔe. Mele egblɔm na mi be le zã ma me la, ame eve amlɔ aba ɖeka dzi, woakɔ ɖeka adzoe, eye woagblẽ evelia ɖi. Nyɔnu eve anɔ wɔ tum le teƒo, woakɔ ɖeka adzoe, agblẽ evelia ɖi. Ke nusrɔ̃lawo bia be, “Aƒetɔ, afi kae?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Afi si nu kuku le la, afi mae akagawo ƒoa ƒu ɖo.” Luka ta wuienyi. Yesu gado lo hefia nu wo bena ele be woado gbe ɖa ɣe sia ɣi, ale be dzi magaɖe le wo ƒo o. Ebe, “Ʋɔnudrɔ̃la aɖe nɔ du aɖe me. Mevɔ̃a Mawu o, eye mesia ame hã o. Ahosi aɖe hã nɔ dua me. Evaa ʋɔnudrɔ̃la la gbɔ enuenu gblɔna nɛ be, ‘Ɖem tso nye ketɔ si me.’ Ke ʋɔnudrɔ̃la la metsɔ ɖeke le eme nɛ o eteƒe didi. Mlɔeba la, egblɔ le eɖokui me be, Togbɔ be nyemevɔ̃a Mawu o, eye nyemesia ame o hã la, ele be makpe ɖe ahosi sia ŋu, elabena ele fu ɖem nam akpa. Ne menye nenem o la, eƒe fuɖename la ava na matsi dzimaɖeɖi. Aƒetɔ la yi edzi gblɔ be, Miese nu si ʋɔnudrɔ̃la madzɔmadzɔ la gblɔa? Ɖe Mawu maxɔ na eƒe ame tiatia siwo le gbe dom ɖa nɛ zã kple keli la oa? Ɖe maʋã awɔ woƒe didi dzi na wo enumake oa? Mele egblɔm na mi be axɔ na wo kaba. Ke ne Amegbetɔ Vi la va la, ɖe wòakpɔ ame siwo xɔ se la le anyigba dzia? Yesu gado lo si gbɔna la hã na ame siwo buna be yewo ya yewole dzɔdzɔe eye wodoa vlo ame bubuwo la be, Ame eve yi ɖe mawuxɔ me be yewoado gbe ɖa. Wo dometɔ ɖeka nye Farisitɔ eye evelia nye nudzɔla. Farisitɔ la nɔ tsitrenu do gbe ɖa le tame be, ‘Mawu, meda akpe na wò be nyemele abe ame bubuwo ene o, adzodalawo, numadzɔmadzɔwɔlawo, ahasiwɔlawo alo abe nudzɔla sia kura hã ene o. Metsia nu dɔna zi eve le kwasiɖa ɖeka me, eye metsɔa nu sia nu si mekpɔ la ƒe akpa ewolia nana. Ke nudzɔla ya tsi tre ɖe adzɔge, eye medi be yeawu mo dzi akpɔ dziƒo hã o. Eƒo akɔta gblɔ be, ‘Mawu, nu vɔ̃ wɔla menye, kpɔ nublanui nam.’ Mele egblɔm na mi bena nudzɔla la trɔ yi aƒe me ame dzɔdzɔe wu ame kemɛ, elabena ame sia ame si do eɖokui ɖe dzi la, woabɔbɔe ɖe anyi, ke ame si bɔbɔ eɖokui ɖe anyi la, woadoe ɖe dzi. Wotsɔ vidzĩwo gɔ̃ hã va Yesu gbɔ be wòada asi ɖe wo dzi. Esi eƒe nusrɔ̃lawo kpɔ wo la, wohe nya ɖe ameawo ŋu. Ke Yesu yɔ wo va eɖokui gbɔ hegblɔ na wo be, “Mina ɖeviawo nava gbɔnye. Migaxe mɔ na wo o, elabena ame siawo tɔgbi tɔe nye Mawu ƒe fiaɖuƒe la. Nyateƒe tom mele na mi be ne ame si mexɔ Mawu ƒe fiaɖuɖu la abe ɖevi ene o la, mele eme yi ge o.” Yudatɔwo ƒe amegã aɖe va bia Yesu be, “Nufiala nyui, nu ka mawɔ be makpɔ agbe mavɔ?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Aleke wɔ nèyɔm be ame nyui? Ame nyui aɖeke meli o, negbe Mawu ɖeka ko. Ènya seawo be, ‘Mègawɔ ahasi o, mègawu ame o, mègaɖi aʋatsoɖase o, bu fofowò kple dawò ɖe.’ ” Amegã la be, “Mewɔ se siawo katã dzi tso nye ɖevime ke.” Esi Yesu see la, egblɔ nɛ be, “Nu ɖeka gasusɔ na wò. Heyi nàdzra nu siwo katã le asiwò la, eye nàtsɔ nu si nèkpɔ la na ame dahewo. Ekema kesinɔnu anɔ asiwò le dziƒo, ne nàva nɔ yonyeme.” Esi amegã la se esia la, exa nu, elabena kesinɔnu geɖe le esi. Yesu kpɔ esia eye wògblɔ be, “Esesẽ na kesinɔtɔwo ŋutɔ be woage ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒe la me. Ele bɔbɔe na kposɔ be wòato abi ƒe vo me wu be kesinɔtɔ nage ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒe la me.” Ame siwo se nya siawo la gblɔ be, “Ekem ɖe, ame ka gɔ̃e woate ŋu axɔ ɖe agbe?” Yesu ɖo eŋu be, “Nu si amegbetɔ mete ŋu wɔna o la, Mawu ya wɔnɛ.” Tete Petro gblɔ be, “Kpɔ ɖa, míawo la, míegblẽ míaƒe aƒewo ɖi hedze yowòme.” Yesu gblɔ na wo be, “Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be ne ame aɖe gblẽ aƒe, srɔ̃nyɔnu, nɔviŋutsuwo, dzilawo alo viwo ɖi le Mawu ƒe fiaɖuɖu ta la, woaɖo eteƒe nɛ fũu le ɣeyiɣi sia me, eye le ɣeyiɣi si gbɔna me la, akpɔ agbe mavɔ.” Yesu yɔ eƒe nusrɔ̃la wuieveawo va eɖokui gbɔ gblɔ na wo be, “Misee, míeyina Yerusalem, Eye nu siwo katã woŋlɔ ɖi to Mawu ƒe gbeƒãɖelawo dzi tso Amegbetɔ Vi la ŋuti la ava eme. Wole de ge asi na ame siwo menye Yudatɔwo o la, woaɖu fewu le eŋuti, ado vloe, aɖe ta ɖe eŋu, woaƒoe kple atam, eye woawui. Ke le ŋkeke etɔ̃a gbe la, agafɔ ɖe tsitre.” Nusrɔ̃lawo mese nu siawo ƒe ɖeke gɔme o. Nya sia gɔme le ɣaɣla ɖe wo, eye womese nu si Yesu gblɔ la me o. Esi Yesu gogo Yerixo la, ŋkuagbãtɔ aɖe bɔbɔ nɔ mɔ to nɔ nu biam. Ŋkuagbãtɔ la se ameha si va yina la ŋkɔ. Ebia be, “Nu kae le dzɔdzɔm?” Wogblɔ nɛ be, “Yesu Nazaretitɔ lae va yina.” Tete wòdo ɣli be, “Yesu, David vi, kpɔ nublanui nam!” Ame siwo le ŋgɔ la nyra ɖee bena wòazi ɖoɖoe. Ke egado ɣli sesĩe wu be, “David vi lee, kpɔ nublanui nam!” Yesu tɔ eye wòbia be woakplɔe vɛ. Esi ŋkuagbãtɔ la te ɖe Yesu ŋu la, Yesu biae be, “Nu ka nèdi be mawɔ na ye?” Ŋkuagbãtɔ la gblɔ be, “Aƒetɔ, na be makpɔ nu.” Yesu gblɔ nɛ be, “Kpɔ nu, wò xɔse da gbe le ŋuwò.” Ŋutsua kpɔ nu enumake eye wòdze Yesu yome hele Mawu kafum. Esi ameha la kpɔe la, wokafu Mawu. Luka ta 80. Yesu ge ɖe Yerixo dua me hetso eme yina. Ŋutsu aɖe nɔ dua me si ŋkɔe nye Zaxeo. Enye nudzɔlawo ƒe amegã si si alɔme le. Edi be yeakpɔ Yesu anya ame si wònye, gake mete ŋu kpɔe o le ameha la ta, elabena ame kpui wònye. Ale wòƒu du dze ŋgɔ yi ɖalia ati aɖe bena yeakpɔe, elabena Yesu gbɔna afi ma to ge. Esi Yesu ɖo teƒea la, efɔ mo dzi kpɔ Zaxeo. Egblɔ nɛ be, “Zaxeo, ɖi kaba, elabena ele be manɔ aƒewò me egbe.” Zaxeo ɖi enumake, eye wòxɔ Yesu kple dzidzɔ. Ke ame siwo kpɔe la lĩ liʋĩliʋĩ gblɔ be, “Ŋutsu sia yina nu vɔ̃ wɔla gbɔ dze ge.” Zaxeo tsi tre gblɔ na Aƒetɔ la be, “Aƒetɔ, matsɔ nye nuwo ƒe afã ana ame dahewo, eye ne meba ame aɖe le go aɖe me la, maɖo eteƒe zi ene.” Yesu gblɔ nɛ be, “Agbexɔxɔ va aƒe sia me egbe, elabena ame sia hã nye Abraham ƒe dzidzimevi, elabena Amegbetɔ Vi la ɖe wòva be yeadi eye yeaxɔ ame siwo bu la ɖe agbe.” Esi ameawo le nya siawo sem la, Yesu gogo Yerusalem, eye ameawo bu be Mawu ƒe fiaɖuɖu la le dodo ge enumake. Ale Yesu do lo na wo. Egblɔ be, “Bubume aɖe yi anyigba didi aɖe dzi bene woaɖo fia ye le afi ma, ne yeatrɔ agbɔ. Eyɔ eƒe subɔla ewo, eye wòtsɔ sikaga ɖeka de wo dometɔ ɖe sia ɖe si hegblɔ na wo be, ‘Mitsɔe wɔ dɔe va se ɖe esime magbɔ.’ Ke eƒe dumeviwo lé fui, eya ta wodɔ ame ɖo ɖe eyome be, ‘Míedi be ame sia naɖu fia ɖe mía dzi o.’ Ke esi woɖo fia ŋutsua wòtrɔ gbɔ la, eɖe gbe be woayɔ yeƒe subɔla siwo yetsɔ ga la na la vɛ, ale be woawɔ akɔnta le viɖe si wokpɔ la ŋu na ye. Dɔla gbãtɔ va do gblɔ be, ‘Aƒetɔ, wò sikaga la ɖe vi sikaga ewo ɖe edzi.’ Egblɔ nɛ be, ‘Ɛhɛ̃, subɔla nyui, èwɔ nuteƒe le nu suetɔ me, eya ta mana nàɖu du ewo dzi.’ Evelia va gblɔ be, ‘Aƒetɔ, wò sikaga si nènam la ɖe vi sikaga atɔ̃ ɖe edzi.’ Fia la gblɔ na eya hã be, ‘Wò la, àɖu du atɔ̃ dzi.’ Dɔla bubu va gblɔ be, ‘Aƒetɔ, wò sikaga lae nye esi, mesae ɖe taku nu dzra ɖo. Mevɔ̃ o, elabe ame sesẽ nènye. Ètsɔa nu le teƒe si mèda nu ɖo o, eye nèŋea nu le teƒe si mèƒã nu ɖo o.’ Fia la gblɔ nɛ be, ‘Subɔla vɔ̃ɖi, wò ŋutɔ wò numenya matsɔ abu fɔ wòe. Ènya be ame sesẽ menye, metsɔa nu le teƒe si nyemeda nu ɖo o, eye meŋea nu le teƒe si nyemeƒã nu ɖo la oa? Nu ka ta mètsɔ nye ga la de gadzraɖoƒe, ale be ne metrɔ gbɔ la, maxɔe kple demea o?’ Tete fia la gblɔ na ame siwo tsi tre ɖe afi ma la be, ‘Mixɔ sikaga la le esi, miatsɔ ana ame si si ewo le la.’ Ke woawo gblɔ na fia la be, ‘Aƒetɔ, sikaga ewo le eya si xoxo ɖe!’ Ke fia la ɖo eŋu be, ‘Mele egblɔm na mi bena ame sia ame si si nu le la, woatsɔ nu geɖe wu akpee nɛ. Ke ame si si nu mele o la, nu sue si le esi la hã woaxɔe le esi. Azɔ la, mikplɔ nye ketɔ siwo medi be maɖu fia ɖe yewo dzi o la vɛ, ne miawu wo le ŋkunye me afii.’ Esi Yesu gblɔ nya sia vɔ la, edze ŋgɔ ɖo ta Yerusalem. Esi wògogo Betfage kple Betania, kɔƒe siwo te ɖe to si woyɔna be Amito ŋu la, edɔ nusrɔ̃lawo dometɔ eve ɖo ɖe ŋgɔ kple nya siawo be, “Miyi kɔƒe si le mia ŋgɔ la me. Ne miege ɖe eme la, miakpɔ tedzivi aɖe le ka me si ame aɖeke medo kpɔ o. Miɖe kae ne miakplɔe vɛ. Ne ame aɖe bia mi be, ‘Nu ka ta miele ka ɖemii?’ hã la, miɖo eŋu be, ‘Aƒetɔ lae le ehiãm.’ ” Ame dɔdɔawo yi, eye wokpɔ nuawo abe ale si Yesu gblɔe na wo la ene. Ke esi wole ka ɖem tedzivia la, nutɔawo bia wo be, “Nu ka ta miele ka ɖem tedzivia?” Woɖo eŋu be, “Aƒetɔ lae le ehiãm.” Ale wokplɔ tedzivia vɛ na Yesu. Wotsɔ woƒe awu ʋlayawo ɖo ɖe edzi hekɔ Yesu ɖo tedzivia dzi. Esi wòdoe yina la, wotsɔ woƒe avɔwo ɖo ɖe mɔa dzi. Esime Yesu le Amito la ƒe abu ɖim la, nusrɔ̃lawo ƒe ha blibo la tso aseye hekafu Mawu sesĩe le nukunu siwo katã wokpɔ la ta, gblɔ be, “Mawu yra fia si gbɔna le Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ me. Ŋutifafa le dziƒo. Mawu tɔe nye ŋutikɔkɔe la.” Farisitɔ aɖewo nɔ ameha la dome gblɔ na Yesu be, “Nufiala, gbe nya na wò nusrɔ̃lawo.” Yesu ɖo eŋu be, “Mele egblɔm na mi be ne ame siawo zi ɖoɖoe la, kpewo kekeake hã lado ɣli.” Esi Yesu gbɔna, eye wòkpɔ dua ta la, efa avi ɖe eŋuti gblɔ be, “Ɖe wòle be nànya nu siwo hiã na ŋutifafa egbe sia hafi, ke fifia la, wole ɣaɣla ɖe wò. Ŋkeke li gbɔna si me wò futɔwo aƒo kpo kɔkɔ ɖe ŋuwò, woaɖe to ɖe wò, axaxa wò ɖe eme tso akpa sia akpa, woatsɔ wò kple viwòwo siaa axlã ɖe anyi. Womele kpe ɖeka teti hã gblẽ ge ɖe bubu dzi le mewò o, elabena mèdze si ɣeyiɣi si me wova xɔ wò ge o.” Azɔ Yesu ge ɖe mawuxɔ la me, eye wòde asi nudzralawo nyanya me do goe. Egblɔ na wo be, “Woŋlɔ ɖe mawunya me be, ‘Woayɔ nye aƒe la be gbedoɖaƒe,’ ke miawo ya mietrɔe wòzu adzodalawo ƒe beɖoƒe.” Yesu fia nu le mawuxɔa me gbe sia gbe. Nunɔlagãwo, agbalẽfialawo kple dumegãwo di mɔnu le eŋu be yewoawui, ke womekpɔ mɔ si dzi woato awui o, elabena dukɔ blibo la ku ɖe eŋu hele eƒe nyawo sem. Luka ta 20. Gbe ɖeka Yesu nɔ nu fiam, eye wònɔ gbeƒã ɖem nyanyui la na amewo le mawuxɔa me. Tete nunɔlagãwo, agbalẽfialawo kple dugumegãwo va do. Wobiae be, “Ŋusẽ kae le asiwò be nàwɔ nu siawo? Eye ame kae tsɔ nenem ŋusẽ la na wò? Gblɔe na mí.” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Nye hã mabia nya ɖeka mi. Yohanes ƒe mawutsideta la ɖe, Mawu gbɔ wòtso loo alo amegbetɔwo gbɔ wòtsoa? Migblɔe nam.” Wolé nya la kpɔ le wo nɔewo dome gblɔ be, “Ne míegblɔ be Mawu gbɔ wòtso la, abia mí be, ‘Nu ka tae miexɔ edzi se o?’ Evɔ ne míegblɔ be amegbetɔwo gbɔ wòtso la, ɖeko ameawo katã laƒu kpe mí, elabena woka ɖe edzi be Yohanes la, Mawu ƒe gbeƒãɖelae wònye. Eya ta woɖo eŋu be, “Míenya afi si wòtso o.” Yesu gblɔ na wo be, “Ekema nye hã nyemagblɔ afi si mexɔ ŋusẽ tsoe hele nu siawo wɔmii la na mi o.” Yesu do lo sia na ameawo be, “Ame aɖe de waingble, eye wòtsɔe de asi na agbledzikpɔlawo hedzo yi dukɔ bubu me ɣeyiɣi didi aɖe. Esi ɣeyiɣia de la, edɔ eƒe subɔla ɖeka ɖo ɖe agbledzikpɔlawo gbɔ hebia wo be woatsɔ waingblea me kutsetse aɖewo aɖo ɖe ye. Ke agbledzikpɔlawo ƒo subɔla la, eye wonyae ɖo ɖa asi gbɔloe. Edɔ subɔla bubu ɖa, woƒo eya hã, do ŋukpee, eye wonyae ɖo ɖa asi gbɔloe. Edɔ subɔla etɔ̃lia hã ɖo ɖa. Wode abi eya ŋu, eye wonyae do goe le agblea me. Azɔ waingbletɔ la bu ta me gblɔ be, ‘Nu ka magawɔ? Maɖo nye ŋutɔ vinye lɔlɔ̃ la ɖa. Ɖewohĩ woabu eya.’ Ke esi agbledzikpɔlawo kpɔ via la, wogblɔ le wo nɔewo dome be, ‘Ame si gbɔna dɔa me nyi ge lae nye kem. Mina míawui ne domenyinu la nazu mía tɔ.’ Ale wotutui do goe le waingble la me, eye wowui. Yesu yi edzi bia be, “Nu ka waingbletɔa awɔ agbledzikpɔla siawo? Agbɔ va, eye wòatsrɔ̃ agbledzikpɔla mawo, eye wòatsɔ waingble la ade ame bubuwo si.” Esi ameawo see la, wogblɔ be, “Gbeɖe, madzɔ akpɔ o.” Yesu kpɔ wo dũu hegblɔ be, “Ekema nu si woŋlɔ ɖi be, ‘Kpe si tututu xɔtulawo gbe la, eyae va zu dzogoedzikpe la gɔme ɖe? Ame si ke dze kpe sia dzi la aŋe kliklikli, eye ame si dzi kpe la adze la agbãe nyanyanya.” Agbalẽfialawo kple nunɔlagãwo di be yewoalé Yesu enumake, elabena wonyae be yewo ŋutie wòdo lo sia ɖo, ke wovɔ̃ na ameha la, eya ta wonɔ mɔnu dim le eŋu. Woda ameflulawo ɖe eŋu le adzame be woase nya aɖe le enu atsɔ alée, akplɔe kple se ahadee asi na mɔmefia la ƒe amewo. Ame siwo va Yesu gbɔ la gblɔ nɛ be, “Nufiala, Míenya be èƒoa nu hefiaa nu si le eteƒe, eye mèkpɔa ame ŋkume o, ke boŋ èfiaa Mawu ƒe se la le nyateƒe me. Ele se nu be míadzɔ duga na Roma fiagã loo alo mele se nu oa?” Yesu dze si woƒe aye la, eye wògblɔ be, “Mitsɔ klosaloga aɖe vɛ makpɔ.” Esi wotsɔe vɛ la, ebia be, “Ame ka ƒe nɔnɔmetata kple nuŋɔŋlɔe le edzi?” Woɖo eŋu nɛ be, Roma fiagã la tɔwoe. Yesu gblɔ na wo be, “Ekema mitsɔ nu siwo nye Roma fiagã la tɔ la na Roma fiagã la, eye nu siwo nye Mawu tɔ la, mitsɔ wo na Mawu.” Womete ŋu fɔ nya aɖeke le eƒe ŋuɖoɖoa me si woatsɔ alée le amewo ŋkume o. Ke boŋ eƒe ŋuɖoɖo la wɔ nuku na wo, eye womenya nya si woagagblɔ o. Ame aɖewo tso Zadukitɔ siwo gblɔna be ame kukuwo ƒe tsitretsitsi aɖeke meli o la dome va gblɔ be, “Mose ŋlɔ se sia ɖi na mí be, ne ame aɖe nɔviŋutsu ɖe srɔ̃, eye nyɔnua medzi vi aɖeke nɛ hafi ŋutsua ku o la, eya naɖe nyɔnu la, ale be wòadzi vi ado ƒome ɖi na nɔvia. Azɔ la, nɔviŋutsu adre nɔ anyi. Gbãtɔ ɖe srɔ̃, ke medzi vi hafi ku o. Evelia kple etɔ̃lia hã ɖe ahosi sia ɖe wo nɔewo yome. Nɔvi adreawo dometɔ ɖe sia ɖe ɖe ahosia kpɔ, ke nyɔnua medzi vi na wo dometɔ aɖeke hafi ku o. Mlɔeba la, nyɔnua hã va ku. Esi wo ame adre katã ɖee kpɔ ɖe, Wo dometɔ ka srɔ̃ nyɔnua anye le ame kukuwo ƒe tsitretsigbe?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Agbe sia me viwo ɖea srɔ̃, eye wotsɔa nyɔnuwo hã naa atsu, gake ame siwo dze atsi tre tso ku me, eye woanɔ agbe le ɣeyiɣi si lava me la, maɖe srɔ̃ o, eye womatsɔ wo ana be woaɖe hã o. Womagate ŋu aku o, woasɔ kple mawudɔlawo, eye woanye Mawu viwo elabena wotsi tre tso ku me. Le ame kukuwo ƒe tsitretsitsi ŋu ya la, Mose ɖo kpe edzi le ŋuve bidzo la ƒe ŋutinya me esime wòyɔ Aƒetɔ la be, Abraham ƒe Mawu, Isak ƒe Mawu kple Yakob ƒe Mawu. Esia fia be Mawu menye ame kukuwo ƒe Mawu o, ke boŋ agbagbeawo ƒe Mawue, elabena le Mawu gbɔ la, wo katã wole agbe. Agbalẽfialawo dometɔ aɖewo gblɔ be, “Ɛhɛ̃, nufiala, èƒo nu nyuie ta,” elabena ame aɖeke megado dzi bia nya aɖekee o. Yesu bia wo be, “Nu ka ta amewo gblɔna be Kristo la nye David vi? Elabena David ŋutɔ gblɔ le Salomo ƒe agbalẽ me be, ‘Aƒetɔ la gblɔ na nye Aƒetɔ be, “Bɔbɔ nɔ anyi ɖe nye nuɖusime va se ɖe esime matsɔ wò ketɔwo awɔ wò afɔɖodzinui.” Ale ne David yɔe be Aƒetɔ la, aleke wɔ Kristo la aganye viae?” Yesu ƒo nu na eƒe nusrɔ̃lawo le ameawo katã ŋkume be, “Mikpɔ nyuie le agbalẽfialawo ŋuti. Wolɔ̃a tsaɖiɖi le awu ʋlayawo me, eye wodina be amewo nado gbe na yewo bubutɔe le asime. Wolɔ̃a zikpui vevitɔwo dzi nɔnɔ le ƒuƒoƒewo kple bubunɔƒewo nɔnɔ le nuɖuƒe. Ke woawoe baa ahosiwo hexɔa woƒe aƒewo le wo si. Wowɔa ameŋkumenu henɔa agbe legbewo dom ɖa. Woƒe tohehe asesẽ wu ame sia ame tɔ. Luka ta blaeve-vɔ-ɖekɛ. Yesu fɔ mo dzi eye wòkpɔ kesinɔtɔwo wotsɔ woƒe nunanawo le nudzɔɖaka la me dem. Ekpɔ ahosi dahe aɖe hã si tsɔ ga si woɖuna la ƒe suetɔ kekeake ƒe eve pɛ va de eme. Yesu gblɔ be, Mele egblɔm na mi le nyateƒe me bena ahosi dahe sia na nu wu ame sia ame, elabena ame bubuawo katã la, nu gbogbo si le wo si la ƒe ɖe koe wova dzɔ, ke eya tsɔ nu si katã dzi wòanɔ agbe ɖo la va na. Ame aɖewo nɔ dze ɖom tso ale si woɖo atsyɔ̃ na mawuxɔ la kple kpe xɔasiwo kpakple nunana nyuiwo la ŋuti. Tete Yesu gblɔ be, “Miele nu siawo kpɔma? Ŋkeke li gbɔna si me woakaka wo keŋkeŋ, kpeɖoɖo aɖeke matsi bubu dzi le afii o. Wobiae be, “Nufiala, ɣe ka ɣie nu sia adzɔ? Nu ka anye dzesi be egogo?” Yesu ɖo eŋu be, “Mikpɔ nyuie be womagakplɔ mi atrae o. Ame geɖewo atsɔ nye ŋkɔ ɖe nu ava gblɔ be, ‘Nyee’ alo woagblɔ be, ‘Ɣeyiɣi la de vɔ.’ Migadze wo yome o. Ne miese aʋawɔwɔwo kple zitɔtɔwo ŋkɔ la, migavɔ̃ o, elabena edze be nu siawo nadzɔ gbã, gake esiawo mefia be nuwuwu la ava enumake o. Azɔ eyi edzi gblɔ be, “Dukɔwo lawɔ aʋa kple wo nɔewo, eye fiaɖuƒewo latsi tre ɖe wo nɔewo ŋuti. Anyigba aʋuʋu ŋɔdzitɔe le teƒewo, dɔ ato, eye dɔvɔ̃ ava teƒeteƒewo. Ŋɔdzinuwo kple dzesi gãwo lado tso dziƒo, gake do ŋgɔ na esiawo katã la, asi asu mia dzi, eye woati mia yome. Woakplɔ mi ayi ɖe ƒuƒoƒewo bene woadrɔ̃ ʋɔnu mi, ade mi gaxɔ me. Woahe mi ayi dufiawo kple mɔmefiawo gbɔ le tanye. Ke esia ana mɔnukpɔkpɔ mi be miaɖi ɖase. Milée ɖe ta me be mehiã be miabu tame le nu si gblɔ ge miala la ŋuti do ŋgɔ o, elabena nye ŋutɔ mana nunya kple aɖe mi, ale be ne mieƒo nu la, nya siwo ado tso mia nu la, ame aɖeke mate ŋu anɔ te ɖe mia nu alo atsi tre ɖe mia ŋu o. Mia dzilawo kple mia nɔviŋutsuwo, miaƒe ƒometɔwo kple mia xɔlɔ̃wo gɔ̃ hã lade mi asi, eye woawu mia dometɔ aɖewo. Amewo katã alé fu mi le tanye, gake miaƒe taɖa ɖeka hã mabu o. Ne miedo dzi sesĩe la, miatsi agbe. Ne miekpɔ aʋakɔwo ɖe to ɖe Yerusalem la, ekema minyae be egbãɣi gogo. Mina ame siwo le Yudea la nasi ayi toawo dzi, ame siwo le dua titina la nado adzo, eye migana ame siwo le eƒe agbletawo la nage ɖe eme o, elabena hlɔ̃biaɣi ɖo bene woawu nu siwo katã woŋlɔ ɖi la nu. Baba na funɔwo kple ame siwo le no nam wo viwo le ɣe ma ɣi me. Fukpekpe sesẽ ava anyigba dzi, eye tohehe dziŋɔ lava dukɔ sia dzi. Ame aɖewo lati yi nu, woakplɔ ɖewo ayi aboyo mee. Ame siwo menye Yudatɔwo o la atu afɔ Yerusalem dzi va se ɖe esime woƒe ɣeyiɣi nade. Dzesiwo ado ɖe ɣe, ɣleti kple ɣletiviwo me. Le anyigba dzi la, dukɔwo avɔ̃, atɔtɔ, eye woatsi dzodzodzoe le atsiaƒu ƒe gbeɖeɖe kple eƒe agbɔdzedze ta. Dziƒowo ƒe ŋusẽwo aʋuʋu, amewo avɔ̃, eye woatsi dzimaɖeɖi ʋuu aku ƒenyi le nu siwo gbɔna dzɔdzɔ ge ɖe xexea me dzi la ta. Tete woakpɔ Amegbetɔ Vi la wòanɔ alilikpowo me gbɔna kple ŋusẽ kpakple ŋutikɔkɔe gã. Ne nu siawo le dzɔdzɔm la, ekema mitsi tre ne miadzɔ kã. Mifɔ ta dzi, elabena miaƒe agbexɔxɔ gogo. Yesu do lo sia na wo be, “Mikpɔ gboti kple ati bubuwo katã ɖa. Ne wole aŋgba tom ko la, mia ŋutɔwo miekpɔnɛ be dzomeŋɔli gogo. Nenema ke miawo hã, ne miekpɔ nu siawo le eme vam la, minyae bena Mawu ƒe fiaɖuɖu la gogo. Mele egblɔm na mi le nyateƒe me be dzidzime sia nu mele yiyi ge hafi nu siawo nava eme o. Dziƒo kple anyigba nu ava yi, gake nye nyawo ya nu mava yi akpɔ o. Mikpɔ mia ɖokui dzi nyuie bena nutsuɖuɖu, ahamumu kple dzitsitsi ɖe agbe sia me nuwo didi ŋuti nagaxɔ miaƒe susu me o, ale be ʋɔnudrɔ̃gbe la nagalili mi abe ale si mɔ ɖea nui ene la o, elabena alili xexemenɔlawo katã. Eya ta minɔ ŋudzɔ, eye mido gbe ɖa bene miakpɔ ŋusẽ ato nu siwo katã gbɔna dzɔdzɔ ge la me, eye miava do ɖe Amegbetɔ Vi la ŋkume. Le ŋkeke me la, Yesu fia nu le mawuxɔ la me, ke le fiẽ me la, edzona yina ɖatsia Amito la dzi dɔna. Ŋdi kanya la, dukɔ la katã fɔna vaa egbɔ le mawuxɔ la me be yewoase eƒe nyawo. Luka ta blaeve-vɔ-eve. Abolo maʋamaʋã ŋkekenyui si woyɔna be Ŋutitotoŋkekenyui la gogo. Nunɔlagãwo kple agbalẽfialawo nɔ dukɔ la vɔ̃m eya ta wonɔ ayemɔnu si dzi woato awu Yesu la dim. Abosam ge ɖe Yuda si woyɔna be Iskariɔt, nusrɔ̃la wuieveawo dometɔ ɖeka me. Ale wòyi ɖaƒo nu kple nunɔlagãwo kple mawuxɔdzikpɔlawo le ale si wòadee asi na wo la ŋuti. Dzi dzɔ wo eye wodo ŋugbe nɛ be yewoana gae. Yuda lɔ̃ ɖe edzi eye wònɔ mɔnu dim be yeade Yesu asi na wo le ameha la ƒe manyamanya me. Abolo maʋamaʋã ŋkekenyui la ɖuɣi ƒe ŋkeke si dzi wòle be woawu Ŋutitotolẽvi la le la va ɖo. Ale Yesu dɔ Petro kple Yohanes ɖa be, “Miyi ɖawɔ Ŋutitotonuɖuɖu la ne míaɖu.” Wobia be, “Afi ka nèdi be míadzrae ɖo le?” Eɖo eŋu na wo be, “Ne miege ɖe dua me la, ame aɖe si tɔ tɔmedeze la ava do go mi. Mikplɔe ɖo yi ɖe aƒe si me wòage ɖo la me. Migblɔ na aƒea tɔ be, ‘Nufiala be míabia wò be, afi ka amedzroxɔ si me mía kple nye nusrɔ̃lawo míaɖu Ŋutitotonu la le?’ Afia xɔ gã aɖe mi le dziƒoxɔ dzi si me xɔmenuwo le. Midzra afi ma ɖo.” Esi woyi la, wokpɔ nuawo abe ale si Yesu gblɔe na wo tututu la ene, eye wodzra ɖo na Ŋutitotonuɖuɖu la. Esi ɣeyiɣia de la, Yesu bɔbɔ nɔ kplɔ̃ ŋuti kple ame dɔdɔawo. Egblɔ na wo be, “Medi vevie ŋutɔ be maɖu Ŋutitotonuɖuɖu sia kpli mi hafi makpe fu, elabena mele egblɔm na mi be nyemegale eɖu ge akpɔ o va se ɖe esime Mawu ƒe fiaɖuɖu la nava.” Azɔ Yesu tsɔ wainkplu, eye esi wòda akpe la, egblɔ be, “Mixɔ esia ne miamae ɖe mia nɔewo dome. Mele egblɔm na mi bena tso azɔ heyina la, nyemegale waintsetse me tsi no ge akpɔ o, va se ɖe esime Mawu ƒe fiaɖuɖu la nava.” Azɔ etsɔ abolo, eye esi wòda akpe la, eka eme tsɔ na wo hegblɔ be, “Nye ŋutilãe nye sia, wotsɔe na ɖe mia ta. Miwɔ esia miatsɔe aɖo ŋku dzinye.” Nenema ke wòtsɔ kplu la na wo le nuɖuɖua megbe gblɔ be, “Kplu sia nye nubabla yeye si dzi wotsɔ nye ʋu si wokɔ ɖi le mia ta la ɖo kpee. Ke mikpɔ ɖa, ame si le deyem asi la ƒe asi le agba me dem kplim. Amegbetɔ Vi la le yiyim abe ale si woɖo ɖi la ene, gake baba na ame si dzi woato adee asi la.” Ke nusrɔ̃lawo de asi wo nɔewo biabia se me be yewo dometɔ ka gɔ̃e le nu sia wɔ ge mahã. Nyaʋiʋli hã ɖo nusrɔ̃lawo dome be yewo dometɔ kae nye ame vevitɔ mahã. Ke Yesu gblɔ na wo be, “Ame siwo menye Yudatɔwo o la ƒe fiawo ɖua aƒetɔ ɖe wo dzi, eye woyɔa ame siwo kpɔa ŋusẽ ɖe wo dzi la be amenuvelawo. Gake miawo la, neganɔ nenema le mia dome o. Ame si nye ame vevitɔ le mia dome la, nezu abe suetɔ boŋ ene, eye ame si nye kplɔla la, nezu abe subɔla ene. Evɔ la, ame kae nye ame vevitɔ wu? Kplɔ̃ŋunɔla lae loo alo kplɔ̃subɔla laea? Ɖe menye ame si bɔbɔ nɔ kplɔ̃ ŋuti lae oa? Ke nye la, mele mia dome abe subɔla ene. Mienɔ gbɔnye le nye tetekpɔwo katã me, eye abe ale si Fofonye ɖoe ɖi be mava ɖu fia ene la, nye hã meɖoe ɖi na mi bena miaɖu nu, ano nu le nye kplɔ̃ ŋuti le nye fiaɖuƒe la me. Miabɔbɔ nɔ fiazikpuiwo dzi adrɔ̃ ʋɔnu Israel to wuieveawo. Simɔn, Simɔn, kpɔ ɖa, Satana di be yeasa mi abe ale si wosaa wɔ ene, gake medo gbe ɖa ɖe tawò bena wò xɔse nu nagatsi o. Ke wò la, ne ètrɔ gbɔ va la, do ŋusẽ nɔviwòwo.” Petro gblɔ nɛ be, “Aƒetɔ, mele klalo ayi ɖe gaxɔ me alo aku gɔ̃ hã kpakpli wò.” Yesu xɔ edzi be, “Petro, mele egblɔm na wò bena koklo mele atɔ ku ge egbea hafi nàse nu zi etɔ̃ be yemenyam o.” Azɔ Yesu bia eƒe nusrɔ̃lawo be, “Esi medɔ mi, eye gakotoku, mɔzɔkotoku kple afɔkpa menɔ mia si o la, ɖe nane hiã mia?” Woɖo eŋu be, “Naneke mehiã mí o.” Egblɔ na wo be, “Ke azɔ la, ame si si gakotoku le la netsɔe. Nenema ke mitsɔ mɔzɔkotoku hã, eye ne yi mele ame aɖe si o la, nedzra eƒe awu ne wòaƒlee. Elabena mele egblɔm na mi bena, ele be mawunya si woŋlɔ ɖi le ŋutinye be, wobui ɖe vɔ̃wɔlawo dome la nava eme to dzinye, elabena nu si woŋlɔ ɖi le ŋutinye lae le eme vam.” Nusrɔ̃lawo gblɔ be, “Aƒetɔ, kpɔ ɖa, yi eve le afii.” Yesu gblɔ na wo be, “Enyo.” Yesu do go azɔ yi ɖe Amito la dzi abe ale si wowɔnɛ ene, eye nusrɔ̃lawo hã le eŋuti. Esi wòɖo teƒea la, egblɔ na wo be, “Mido gbe ɖa be ne miagage ɖe tetekpɔ me o.” Emegbe la, edzo le wo gbɔ yi ŋgɔ vie, eye wòdze klo do gbe ɖa gblɔ be, “Fofonye, ne èlɔ̃ la, ɖe fukpekpekplu sia ɖa le gbɔnye, gake menye nye lɔlɔ̃nu o, ke boŋ wò lɔlɔ̃nu neva eme.” Mawudɔla aɖe tso dziƒo ɖe eɖokui fiae hedo ŋusẽe. Exa nu eye wòʋli vevie ŋutɔ. Egado gbe ɖa kple movevieɖoɖo wu eye eƒe fifia zu abe ʋukɔ ene le gegem ɖe anyigba. Esi wòdo gbe ɖa vɔ hetsi tre la, eva nusrɔ̃lawo gbɔ eye wòkpɔ wo le alɔ̃ me, elabe nuxaxa na wogbɔdzɔ. Egblɔ na wo be, “Nu ka ta miele alɔ̃ dɔm? Mifɔ miado gbe ɖa be ne miagadze tetekpɔ me o.” Esi Yesu gale nu ƒom la, ameha aɖe va do. Ame wuieveawo dometɔ ɖeka si woyɔna be Yuda la le ŋgɔ na wo. Yuda te ɖe Yesu ŋu be yeagbugbɔ nu nɛ. Ke Yesu biae be, “Yuda, nu gbugbɔ nètsɔ le Amegbetɔ Vi la dem asia?” Esi nusrɔ̃la siwo le Yesu ŋu la kpɔ nu si le dzɔdzɔ ge la, wobiae be, “Aƒetɔ, mída yia?” Tete wo dometɔ ɖeka da yi nunɔlagã la ƒe dɔla hekpa eƒe ɖusime to. Yesu gblɔ be, “Dzudzɔ nu ma, mina mɔ wo.” Yesu ka asi dɔla la ƒe to ŋu, eye wòda gbe le eŋu. Azɔ Yesu gblɔ na nunɔlagãwo, mawuxɔdzikpɔlawo kple amegã siwo va elé ge la be, “Kpo kple yie mietsɔ do ɖe dzinye abe adzodala menye enea? Gbe sia gbe menɔ mawuxɔ la me kpli mi, gake miebe yewoalém o. Ke miaƒe ɣeyiɣi kple vivitimeŋusẽe nye esia.” Wolé Yesu, eye wokplɔe yi ɖe nunɔlagã la ƒe me. Petro kplɔ wo ɖo le adzɔge ʋĩi. Wodo dzo ɖe xɔxɔnu, eye wobɔbɔ nɔ egbɔ. Petro nɔ anyi ɖe wo dome. Nyɔnudɔla aɖe kpɔe le anyinɔƒe le dzoa ƒe keklẽ me. Ekpɔe dũ gblɔ be, “Ame sia hã nɔ egbɔ.” Ke Petro sẽ nu gblɔ be, “Nyɔnu, nyemenyae o.” Le ɣeyiɣi kpui aɖe megbe la, ame bubu aɖe kpɔ Petro, eye wògblɔ be, “Wò hã wo dometɔ ɖeka nènye.” Ke Petro be, “Ŋutsu, menye nyee o.” Anɔ abe gaƒoƒo ɖeka megbe ene la, ame bubu aɖe va te gbe ɖe edzi gblɔ be, “Nyateƒee, ame sia hã nɔ egbɔ elabe Galileatɔ wònye.” Ke Petro ɖo eŋu be, “Kpɔ ɖa, ŋutsu, nyemenya naneke le nya ma ŋu o.” Petro mekpɔ ɖe nu le nya la me hafi koklo ku atɔ o. Aƒetɔ la trɔ kpɔ Petro dũu. Tete Petro ɖo ŋku Aƒetɔ la ƒe nya si wògblɔ nɛ la dzi be, “Hafi koklo naku atɔ etoƒe zã me la, àgbe nu le gbɔnye zi gbɔ zi etɔ̃.” Petro do yi xexe, eye wòfa avi vevie. Ame siwo si me Yesu le la ɖu fewu le eŋuti eye woƒoe. Wobla mo nɛ hebiae be, “Ame kae ƒo wò? Yɔe na mí.” Wodui, gblɔ nya baɖa geɖewo ɖe eŋu. Esi ŋu ke la, dumegãwo, nunɔlagãwo kple agbalẽfialawo va ɖi anyi, eye wokplɔ Yesu va woƒe takpekpe la me hegblɔ nɛ be, “Nenye wòe nye Kristo la la, gblɔe na mí.” Yesu gblɔ na wo be, “Ne megblɔe na mi hã la, miele exɔ ge ase o, eye ne mebia nya mi hã la, miele ŋu ɖo ge nam o. Gake tso esia dzi heyina la, Amegbetɔ Vi la anɔ anyi ɖe Mawu Ŋusẽtɔ la ƒe nuɖusime.” Wo katã wogblɔ be, “Ekema wòe nye Mawu Vi laa?” Yesu ɖo eŋu na wo be, “Miawoe le egblɔm bena nyee.” Wogblɔ azɔ be, “Ɖasefo aɖe gahiã mí fifia? Mía ŋutɔwo míesee tso eƒe nu me.” Luka ta blaeve-vɔ-etɔ̃. Tete anyinɔƒe blibo la tso, eye wokplɔ Yesu yi Pilato gbɔ. Wotsɔ nya ɖe eŋu be, “Míekpɔ ame sia wòle míaƒe dukɔmeviwo ƒe susu trɔm. Egbe na mí be míagadzɔ nu na Roma Fiagã o, eye wògblɔ be yee nye Kristo Fia la.” Pilato biae be, “Wòe nye Yudatɔwo ƒe fia la?” Yesu ɖo eŋu nɛ be, “Ègblɔe ɖe eteƒe.” Pilato gblɔ na nunɔlagãwo kple amehawo be, “Nyemekpɔ be ame sia da se aɖeke dzi o.” Ke woawo te gbe ɖe edzi be, “Ele zitɔtɔ dem dukɔa me kple eƒe nufiafia tso keke Galilea to Yudea nutowo me va ɖo afi sia hã.” Esi Pilato se esia la, ebia be, “Galileatɔe nye ame la?” Esi wòse be Yesu tso nuto si dzi ɖum Herodes le la me la, eɖoe ɖe Herodes, ame si ŋutɔ hã nɔ Yerusalem ɣe ma ɣi la gbɔ. Esi Herodes kpɔ Yesu la, dzi dzɔe ŋutɔ elabena enye eƒe didi xoxoxo be yeanyae le nu siwo wòse le eŋuti la ta. Enɔ mɔ kpɔm be Yesu awɔ nukunu aɖe yeakpɔ. Ale Herodes bia gbe Yesu ɣeyiɣi aɖe, ke Yesu meɖo nya aɖeke ŋu nɛ o. Nunɔlagãwo kple agbalẽfialawo le tsitre ɖe afi ma hele nu tsom vevie. Herodes kple eƒe asrafowo hã ɖu fewu le Yesu ŋuti, eye wodo vloe. Wotsɔ awu xɔasi aɖe do nɛ, eye wogbugbɔe ɖo ɖe Pilato gbɔ. Herodes kple Pilato zu xɔlɔ̃wo gbe ma gbe, elabe tsã la, futɔwo wonye. Pilato yɔ nunɔlagãwo, amegãwo kple dukɔ la ƒo ƒu, eye wògblɔ na wo be, “Miekplɔ ame sia va gbɔnye abe ame si le amewo ƒe susu trɔm le dukɔa me la ene. Esi medzro eƒe nya la me le mia ŋkume la, Mekpɔ be nya siwo mietsɔ ɖe eŋu la dometɔ aɖeke meli o. Herodes hã kpɔe nenema ke, elabena egbugbɔe ɖo ɖe mí. Mikpɔ ɖa, ame sia mewɔ naneke si dze na ku o. Eya ta mana woaƒoe, eye maɖe asi le eŋu.” Ke ameha la katã do ɣli hoo gblɔ be, “Kplɔe dzoe, ne nàɖe asi le Baraba ŋu na mí.” Wode Baraba sia gaxɔ me be ehe zitɔtɔ va dua me eye be ewu ame. Pilato di be yeaɖe asi le Yesu ŋuti, eya ta wòtrɔ ɖe ameha la gbɔ eye wògaƒo nu na wo. Ke wodo ɣli bobobo be, “Klãe ɖe ati ŋuti! Klãe ɖe ati ŋuti!” Pilato bia wo zi etɔ̃lia be, “Nu vɔ̃ ka koŋ wòwɔ? Nyemekpɔ be ame sia da se aɖeke dzi si ta wòadze na ku o. Ke mana woaƒoe eye maɖe asi le eŋu.” Gake ameawo ganɔ ɣli dom sesĩe kokoko be neklã Yesu ɖe ati ŋuti. Mlɔeba woƒe ɣlia va glo Pilato. Ale wòtso nya me bena woawɔ woƒe didi la dzi na wo. Eɖe asi le ame si wodi la ŋu. Ame sia nɔ gaxɔ me le zitɔtɔ kple amewuwu ta. Ke etsɔ Yesu de asi be woawɔ woƒe lɔlɔ̃nu. Esi wokplɔ Yesu yina la, wodo go ŋutsu aɖe si ŋkɔe nye Simɔn tso Kirene. Etso agble gbɔna, eye wolée tsɔ atitsoga la nɛ be wòatsɔ akplɔ Yesu ɖo. Ameha gã aɖe kplɔ Yesu ɖo, eye nyɔnu siwo le avi fam kple konyi fam nɛ la le wo dome. Yesu trɔ ɖe wo gbɔ gblɔ be, “Yerusalem nyɔnuwo, migafa avi nam o. Mifa avi na mia ŋutɔ mia ɖokui kple mia viwo boŋ, elabena ŋkekewo li gbɔna esiwo me woagblɔ le be, ‘Mawu yra konɔwo kple dɔ siwo medzi vi kpɔ o kpakple no siwo mena notsi vi kpɔ o.’ Ɣe ma ɣi la, amewo agblɔ na towo be, ‘Mimu dze mía dzi.’ Woagblɔ na togbɛwo be, ‘Mitsyɔ mía dzi.’ Elabena ne wole esia wɔm ɖe ati mumu ŋu la, aleke wòava nɔ na ati ƒuƒu ya? Wokplɔ ame bubu eve siwo nye adzodalawo la hã yina wuwu ge akpe ɖe Yesu ŋu. Esi woɖo teƒe si woyɔna be Ametakoliƒe la, woklã eya kple adzodalawo ɖe atitsoga ŋuti le afi ma, ɖeka le eƒe ɖusime eye evelia le eƒe miame. Tete Yesu gblɔ be, “Fofo, tsɔe ke wo, elabena womenya nu si wɔm wole o.” Wodidi nu ɖe eƒe awuwo dzi, eye woma wo ɖe wo nɔewo dome. Ameha la le tsitre le adzɔge henɔ nu kpɔm esime dumegãwo nɔ fewu ɖum le Yesu ŋuti be, “Exɔ ame bubuwo ɖe agbe, nexɔ na eɖokui, nenye eyae nye Kristo, Mawu ƒe Ame Tiatia la.” Asrafowo hã ɖu fewu le eŋu. Wote ɖe eŋu tsɔ wain veve kpe nɛ, gblɔ be, “Nenye wòe nye Yudatɔwo ƒe fia la la, ekem xɔ na ɖokuiwò.” Woŋlɔ nya siawo ɖe eƒe tagbɔ be, “Yudatɔwo ƒe fia lae nye esi.” Adzodala siwo woklã ɖe ati ŋuti kpe ɖe Yesu ŋu la dometɔ ɖeka hã dui be, “Menye wòe nye Kristo la oa? Ɖe ɖokuiwò ne nàɖe míawo hãe.” Ke evelia gbe nya nɛ gblɔ be, “Ɖe mèvɔ̃a Mawu oa? Wobu fɔ wò abe ale si wobu fɔ eya hã ene. Míawo la, esia dze mí, elabe nu siwo míewɔ la ƒe fetu xɔm míele, gake ame sia mewɔ nu tovo aɖeke o.” Tete wògblɔ na Yesu be, “Yesu, ɖo ŋku dzinye ne èva ɖo wò fiaɖuƒe la me.” Yesu gblɔ nɛ be, “Mele egblɔm na wò le nyateƒe me be ànɔ Paradiso la me kplim egbe.” Azɔ anɔ abe ŋdɔ ga wuieve me ene la, viviti do ɖe xexea me katã va se ɖe ɣetrɔ ga etɔ̃ me. Ɣe ƒe keklẽ nu tso, eye mawuxɔmetsovɔ la dze ɖe eve siã. Yesu do ɣli sesĩe be, “Fofo, asiwò mee metsɔ nye gbɔgbɔ dee.” Esi wògblɔ esia ko la, emia nu. Esi asrafowo dzikpɔla kpɔ nu si dzɔ la, ekafu Mawu gblɔ be, “Nyateƒee, ame sia la, ame dzɔdzɔe wònye.” Esi ame geɖe siwo va afi ma be yewoakpɔ nu sia teƒe la kpɔ nu si dzɔ la, wotrɔ dzo hele akɔta ƒom kple nuxaxa. Yesu ƒe ame nyanyɛwo katã kple nyɔnu siwo kplɔe ɖo tso Galilea la le adzɔge hele nu siawo kpɔm ɖa. Azɔ ŋutsu aɖe nɔ anyi si ŋkɔe nye Yosef. Etso Arimatia le Yudea. Enye ame nyui kple bubume si nɔ mɔ kpɔm na Mawu ƒe fiaɖuɖu la ƒe vava. Togbɔ be enye aɖaŋudeha la me nɔlawo dometɔ ɖeka hã la, melɔ̃ ɖe woƒe nyametsotso kple woƒe nuwɔna la dzi o. Eyi ɖe Pilato gbɔ ɖabia Yesu ƒe kukua. Eɖee le atitsoga la ŋuti hexatsa aklala ɖe eŋu, eye wòtsɔe yi ɖamlɔ yɔdo si woɖe ɖe agakpe si me womeɖi ame ɖo kpɔ o la me. Gbe ma gbee nye Fiɖa, eye dzadzraɖo na Dzudzɔgbe la le egɔme dzem. Nyɔnu siwo va kple Yesu tso Galilea la zɔ kple Yosef yi ɖakpɔ yɔdoa kple ale si wotsɔ Yesu ƒe kukua mlɔ anyi ɖe emee. Wogbugbɔ va dzra atike ʋeʋĩ kple ami ɖo. Le Dzudzɔgbe la, wodzudzɔ le se la nu.